le finga wen e wa lauto ia e taita ia le tatu tako inga fale ainga o le neia fiafi e ina alo leo e fai matsunga ma leo le sunga le awao ia New on Semo ia whapea fo ia sunga le awao ia mika e tau mai ia whamoe moe tau o mai steinu e o manatu e whailo leo ma leo leo whainga ruenga e whatu lau atu le paia mawalunga ua fia poto li nei vaenga o tai au na liunga lua Mwai whatu lau i le paia o sinave maulu matotua ia wale paia le afioanga o alosina ia ma le foi fale o le aivisal valasi ma le vaina lepa whatu lau i le sumai o le sunga le whawhengengi tāulangi sunga ia whale taua whaea ma le whatua o le whawhengengi tāulangi o le afioanga ua le afio le rio aima ia maisi foi o le afio o alo tuatanga loa ia o le paia ia whale alili modi a whenua i foi pa io leo whainga ruenga ua tātou mafuta i le neia tae ao na lua sua le sungai to mātou ina i mais foi leo whainga ruenga pensione na i tātou mātua pensione ma whaltua ia mais foi o whawhengainga po lupe whaalele au tātou a inga i tala le lei. Whawhelo ai foi i le tina whanua noa ma le nofo ialo. Mai se foi o le paia mawalunga paolo mangafa a inga na lua tu tele mai tu taulangi o lo tātou tamaa. De fionga i le lio a inga ia te lauena lafi on semo. Wa whelo ai fo i le paia uo paanga au mea mamai i lo tātou tamā ua tua le malo ia po ua usuia fo le whono. O le a tātou tapuai le tua o le tua o lo tātou maluia ma lo tātou malosi whai o ia ma whasoasoani sili i pua ngā le mea lea tātou te le fefe ai mea whale liwina le lalolangi ma luluina maunga i tutonu al sami pe ata lili ma sou ana sua sami whanga tete ina maunga i lona mawalunga tātou tatalo le atua whaavawaue lo mātou te mā o i le langi o le ua lofa mai a te mātou i le ola e whaavavau e lava o le ali i ola o le ali i o le soifua ma le ola na e manu malo i le oti ua mātou manu malo whaatasi ai malawa fio i lo mātou whātua i a te oe ma nawa mai alo wanganga i lunga ia te mātou a o mātou o vangavangaia le tino maliu o lo mātou uso nei o le tamā ma le tuangani
o se uō fo'i o le sa mātou mafuta whātasi le nei o langa. Ina ia vea ailo mātou whaalongolongo ia ua fionga pa ia, a toa mamori mau ese o lona soifuanga. Whai mā o a onga tā ua, mo le whaaua uina pēa, o la mātou malanga i le nei o langa le tu mau. Fio mai e te wha maa whana i loto o e ua maafitia. O no lau wala au pa ia. Mai e whatu mawina i pealo mātou oli na ua mātou mautinoa. O lo soi fua pela ua fio e whabavau. O lo mātou ta mā o le na te le tu la fua ina i mātou i tu aso pongi sā o le nei o langa. Ai ua e alofa mai pea ua o oe o le alofa ma le alofa muti vale umalava. Se e ta pena ina o mātou loto ina o mātou o watu pea le vi inga i ate oe. Ai leo le tangata. Ma iei uai le nei sauninga i lo ulava vi inga e whaavavau lava. Amene. Sa mole langi se i la nga ia e stato pesi o le nganga pa ia tātou te amata ai le tāpua inga i le nei vaenga o le tāau ne linga lua mai al pese o le fonga ina o a fionga pa ia lo tātou utua. Oh
faitau ma wharongorongo ia whionga pa ia le atua. Tusi filia ma le whenga tuai, tusi o iopu o rom tau pe le lua. Whafonga o te whaitauina ma le whai upo e lima, se ia whanga tamai le whai upo e fitu. Iopu o rom tau pe lua, whafonga o lo whaitauina ma le whai upo e lima, se ia whanga tamai le whai upo e fitu. O awhionga pa ia alo tātou atua. Ai peitai e apa atu rawa au, matango atu i ona iwi, ma ona anu, pe te le whai ea ia te oe ura waluma. Ke tala i atu leo le ali ia sātani, whauta, o ia i rou lima, tau urona ola e te whaasauina. O nā alu ese ai leo sātani i rumo le ali, ma whao o ia iopu le mai papala leanga. E ngā tāne i ona lofi vai, e ngā taifo i ona tumuai. O le tusi whiwhilia ma le whenga whau, ko ni to e rua, ro na mtaupu e suma le rua, o te whaitawina na whai upo e fitu, se ia whangata mai le whai upo e se folu. Ko ni to e rua, ro na mtaupu e suma le rua, pa whanga o te whaitawina ma le whai upo e fitu, se ia whangata mai le whai upo e se folu. Ina nei wha mo runga au le sinsiri ese o mena wharia mai, sa tuina mai ia te au le matui tui le tino. O le angelu a satani, e tui mai ia te au, ina nei au wha maua Na oi wha tolu atu le ali o le lava mea, ina alu ese ia te au. Na wha pia mai leo ia te au, o lo nei alofa tu noa, e lava lea ve so soani ia te oe. A wao le vai e whaatoa ina i rau mana. O leo te rei lava lo fia le mita i me o vai ai, na ia tu mau i au nunga le mana ke riso. O leo te fia ai mea vai ai, o le whare anga mai, o malaia, o le anga tere mai, o le atu vale, o na ke riso. A wape au vai, o na o marosi ai lea. Ia wha manua mai le atua le tātou whaitau, whalongolongo ia na whionga pa ia. Tu mau pe le atua na viinga, nei masa ia o i le whaavau lava. Amen. Ole, teimile nei au te mala au atuai ma le whaalo alu tele i pa ia o aina ngalua se foi o alo ma whanau whaasino i lo tātou te mā ni wō foi ma sani le te mā ia talaue o le awanoa le nei o tātou mō mau ia mai o le nā tula masani au nei meo o sauninga whale a ingai tu sau loto a mori mau ia ono paule nei o le awanoa wha moe foi whaingo fia il toi sauninga o le te mama pupu o leo le alafo mai le aso ne mori mauina o lono soifuanga i so se vaenga sao tau o le nei te mai le ngata i e o le amori mauina ia ai mai se foi o e sa whai o na mafuta ma pale whengai ia ma whesoa soani foi i le te mai o furi tua mai lola paulava o le whautuanga i me nei o moli mau se wha moli e whapupu ia e moli mau anoa a wa e whafonga o lau ta ua me le isi o uso lua fine se isi vaenga tau o le soifonga tala ia kama o e skipi ai faisisi mea ili moli mau ese pu whamolmole nana o le kau ke i whanua ese kau ke le ulofo i po le ale umi e whaatanga i tātou nei whali ma le whaalo alo tele manuia moli mau
Ili suafa malo le atua tau tas pa ia. Te o whalofa whata alofa atua pa ia tato sauninga le ne tu la fia. Le so songa i le au whainga luenga pa ia le atua mo la atua wharitua. O mātua pensione malolo o man malo. Pa ia o ainga lua. A me se fo tau langa soifua a tala wenga. Ia mai se le ala le tae tina whano no ia pou man no whaalo. Ia pa ia o wo mai masani. Ia ni tu la fiafi ia e moli atu whaftai tere lava. Pa malo soifua ma le lange mama malo le folau. Ia whaftai mole awai mai le ne tu la fiafi le. Sauninga a mata te maalo mata te maia te lau wenga lafi. Whaftai wa mawalunga le nei a fiafi tau tala au mai mali mai masu mai. Ia ai wautu lai mai. Ia ana o leo o ai atua leo. Leo lava mai ia te mao le nei a inga whale alili. Lea la wautu lai mai se whaisina moli mau e ui e le itelen ma tu maftanga ma te maia te lau wenga lafi. Ia ai fia fai sina mole mau no ia mole mato hainga fe maile tu cha apalo ya roma e ta to atasi tato matala la na mi no mole atua yo ta ton wai lu mole atua le atuanga le mole mau tmaya sala wenga ya watu lai mai ya pau lava e tami mato te mafuta matala wenga o tami o mato light ia ona maol o alulole ngaluenga fa toa mato felo ai fo time fe sita e mato la fa ngaluenga no fo ia o nga o te lo ai lava ia e vina la titi time te mafuta ia nga la o te lo ai o tala wenga o le sa o mato ai ngai fala lili tala wenga lafi ia o se tama vai ai e fia ia e fai tala maali ia e fia tangata e ui fai na ina isi ang tala e fale mo ia ai fafetai wa ole finga ngalo lama ole ali ia fia tangata uma fai tala fia e fe alo fani ai fe lango mai ai a inga ia e fe lo ai foi a inga o tala wenga o tangata alofa ama to fe lo ai ma tala wenga ia e fai loa lama na winga alofa ia e loa mai na ia lai lona finga ngalo ia na ia no fo fe alfan fe lango ma tala wenga o stangata lele o tala wenga foi e o le masina o aperila tala ini na mali o se fai fe a so ai ia na o mai foi ia so tamaya tala wenga mato ainga falani fai fo ia tala mali e no wale fai no lima ia o te mo lima wa o fa tai la ya po mo no falo mo tau singo tamaya ya tala wenga mo te vai ya we fia ia wa o le finga ngalo fo le li ia mau e tangata le fia fai tala fia matala fe alo fani am fe lango mai ia ai le o tala fo ie i maua e tupu ai le misa fe itanga ia a o tala wenga o si tangata fia malele ta ina o mato ainga whaafitai le atua te lo tau sangan fo ina le so i fua tala wenga sa ta ina i fo le mato ainga o le sa o le mato ainga fa le alili whaafitai sa ia whaianga luenga lele tono le mato ainga o le nuu ai masa ngā luenga pa ia le atua le whaafitai lawa tama o te whaafitai le atua le nei tama ia wa whai na sa whai ma tai o le mato ainga ia no whawhalo whani e fua le mato ainga mga alu e whaatas ia whaafitai lawa le atua ia ave ia ngā luenga le lei sa whai tama ia e whai ma whamanatu ia e mātou le mato ainga i matato umalawa ina ia tatou whaawau le au mlanga i le atua i le loto mau lalo i le loto mama i le whaamaona ia ma le whialo lo whaai ia pou ia lo whale le atua whaamawhanawhana i le uwhinga ngalo ma no whaalo ia
malolo mai a fa mana vai na ngaluenga le ana na au na ia ale ngalo na ngaluenga le sa faia i se tonu o tato a inga manu ia e masela ngaluenga pa ia le atua ia fa ftai tele la mula o amanoa ia tala wenga ia manuia la malanga fa tasi o le atua mo oe ia la mato nofo foi ia mafa au ia au nanga ngaluenga vi ia ile ali ia ai lo tangata ia faafetai lava la sunga mo lo noa ia lava ne sauninga faatasi mo ia le atua mo tatou tau ifua ma Emanuia Kele mo le bongo a ko wale o so me la nge fa ke nge ai ma wale ma ka fo mo sa ole ai mo sa kala nga ia te wa sai lava mo le yas o so le lo nge o so ka ko ki le lo ko nge yas so pe ka le ko ko i mo so ni ka ya nga le ku la ma mo ki si me u wa ka ko quiere o so pa ke kai mo le mo le wa ko mo ko ile ngana ko ko pensione na malo wale le sa se va su na le na le ke wala mo kula ye le ya mo ko pa wo lo ke de pe o ale sa ma ko mo ko iba ko fo se lo mo swa pa ko la we la no lo swa lo mo pa mo le ya o ko ya bimbeli ko la wema no ya lo le o sama ko lua ma ko no ngi ko lo la ko ile kile ko la wema a ko sa o le ma ko ai ma ya ma ko ya ya le ko lo ma ma ngi ile ma wo ko yo fa o kanga ko ma ngi ile ska ka fo ile fo ya kile ko le ala ma so be ma ye ni e vai fa ala ko ko ngai ka ora ngai fa e ya ale ye ya ka ele ko piso ko e ya pa te ga ko pulanga na ko o swa ko le ala o le lua ngai swa ko e la file o ya ko mua le la fi sa na wa sa u ya ile ni ko fanga kan bale o lafi yo ko o ile nga fa longo ile ngole o lafi ambe ka ba mali o mai sila au mai la yo e shal fori wa ko inga ma fa nga ye tikulo o fa au ma fa nga ye nga mo fa nga so yo kan bale o lafi ye penga au mai ni sila kala malo lo mi sanga po ko yumpua yo kala wenga liu sanga ve sanga pule ka ko ai nga mai yo ko ngi yo mai mala malu ku poi mai o ka ko ai nga lo se lau nga lenga le kua e ya si ave ma ilasa ya foia e ngosa ma per kua ro fanga e mai sia foi o sa ngai nga vai kai yo o sang po ke pose ko la wenga liu yo la wole ka ia ka ko yo la wo changa wai nga ku la wal pe si au malonga inga malang fanga u fale le uma la ku wenga yo la ke lo chalo ko wa yo le ko ale okay lo uma ambe umba ale wol wenga ku unga la fi kongol le la nganga la ya le ko ye ngele sa u la ku yo ko la wenga la fi ilo mo fo nga mau fo yo okay ka ko ngula ba u pa ka ile lo fo le pu au ka anga nga fo i pe ole au sema u male sa ya pe nga u mola le nga ko lo Filippo ngo fo sanga pa ma ki ko lo isu sha yo ya pe ole nga ka anga fo ole me ngo u nga mai le ngole o la yo ya u nga le ki yo la fi ka ma
o la file ia le musio ya pe o kama le ale pe sa kala ngoa ya kama mai pusa wa mea le vange foi la paulo ka ko yo ma kulonga be le lo yo fa be ka ko te le la ngau wa kala sanga era fa pe la ngol kama nga mai pusa wa me sang kala ko ka kala la nga area yo le si me kash yo paulo kama ia male meole pinge el fusuol ko yo fai se au la sai lo pole o ile le anga vale yo for ko singa be nga for i no for yo de mangi le ke lo nga le wo lo nge la yo ya ma pa wa le wo fo ya wa le wo sa ol ma ko ai nga mala malu fole ali yo ya ko le nga la maki ko lua me asaulo la manga la fa sa fa ya longa bili ya ka o la yo mo la che che le lo mo la fi pe o le sia ka mi po yo le sia ka mi po ale pe o ku la ma po le nga fa le ku fe nga ku malo yo ya fia ka i po ile u so ngei ko u so aku sa o le anyo ngei yo ko pa le ka la wenga le mo le ai ngai ya o ko fu le ai o le sa ya me nga me le fu ai fa kai ya kalau ngalafi me nga wenga sa fe ngai ngai ai te wi nga nga e ko kele ma ko ai e ko kasi la sa ya la ya sembe pa o yo le la bo wi walong so fu yo mangwia la fu nga uma o nga uya la fu ai ya bo lo kai mi le ya al me kala anga ngao kalau yang la film aku ai ngai malai malu fole ali e o foi le ku maloma lewo ia o le ase si le lole kama ngai se wangel swafa ia e ka ko foi le fa pe nga ka vai foi le singa ma lo sia le singa o ma ngai e o foi ma ko ia singa o ia ma wala se le o malai mal ia me se nga venga le ku pa pele o kala ko inga ya fa kai mo le mango al kala ngal ma ko ma kanga ma kala wenga lafi ya al si ya malanga ya mawo se no fanga mawo wale lu mo le li ya alo fongia le kwa nga au fenga wenga iyo le mi spo ka yo sa winga le yaso ya mawo le ko so fo lang mama so fo mawa a penga la nga wenga sang fa ku ma winga pe lang kala le ya lo pangia foi ai nga lua ya i pe ti ngalo le nga yas mai se foi Paul mangafo wo e masangi ya mangu kele le yas ya kala le al ko inga ya so fua Tafani o tai o le sauninga nei. Te tūlai ai man whakaloalo. Paolo mangafa. Tupu mai e upoto le nei tūla fiafi. Ia ono se wala au pa ia ana tua. I sao le nei a inga po le tamale nei a inga. O le nei nuu. Nei whaiala se tala le lo matua. Se yo tapane aine. E le whai upo le pese meto tisine nane. Te whialangi inane ne yaso. Si e tau whatoa ai. Te ulawa ya Yesu. O mea e te ti ngai o lo whaanoa
no ana te ave se ai o tato mapu ona ta apo faatasi mai tato sanga fia tato sanga fienu ole matua le na le utulai ama le tau mate ole o langa ne tato te o iai tingana whaanua noa na ai whai mai le whatu pesere nei a fiafi o me uma te tinga ai tu ule li awa mapu atu o ia ele toi fo i mai ana pa wale le tato runga tato te mapu iai o le mana ago le tua ia tato whama nawanga luenga te iau whaia se tala a fo i o ni tala ia e te tau fo o nao o i taimi oli o le tamaititi awa ele toi fo i mai ele toi mana tua fo sa whaile mātala ma si o uso po toi au ma wale sa mo sa whaile mātala no fo ia o uso te matua mo le so to nai ai o walu nei ia awai o nei la to ia mo le lau tele ai o walu nei ia ai no fo mo le so na ia ala le lo tu la ile nei le nei ia fi tala wenga ngano malemana soi lafi sanga poltele on semo o le lona se fulu tasi leo o le whanau e toa se fulu tolu e te toa se fulu tolu le whanau sawa fea le musu i tau lafi sanga polu o le semo e toa se fulu tolu tam ia le whanau e toa whatam a iwa teine o le taimi nei toi toa whateine e te toi ma le tamai toa tasi o lo i New Zealand o ia masalo wa taila lata se se lau tau sanga taitu unga Sam le musu i tau sanga polu tele on semo ia ua mali liu le toa tolu ia ma le si vae ngau teine wa toi toa whanei teine ia ma le tamai toa tasi ese iau whaia se mo le maule le mātou wola talau wenga lafi o le lona se fulu tasi leo le whanau se fulu lua i le teine o lo soifua mai i Hawaii ai se fulu tolu i atea au lea o le mātou tutupu ai lo mātou ai o ia se tangata e whaale i longa lava i le mātou mafutanga a wai te le iloa pe ita pe alofa ai a whaifo ina te whaatonu le tangata e le au mai ai se leo ama avau se vanga na wa si wa ye se me o mfale tonu o matata ona i loa le wa ye se langona se leo ia ole matou mafutanga e whapena e maalie se io tala pe ole whana nau alo matou tama ia te ia wa o ia lai titi tama whai mailan tala lafi e to alua uso o to atasi mo le lalonagi o to alua mo le atua tau tasi mo le lalonagi a tau lua mo le atua o tau lua la le e tatou o te le mana o e tau te o le lalonagi o te mana o tau te o le atua langa o lo mātou whaalupenga ma lo mātou nafa tausi mātou te o le atua e leo tātou ni lalonagi au te mana e te alu i malua o na o e la i titi e to alua le auso e le o i le atua
sanga pol tele pose ma sawa fea le musu I tau lafi na ua le whanaunga e le o I le atua taimini o tutupua e whanau sanga pol tele pose ma sawa fea le musu I tau lafi o tumu I whaife au ai na la ua la vai le whaife au le ainga sa sanga polu o ne semo I ulu tongia o le mafuanga nana na nawailo na loto e alafi e tena I titi a wana I loa fo o la fia se tangatai e le ma ati au na mafau fautu lo na fai mai le tama fatadi e mala au le atua e fili le atua te le fili e fili le atua ya te tu o le to inga e alu au le mea maali e na o ngal kolisi e Samoa mo o le tausanga whaai ai alu atu tu le pasi alu atu e le pasi a maa ua mana uso matua nao sasae ai alu na alu lola ia lea ma te whaalongo atu whaataitai o lava te tangata e whaataitai o le tangata o whatao mao ma te o atu e sopo I lunga le niu tausanga I ule de kolisi e Samoa e sopo I lunga le niu fai mai le au ngani a le uso saulalo ai sea fai mai lana tala le ai o te le alu atu I lalo ale aso ne tato te whamawa o la awoso atu na to atuli se sai matangi saulalo se I fai po le ale me o tupu ai te wala au mai lunga le niu Wa tulia o mala onga. Ai o te fefe lo tama. O te fefe fo ia fatau sau. Awa ola ua fa o ngaina. Awa fatau sau e fa o ngaina. Ina wa ta ape tama to. Isi tama to lua. Tangata uma. Ale fa nga lu nga fatau sau. O le fa onga. To tulia ia sa sau lalo. Sau lalo sio to ngane fo ia sau tao e fatalia o ma fai de to ia ina. Na lu fo lalo. Na lu fo mal fide mu lalo. Na alu atu ai asa sa tope mea. Tope pepa. Ele iloa e fatau sa. Ele iloa e le tamale ai. Ai fa e lo le va. Ya Amerika Samoa. O inana fa awa waila na o. Ma fo I mai ma fa ilonga I. Fa ilonga I na fa o ngai na ai. I company SS sanga lue ai. O se tangata e. Ema ati alona. Lona ma fa fau. Au talato le maati e iai fo ima mea whaale e tonu. Ia, o lona o langa le nā. O le tala le nā o lona o langa. E sa wha me melo ia ilo tama. Malo o tina. Ma le uso matua ia whatau sau. Ma le ainga atoa. Ai sau. O te le mana o te alu te whaifi au. O te le ma whaia le ngā luenga o le whaifi au. Ia le nā. O le tala anga le nā o lona o langa whaata mai titi. E tele mea maali e le tangata. A o I titi o ia. E iloa ai, e ta vale lava lona mawhawha. E na wa avea mamatai o le ainga. O ina na mātou iloa ai. O i le ai, e sao lasi tama. E le o sona tofi mālua. E le o sona tofi le whaiwhea. A olo na tofi le ainga. O se matai e whainga tai a whaasala tangata le nu. E tasi ale talia tala. Whamangalo tangata. E solo o mai ai, e tono le nu. Pe a whai no fusala. Ai a olo ina sala sa sae po sana whanau, po o au. Ale whai sala. E matanga. E whapena lana. Ele na tele whasauina lona ai. A wana ngā luenga sa ia whaia. O lona wa ai mamau. Ie olo o nofo salalau. Au mau ia tue fia. O lana wa ai mamau le nā. A wana ito e tāpena ina. E lona a inga nisi mea. E tele whamasinonga te tonu wale nuu. Au talau. Tu ia na whamasinonga. Alu.
Ano le fai le lotu. Ina ua o loa e pe ia ua fōringa e mai. Tu ia nā whamasinonga, ai fai mai le tala. A ule fai anei, o hai na te toi fai a tai au. Ai a fai fo ia i ta nia au ele nuu mai. O le o te tau mawhai se awala ina ia ola fia fia, e fai mai i lo o ainga. O le tala e nana te ia whamatala ina pe ia maua. O le lua vai asa talu ai maniu loa, nā lua tu e tea. Tua whawhini. E au, nā le ngā wai sau ai, wa e mai. Wha mai le ai. O te malo si apa o sau i mana e mana. Vai atu le tala, ai se a wa e sau ai. Ai wha mai. Se i umala o whale. Ona o sau la ia lea. O whatu, ai a ni whale. Tu, o mea o la ua ulua o la ai. Mea ia sa ia tā pena. Mo ona tua whawhine. A o se mea e alu i ai lana whanau. Ma e whai mai te tono la aina. Le tau ma whai e sa iri. Ona o no fole mo ma whawhatu ia le lei. Wa lava ia nā mea. Alu le lotu. Wha sa o lo wanganga lea li. Na umalea. Tu ie. Mai nisi matai o le aina. E whai. O le a whai umai o e a whawhea i si tanga. A umatu la o e a whawhea. Whamai le nei tana. Whato a e loa tai au. Whato a e loa le mea o te naunau. Ia wha a sa o le lei tangata. Ia ola fia fia le no. Ia ola fia fia tangata. Ia awane ia se mea e wha le tonu. E maliu nei ia. Tala wena. O la awa loma le sua ina le awala i tai. O le nua malai manu anga i tai. Sa ia ta ofi ina. Le sua ina le awala le i tai. Wha atali. Le anga i le na o tātou. Le tala lea na ia whai i malai. E tele tangata e a ia i le mea lea. Ia e ona o lea ua e ana. O le mea lea wha mai tangata. E o tala uenga i pepelo. O tala uenga i ngutu. O tala uenga i whaapea. O tala umana sa whai. Ai sa tofo le tu malo. Le sua ma leo ngā luenga tala uenga. Taimi o le palota. Le fiano sto ina le palota. Tau ma mafa ma feinu, tangata uma i o i tamaiti. Uma ana le palota. Ne ai. Mo uma meo leo langa. E tau ma fai ai. E le ma fai ai. O lona winga. Ne ai la, e sa o alito ia ina. E sa o asi o mātou tamaa. Ne ai ele o sau mea le nai whai. Tala wenga ele o sau mea le nai whai. Ia, o le tala lea e te le au winga o le toia ina e maadi e le mātou no fuai. Ma ona a inga, ma ona uso, whanau o ona uso, whanau a whanau. E tele, e nā pe e tali e folele e ima maadi. A o lana tala le ai, au tau tali e. O le mea muli ana o whai e le toe. E le no fose whai a vai to tonu o le whai. O le mau le nana te whai. E ti ngā ona wa ai mai o lea e na nau o māloto. I whai a vai e a mawhana le ai. E tasi ara tari whalongo le mea o te whai atu e whai. Le nā. Na ia, o nei lai na mani o whatu. Ia ai a fia whai a vai. O le taimi nei, to e rua whai a vāre a inga ni. Whānau a sa sae ma le whāna. O le mele le tatou mawhitanga le nea fia. Whāwa nao le mea i tai le toi a ina. O le tū le o le whai a vā ilona tūlanga. A o se upu le mawhitanga, mawhana matangata le ai. E te le talia se tala. E o i whai whi au, e tū ngungu alu esi. A whai e ita, e tū ngungu alu esi. Le ala foi le, lotu ai le ala. O ma foi ia, na te le talia se tala. E au mai le fai fe au ma se fai unga ia te ia. O se tangata e iloa whaalo au. E misia, tele le misia ia. Le sao le ainga. No o le aso o ta watua. Ma le usi o tua ngane o whatu la o whana. Nele, o ai le fai atau ngā luenga o mautou tupe. Ele ai se a inga ele au noa ma se sao. Ele ai se a inga au noa ma se wha manu manu. Iai.
al mena sa to fai fa pen ta to fu ese su ta te le fu ese su se lo mo mo e mai se e to ngai fai e te fa la vela o se si matai e tolo atu ia manisi ainga a se upu se sua ta to te foi ni le ai e na te le fai tau e o le no atua e o le ainga e le fa mo moi i le fa mo moi o na ainga i se me ai po le ala va se me e fa mo moi lava yo na tua fa fine mo na uso ma la to fa na e tangi ai ia o le tala lea e fa mala e fai atu ai se mo li mau fa tau va ia a olo o ia lo uso ia o le asitona ia fa pena ona no na mo li mau wai o ia ai fa tele a le voi lo le ai la e le feita tangata i se o tuangane fai mai e kuluku ma ale vo lo ne le ai fa fetai a fio mai fa fetai tala mai a au fa fetai manatua o ai e le tangata o to manatua ne o to wa fio mai ai matala mai ai a au fa fetai tele la o i o te lo ai le ai le pepero se o tuangane tala ala wenga e sau nia e le tua so no fa atali mai i no po le va ya manu ya tele po to ngale ne ya tu la ia tu male ya va mal fa alo al tele le pa ia male malole poto mai nei ya ai ane le susu ngale tai sa linga suna ya Napoleone Vaiaso fa pe fo ila so atai fa ta lo fa tu le pa ia mal malu sa linga fa le ainga nga le uti tilo mai ya so o mai ya ainga o tala wenga ya uti talton ya la wa le sama mafuta mala mai isi o tuangani fo ya lafi so fa nga ina pele ngo lafi sama so mafuta tu lo pa ia la ainga wa ole tau songa o le faletuo lafi e uso matina o lafi sa no fo a onga ile mato ainga ya pia ile tau sanga ya fe iva se lau fitus fulu male fitu pol fitu val le tau matina ina ua mafuta tu masio uso le ona mato no fo fata sile ile mato ainga ya pia ya po le taimi nei te fa fonga mai ai ile teleo moli mau ese o show to alua moli mau le ya ma moli mau le e ona sa no atu ye tau fo ia e tu ai fale alili o le mato maftanga ma lafi e matangofi ele umi sa mato maftanga le anga sa o tu ua fo le mato ainga ya pia ai o wal fo yo no fo onga ile si fo ya inga mena le na pena o le lima tau sanga sa mato mafutai a le lima tau sanga o mala malama le yai ia lafi saya te ia me alo fa le atua fu le nganga e to afile mo na winga e file mu ele se tangata e sau no so pe tau tal so e no fo aia tono le mato ai ale me alai e se le mana ia e se le usta ia po wa fo ila le ai pe ia ona sau no atu ia nisi le ai o le tangata e a foi e ia fo ona winga fainga ale fia la fise ise mea po se nga luenga ale mana o la finga luenga le ia
ele alu ai toe apalai le singa luenga maua toe apalai le singa luenga maua ile taimi o matou mafuta ole tangata tausi matua awasa ia yo matua tina matua i tai pia ia ma uam pouie nai tamai totongi ai pe o lafi o fa mo ngana matou ai ele ngata fo ila matou ai nga al tal tono fo e pe no atu ia to fine ia bebe fa pena fo ila to o taimi na o matou light sa over ia se to ino le musu masa sai ia ma bebe e watu ai tai matou ai o te ilo ai la le la o mautinoa o le tangata e tua ia le ainga e tangata nga lue mo le manuia o seis mana o mia se so ani lea ele ngata ilona ainga al matou ainga ia ma so se tasi fia ma wel so an mia la te fa fitai ai te le fo isa nga na tu ina mai lo matou nei ainga ma se a nga fo i ole nei tamali ta ua i tu tonu le matou ainga ma ile tau singa i nei tau sanga sa matou mafuta ai ia o me alo fale atua ele se tasi ato toa tatou lava o tangata vai te ele o tatou vai inga fale tangata wa foi ni se mani le leo o le tuangane ia lafi ia fa mangalo ele atua tatou ai tatou tatalo ina ia saunia ele atua se no fuanga tu mau ia mo tatou tuangane ia lafi ia o se moli mau na e to vai moli mau ale ainga o le tamai a lafi manuia tele la sunga le tai o sauninga o e tua e manuia ia mau pelo so fua malolo ina walfenga ia male tau singa o le lafu mamo le na fo itu o le nei motu pa pe fo le sunga le wao ia ngale lele tua pa manuia tatou maftanga manuia ile au fainga luenga pa ia le atua so se fale fata faita ulanga ia ngale lele atua o aina ngalua ia ile file mo le atua alofa mai le atua i sauninga umam fa moenga to sauninga o le tamai lunga fonga ele ile fa yunga le mai aso ia sau mauli me uma ile fatasi mai le atua mania la fiaf mo fa salo fa sunga tai fa pelo na ava e fa salo fa fo il pa ia mal malu o sunga fa fenga ngam fa su o fa pena na awai mai o pa ia ai nga na lua ia malo so i fua ia ai fia fa lolo tangata ele amataina la molimau o le molimau le nei e patino lava ele fa naua ma ngele ba mau tu inga mala ma ela tu inga mala o au o lo uso potasi ia leilua ai o leilua na fa pena na vai samaina le sunga fa fenga inga ia ma vaenga masalinga ile ai ngai ia pia ia ole au tuolo tulai o te fia fai fo se moli mau moli tamani ona sa ma tau ma futa fo fa pena foi ona ia nga luenga lena fa pena ona ia faia molo matou ainga ia a tonu sa te le amoli mau no o ia le sauninga fa ale ainga le e ka le siele sa o ka se ma na ia moli mau le tama ma na ia moli mau le tama wana nga luenga le leisa fa pena ona ia nga lue ai tonu le e ka le sia le ngata ia te ia o le tina ma le whanau whaafitai le lua. Ma alore ngā lue mo le ali. O te tali tonu a lava ma te toe nā mōli mau. Tātou te mōli mau inai lona o langa sa whaapena o ngā lue i mo le ali. Ai, o nai mea o te mana tua ina ile nei tama. O le tama ali nei. O taimi o pe o te pasi fo e pia po te savali vali vo ina le savali vali taulanga koleni
o te maua tu lava o nofo le whaatali pasi i tai le taulanga. E vai lava i nā talau. Ia e whaapena na winga, e fia e mafuta i tangata, e fia e whai wō. O le isi ona winga, o talau e savali lalo e le whaongaina ni se e vai. E whaapena ona whaingoa lo mātou ainga, o tupola efi. Tupola efi e savali lalo e le whaongaina ni se e vai. Ia, po le ale telo ana tupe, te vaai lava ia talauenga e sa vali lava i lalo. E le na te le whaongaina ni si e vai. Whapea tangata ai se tangata whaatau wa, ai le iloa. E le ai, o ta mālua e te le. O talau se tangata ata mai tele le po talau tele, ata mai le anga nuu, ata mai ngafo a inga. E whainga o fie lava ona e loa ina ona winga, pe ai tala noa iai. Le ai se vai panoa i le sila fie i le toi ina. Se tangata ese le o lao le maa fau. Ia, se tangata fo i whai pisinisi. Tele an pisinisi sa wha pēnao na whai. E o la fi nau. Lo na fi nau lea fo ina o aia ina o le tawhinga whai pule. Ia, ai a vele nei tu la tele a winga o le tama ia ai manu le taimi a vele nei tu la o te momoli atoa i se whaafitai tele i lau fionga talauenga o ni semo e tu sai fo i o ngā luenga lei ia mo lo mātou a inga fo i le ngātai le a fionga ia talauenga i whapele whaletua ia le lua pautasi ma le whanau whaafitai lava i loutou wanga le lei o mātou fo a inga ia manuia lau malanga ia whaapea ona tātou wheiloai le tae au o saunia leali ia ma ia manuia lava lau malanga talau ia manuia fo i whaamoemoenga o mo le nei aso ia ai le ngata o le tāpena atu fo i toe sauninga o si o tātou tamā ia manuia tele whaalapupitonga ia manuia sunga i whaafenga inga nei whaafitai soifua. After 11 noile, sunga teita, sunga pa whenga taurangi, na Napoleone, ia mai se foi o lo soe, sunga le awao, ia ua whai uina sumo I marua. Ai, le suafo le tuore ta mama le alu, ma le anganga pa ia, mai se foi o rumo tatu teita, ma rumo ni a ingo le tua. Sina mori mapu, pu wai, no mātou fui mawhitanga ma ni tangata o te lauenga lafi. E a mata whapela o whamtalanga louta mai le kariota o Israelu mana au e ti e sofonua. O le upura e saia na ua wawa i atu rona ta mawhare anganga ua ma sangi atu le kariota wa vatu e le tua i le langi. Tangi ura le loto e saia. Ia mawhai ana upu iana o talau atu nei. O le nganga e pe o umma le maros. O umma atu le 5 tau matau sa wha moe e saia i le ola le tino. O umma au penga whale nganga nei lopo whea atua iai. Ai o le aisi le ale li o le saia na whai. Ina o fisili e lia e saia. Ana se me te mana o te whaia mo e ai o te rei aruatu le kariota le i le langi. Wha mele taria e saia. Wha alua mai lua nganga. Wha alua mai lua nganga moa. Na whaia e ria le melna. Ai wa ai atu le kariota ai le lea mai raro le ofu rono winga ua ta lia lau tarasanga. Ia na le ofu na lele le kariota ai lele mai raro le ie. Ofu tele o le ofu o whamunianga ofu o lopi pii ma namu e lia pea
Ia o te tonu ni tata o te lauwenga. Ni ri ngano ma ua inga. O te le tau tala i le vāmu nisi o lau whenga luenga tu rou lava. Nisi o te mawha le nganga sa mafuta ma sunga i le rio a inga. A o ma ua le ma ua mafutanga na ma o ngā luenga. Ino o mai o mai marua o se tangata tumu le alo whanu ni tangata. Ma se fo i sion fure tua ya putasi. O le upu mua mua na e tusi le mauro maunga. Tangata alo lofa ni tangata. Sa o whaia te lau wenga i le tasi afiafi. A o mātuana. Whamar mori nai popo se. Sa o ratu i le tō whanua se. Mai nai popo e se. Whairea. Me tua o ro. Whamaritare te lau wenga. Na o whanongo o whairitara to ina lea. Le te mao te lau wenga. E le whanoi whapena se whaife au so se nu. O le whaife au. E a mata tu le meo. Ero na whare tauru tua sivi. O whanua umana ar whaife au. Aru atu ni e tauru sami. O whanua umana ar whaife au. Ia o tara na maunga e te le tau whanoi. Whanua nei. So se mea te afe. Ia ora o mea na whai. A umana o atunga whai. I tuai ta whatafa po whea. O te afe a eri mai whai. E toa whanoi nguni muri. Poni taru. Wa o tangata sa whai whato anga te rei. I tua. Te lero mau manga e na. O sorole lenga. Ia uma foi marfia foi whatoanga. Ua o te i tasi o fiafi. Lama e lata mai nei ia. O tu tua tua tara uenga maron wharitua. Po tasi. O maa ua nei o te ipe aisea. Ia ai aru aru rau arto ina whai mai se maria iera o sunga. O usau e te sauni atu tae e whaile lotu o le wharela o singa. O le sunga le whawhengainga ia whata usau. Matua e o mao whaile atu e ngā rangona. Ia sa whamatara mauno rangona e mafuai. E lei whapeu a manatu whata o waa i le au whainga ruenga sa whengaima. Mo le sunga ia whata usau le ai. Whai mena na tala. E esea o e tu o e o leanga o a waru I ia pe o le manatu I a waru o ai le lei o le tino foto tasi mai tai le o mai ia o una o foi le to sa ningo le sunga a fata o sa o le uso e pele ni tama na tani o le tangata e tauta sa o e le ai ni manatu e rua rua a watu artala tala wenga pa wana e lu watu ma le whamaoni ma le moni rono loto. E le nisi me ta waro rua pe ta wafi feia I sao noanga na tamani. O lau fui nawa aire nu, ia o taritonu te re whai avusi tana I le vāmana nu. Whai te te tele. Ia a le nganga na o nei tangata o tala wenga. Ia mā neia le nu. Ia mā rosi le nu. Ia sa vani foni nu. I le ami o tonu. Paua lea. Ia ele ngalo rea lofo mātua nei. Na o mawhatia I tua vane le maruma. O na o mai lea wau I whanima. Ia o te anlai fua o uma le manosi o tong fitinga foi le vairao. Na o tara uenga mpo tasi rai nofo nofo tu tawhatafa o rumboe. Ia na maringi le muane o roi mata. So, tua ngā rofa whapene. O ro anu matu hainga e. Te pena minisi mea mana whana. A o lima ngani leine. Loto mamane. Loto aro rofa nei. Pea no whai atu te le whaia se tala I le vāma nisi o leo whai ngā ruenga. Whai tete. A oro mā ua vāna no whai marta mane. Ia, leo tō whaara morongo mai. So se mea rawa, e tangi atu rawa, ona tani mai lea. Ia ora vai au au taritonu tatu ainga mangu tia ma pura ima ai meser tatu ainga eu taritonu lo tu o ya tamar tatu ainga mai se sungai fa fengainga ia tasia tau ranga ro tu ainga ta do te fatu tu ia fa fetai o puna pele vai o le ola fa le nganga tonu ro tatu ainga
le puna mai lava tama whanau e whai ma mea lofa a te rauenga mōre ngā ruenga le tu. Aisea, tau tua ro whai, whawhitei te le lava, ta ia ro tu ainga, e se le mana ia. Le au te whanongo rongo mai o mare te mineri tatou ainga, o lo ngā solo tua i tei, le nuu leo mara e maru. Ili ngalo fo ia maua ia, ma te whae te ete, whātu ese fo i lea tua ma ose se, ia ono le vāna, ma fo tāna na mātou whengai, ai le ngalo lea lofa o ni tangata, mai se tatu ainga. O te tari tonu, sa o te tāna le to ino kāsiano, tasi nei tangata, o se maa wha whatu mapui. Maa wha whatu mapui. Sa mapu e ngā ruenga le atu. Sa mapu e ngā le ainga. Sa mapu e le nu. Sa mapu e fwere maro. Le anga o nā alo nisi tangata tama mai. Tu lou le maoto le atu. O lo whengai mana maro. Nisi o nei tu tino. O lo nofo mai sa wha inga o ministama. Pai pule. Tātou te mawhau whauwha pena, sa moe mawhau whauwha pena, ai se a ea, ai se a. Ia tai, tari oe, tari a. A o lea ngangana na, tangata e tumu lea lofu. Ia, te rauenga mu, si o tina e apou, ia, mari rea ia, mari rea ia. Tātou usitai ne, wara au lea tua. Le o mawhaina tu una i tātou e lea tua. Ia, wha mapu e pu e ana ngā ruenga ni leisa wha tino ina. Tonu ne kāne sia mane a inga mane nu. Ai matua tumu fo i wha maurano te rauenga. O a fo ini whare tonu. Nei tamai whi au manu tō rua manu whana. Wha manga romai. Sua fo e su. Amen. Manu iare ngā ruenga. Whi ngā ruenga. Tai. Matango fio le fiafi. Ba ia mal pau. Mamalu matango fio ne maftanga. Sauninga amata. Le fionga ile alwali. Le sunga yang al malmana. Le fionga foi ata la wen. Nunu atia fatini o tau sala o tau sam fainga. La leo ia isa o famtalanga. Ne se una vele mo lape. E titi a fo es sina moli mau o te fia faia taluai ona ele o ia se sa o matu ainga ila le toa ma ultau tongia o le mele o sa wai o ia na fatau ba ia e faia lo leo le asinga upem faia ona utau tala ia tu lo ia e moli mawai e maftanga mal tuangane lea o te leta o sa utama te mana tua le upo lo utama a fine te li mana o tau te iloni o ainga o lai lomi tu lo lai lomi ele o alu e isa o mafau fau e ui fo ena o matua ele te ele o e isa na te ia le uta whaapela o fisini tama ai se a e se ai te le mana o ai mātou te ilua ni u ai. O la natali lian whai mai. O a o al whai fi au. O le au au nā le atua. O tō o whanau al tala le. E se lo fia fia le tani. E te o lo loto. Ai fu le mea lea la iona o le malama lama i ai ngolo utama pia. La iona o whapea. O te le tau o sa utama. A wā tasi ala utama na o whanau mai ei. Ma le tātou ta mawha atasi o i lani. Ia tu lo, pa mangalo, au pēa whaisi sesa ulangona. Au te ta ua o lo tuangani.
Ele tele ni aso mate mafutai. Awa e alalam papa au. O le ai lona ainga. I malai malu e tausi. Ia. Au la le toa ma ultau tungia. O a whaala vilave metu. O te vai iai. O te vai iai. Ele ngalo ia tea. Awa ni te fo e manatu. O e no nofo me tautua le ai. O la tona. O le tautua al nei tangata. O te le ilo whaamtala. E alai ona e onge upu. O te onge upu e whaamtala. A lo sira fia ele atua. Le nganga o lo whaamelo. E se ru ai ai uli. E ui ana sea feilo ai mamafuta. Ai au ai, te mana o te la tue opo. Ma fa feilo. E pele ia te. A se se la wangana. Whamangal. O te sia whaitua ngani. Au te le sia whai uso. To te le uso. E te le whaitua ngani. Au te le loa po lea leanga, o lea le winga. Au lea se mea o i te tonu o le tua ngane lea. E alai o nā ngai maua i eilu ulotu. O mea e whai. E pei o le upo si utama. O te mawhawhau. A whai o a ulu. Le a whino le whai. E le se matai. E le taulia. O te nge o te alu i mea whai. Ai a whai e mātou me le ainga. O te popo e a. O te me mei. A wā o le nofo il mea lai. Sao noa mai. Tala wenga o te nofo ai. E le whai a lava se. E se lo whai tete. E lo maa wāwhia ngai ai. E pei sa utalita. E pei o sa uleo leo. Te le lo whaamatala. Ai vivi ia e lo ulotu. O au ngā luenga. Ma mea na e whaia. Lo soifua au ona soifua tautua le ainga. Nu o mawhio anga e meise le kālesia. Vi ia lele. O le mātou ainga. O se ainga a whaise au. Nau na ufama toni. Le mātou na nofu ai. O le tamaloa. E ingo ia sanga politele. Paulalonga tā. O lo ile motu i tai. Nu tele ma nu ulua. Lo na tia ma lo na tua fine. O il tu fine a. O tua mamau. Ia le tupunga mai ai. Ta apa fia me mun umuamuan mun ulua. Ma fia me Naomi. Ta apa. No ta tuta mai tai. Pale mia nei taimi. Ia. O te malo leo. Tolu lan whana. O te nifu. E matua. Tupunga mai ai. Tala wenga. O si paia. Tupunga mai ai. Ia ita nei. Ma anga tuku. Tupunga mai ai. Sanga polu leftu atu malo atu. Ia le mato so tanga lea. E wi alaina. Soifua. Ia fio anga. Ma mea o lo o matai ai. Ai le ave sea. Taimi o mafutanga i te tono o le ainga. O te moli mawina lea vai. O te whaafitai ai. E ui ai na mātou wola ese. O la e lātou. Whaiwhi au. Te whanau mai fo i whaiwhi au. Whaiwhi au fo i mātou o lo tama. E o mai ai le so le ai whaau au ngafo. O le tala lele i tu ane i tonu. Tinefu spai a manga tupu. O te me ma o fia o te whaafitai ai le uposi o tama. Pe ia whai ma o sei tau luma. O le awhine o whaita. Pe le nāmu whaiwhi awa o amio. Ai o te vivi ma o whaafitai. O te whanau mai le manawa o le tala lei. Teltone whapena fo le soifuanga le tuangane lea. O te pi itia o na winga. Mata ngō fia le ngataina. Amio tau sa a fia whaalo alo. Ai keri si ana fo. Se vaenga tā ua lea. E whai mo sei tau alunga. Ia nei umi na ua. Ai fia whai sa pese whaamale mō le lama. Te au alo whai lo tuangane. Au le pā ulua o lo uleo. Tue le na mona. Ia ai. Ona sai mai.
a tawa fia fi o tama itai le suafa o le fomai mo fa afita huli pa mea fa afatia tamai le o langa e maati ati fainga le ali I o le lalo lai pe tai o lo soi fua le fomai o fomai Pia fianga o leo langa e ma vai pe o se o fiata te musu musu I no wanganga te sisi tele moa o le ala le ali ita pena pena wana tau avela ta ave yo to fe alu fani o siana to e pe nainga Le malu malu tiana ye fe sota uele tala fa solo pi ele fa tu saina le tala le ya Yesu le kiri ya faile na maula e mao se eteli oli tate tiu aile anga fa peletino Fianga ole olanga Esua maliete o seniu mamata o te fama manatulava o Yesu lo tafa aola la maliu ilunga o koloko tale taulanga o le tonion o ema u iata mawalesa o lotonga Laula uloba ile samilanu tioat Baba ile tapu itele na olo ua osofa alam Le fitu fa mau malanga lo sane ifa ia ile am Mana tua Yesu lo tato ta iana Fianga ole olanga Sua malipe o seniu mamata Pamanatu te alava O Yesu lo tafa aula La maliu ilunga o koloko Tale taulanga o le tondion O ema u iata mawalesa o lotonga Fianga ole olanga Mama te o seu fiata Musu musu ilo wanganga Te sisi tele moa ole hala Le ali ita pena pena wana tau am La sa ave O ema yoto mawale Yoto fe alo fane o alesa o lotonga Taitele ana le amanoi la sunga taitai maloa wa ya maniele au fia ta tele fato fa wa tanga fato tua soi fu pea Ya. Apa tu apa sau pat pati fia ni ya fia fi pe o point ta tu wa. Ya. Salon ni ya fia le to yo sau fa matalanga isa ma fa nga ta tu man. Ne wa. Andi tu la ya. Tu la ya tu le ava ma le fa alo. No manatu ele se mori mau e fa ya. Wa fu ele isa we fu e mori mau. Ia e peta yang. O le mako fale ka ngu mai ngā nge isi o le malanga mai fafu. E fia awai le aso ka mangei. Ia o ka musu wala ka ke ngofu au ke ua maua i kai ke malanga lau ka ke wa iako o repu e vidon ngipo. Lala lea wa usau e faise mori mau. Ia o karkongo fo i oi. O le ke lau ngisi lau ke le si la fia ia mako. Ia e o ngei ko inga e o sko inga le ilevanga mako mafuka.
pe a markoru kausanga kalunga mafuka whakarenga ia kalauenga ia lewa malanga. Koru vai aso karuainga o koe kalauenga i o le ufale o ke masalo le mo li mau ia li kinga ia kou ia maison ngo whaalu. O koe inga e koe kikire ke amai o ia ui lo ufale i aso uma. O isi kai mea wala au aku ia kia o kisau e pikinga i o laingu awa Samoa ia pia makia lounge. Ma o isi kai mea wha mea kia makia o i whale ariri pole alo upisi. A wala au aku akalau o kisau makia kia makia o a. Ia o ke masalo langi ia fiafi. Ia aile i whaiasa o whamakalanga e wingal mamafukanga marko inga ngei man maso ukanga. Ia kauanga sila fia el kako marunge ia meise ngisi o kako ainga. Sa kalau nga. Ia o ke makai whale alili whakoa whaunge ia lo makai nga whaia kalau. Ke makai a makau kia. Ia nga whaia kalau nga. Ia makau kia sala paulo kuala surusi. Ia lo ngoa lea. O ke whafkai a kalau nga o ngal mamafukanga nga makua mafangan mamafukanga masko. Ingor ke leo me kalangoa koe koe nga e kia. Ia bakele ngo malama i whale alili o mako nga mako feolang ia mako whalonga e mako wainga i whale alili o whale alili o mako kupua nga lea masisi o mako o wa iskanga whale alili marisila fia le kako wainga ia o ao ke kupunga mai le lo makua ingo ia mautua o le lo mkua le kupunga mai mako i whale ula le o furuinga a wha umi le ngol mako ki ngalea o mautua i whale alili o le ngol o lo makua leo mautua i whale alili. O lo ngauso whaakupu e kupunga mai kalauwenga lafi lea. O lo makua ia. O le whangaua kalauwenga i fifi mai langi le lua. O le whangaua kalauwenga lo makua lea. O le kele la mako i whale ula la furuinga. E le io o e wa ainkanga ka whale alili. Ai whafkai e li waru kalauwenga. O mako wa ai o mako wa inga i whale alili mako sokanga whale alili. O mako ilofe o mako foi o isi fale ali o le ala fa karikali mako ainga nga fia kuli mai ale kai me fia awai ko sa ngingor kama o isi ka uma mai nga ngei va vea o isi ya masalo e umako o walum la bale le fa kalinis e or kele fe mako ainga ia mo me o fa kasi o la fa palangi ka ko walu war ka nga kai o me o lai o a foi malo o la ngor kele ia o ke ngofo ia Australia Kolu kausanga kaunung usau me Australia o ke ngofo i Samoa. O le usau ngala lenga mawhikau i makalauwenga. O le fiafianga fo o seo ka mau wheirua i makalauwenga kei minga sauwai. Bo ngofo i Samoa o ke reko e lako. Ma le kala lo ka mai a kalauwenga. O le ringa leo sala. La ngofo i Samoa i osi kako wa inga whawhare ariki. Masalo ar kelo ngisi on mako wa inga i whale ula le whako a maukala ia wa malanga sko inga. A sko inga fo inga nga marie wa ar kelo kaimi o ke alu e ba ai fo mai leo lau fo mai kalongo usau e ngosa. Masalo ka ke sila fia o le si fo i suri o le suafa kalauwenga. A wala ba ila fo mai. E makalangoa mas fo mai fa mai le anga salar ka nga kai le uska i le ngungo fuala. Usa ka ke fai ka ke fiu e fai aku le file kalavai kalau. E mau ki ngoa ele ingu e kalau. Ia o ke msalo le malama ele kausi o kalau wena. E o se, e make ko e ala malifo mai a ko uli ma fa soa fo ianga mali o ko inga. E isi kai me vala o ko inga ia kia usala. Ke mga o ksau ka ke or fam singonga lea. Ke mga o longa loko e mga o ia o feiloa i ka ngaka uma le a inga i fale aridi. E lan fam singonga nga usau wei, fa me kia o kisau ke mori mau fam singonga le puler fangengi o sa le fama o rua male mingiska ya ko rupe le la rua moni mawa o aule ruka aula kunga wo kumu ko ngol fal famsingo la ke fa pe ai ke algu ke ra ko ngo foi ku e fara lo ngo mer ko nga su e meso fisiwa ma sa sala ala aula kunga ofisilia ku po fer mingiska fa mai fi wedidi i ona mai ku la se ku mali e nga so famsingo nga ngo uloi la nga for ko inga e fare ko ngwa ma nga mawe vaku ko ngol famsingo io si aso ko e kanga kel mai ku mas ko inga ma mai ala I fa fu mer kalar ko o ke por sala on me si la ba ma we kai ngoi o pulor fangi io on me la ma li e foi ko inga ma ki kala ngoa mas ko ingo kala war kelo ma ko ai ngai ku kuila
e nga solo ia le lau fale ali ave ila ko kalo e fai pe mika ya sola e ke le fala o la kukuile ke minga ke la ko fa mai lo anti sai yo tone e a mai o anti sai yo o meleani fa ko ia kanga ka fa mai o kanga ka fale ali ka ia e fa mai o aingo silo mo ko ma ku ia pe ka yang yo la ka ke la kikir ke minga e ka ke le I fe do ai en kanga ai fa kai le di waru kala wa kelo mele lei wo lo I fale ali e foi fala vela venga ma o I masko inga kuwa ia bala o me ki au ki ala ko mo ki o ia mako wo foi masko inga ia peise I o le mako e feilo inga muri muri ale makala o le koru vai aso karuai ai vili mai lo ia le mako inga ia skari fa mai akia wei lo wa sko inga karu venga ia wa o le faila unga venga yu ko wo ke ia ia ko inga e ia o fa ko inga ilo ai a fa mai ngavili aku le sio ka usonga nga e fa ku fa fa ngo ya toni fa mai e vili mai ya o po wo lo wa sko ingo kala ia pese io ngango o vili mai rola ia ya la sio langi makala ngoa fa mo ki ngo ai ia mele so fa kai le di ia o so fa se mo ni ma wa ke lo la fa le ari e lau ke le mala malama ia ma ko le fa le ula ke le fa skemi ma ke o masko inga kuwa e asinga yo nga kua fafinge ia o sa vole ma ko kala ngo bala o me ma ko ai ngai fale ula me ala le ai fa ko solo ma pa maria o ka nga ko le ai nga bela le e fa ka ile ia o fia o ma warusko inga ia o manga fai e kala wenga ia makai o fa nga o mautua po mautua I fale alili ia fa kai singe ko inga wa me fa pengi o fisile ma ko ai ngala va nga ia nga fai makai o anti si o ma ka u mai ala men ko feiro e ma o fen ko feiro I ma ko inga a fai mai o le mali usa fai mali nga wa ko e fa ko inga ia pese I fa mai wa ke I ras ko inga fa longo ko la bala au le ngor ke ngo ya mautua ala I lo e kala wenga e le lo ma ku le uso long kinga I fa le u le ngo ya mautua I fa le aridi ia o karkongor ke le fa isfale alili le kongo I olo ai e feido ai kia ia o le pofala nge ka ke feido ai ia ngale le kua ia mangia fainga malanga ka lau ka ko feido ia kilili sa so nge ba yaso so I fu me mangia ia mo mo lava no fatu lo le paia ma le mamalu wa mo le mawina le sa ninga fale ainga le to fale rio ainga te lenga ya te la wenga paia le au fainga wenga to tofia walne ya fia mai foyo sunga I fa fenga wa mo le mawina ia ma le lava loa wa au fia potu mai le nei tu la fiaf a wale sauninga fale ainga ia o le sauninga nei le tau o le family service po le sauninga fale ainga o au ono fia taveu mai sa talo ono fia taveu mai sa talo ia e fia faise moli mau I le maftanga ma le tamal nei o te amata mai la o moli mau le taimi o le o langa whaatama vai atu lo tau pa ia mo lo tau man a o le ma tau mafutanga ma talauenga o lungo le sami ma tau te vai le vai ia o le suafa a ele talauenga o lona ingo o lafi a uta le au al tavale e tua oio mafutou fanua so tulutulu o matou fale le matou mafutanga
na mātou wola mai le o langa whaatama o mātou laiti. Ia o le mātou tau o lafi o le malai malu o mātou o sātalo. Le mātou le whaitau. O le nātula o tūpulanga sātalo ma tūpulanga malai malu. A whapea e la si atu e tamaiti malai malu tūpulanga le iai mātou. Ia le mātou nu o sātalo. Whaoso le o mātou e. Isi tama matua alu e whalor talingo le li lali. O inae a matai tau I misanga tamaiti tūpulanga malai malu sātalo. Ia, fai le nā a mātou mai foi lai malai malu ai tasi le vai asu vai uma iai sātalo ma sāpunawa. Punau tala. A mātou mai foi lai I malai malu. O le me foi nai tupu. Aina paule nei o le tangata o le tupulanga malai malu. Te li va ai ua pisa po o tau e misa mas tangata. Tangata nei o lafi. O le o langa o lafia. I la o mai tau iai. A tau tanga I mai le ata lea. O fōlinga ai o lafi mai ai le taimi o a onga. Se iau o mai le taimi o whai ngā luenga. A vea mamatai alu atu mātou mafuta I te tonu o le mātou nu. O fōlinga ia o lafi. E le I loa le nei tangata o lafi vātu suafta lauenga mui muis tangata. E le I loa fō I e lafi whaaleanga tangata. A le o langa ua mātou wola mai wa. E whailau tala wa. No vai a lafi wa lava I lava al kolisi. Ao wa onga ngai le tu malo falealili. Aluai. O wa onga le mtata SS. Ai faya onga le uso lafi o lo faya onga le uso lafi o fata usau. O le moli mau fa mauni ane tana le o lau toi va inga la ya lafi. Na aluatua ya fata usau le feau. Ia na va ya le o leva matou te leo toi feiloai. O lea lau te tau. O lafi o le malai malu. O le malai malu. Ai whetoa o loa muli nei ai no ua matai a soi. O lona tina le sātalo. O lafi o le sātalo. Lea na matai eitalo ia lafi le. Soi. O tō manatu le soi fuanga ma leo langa. Ai o le mele na musu ai a lafi e whaamisa I tamaiti sātalo ia soia. E lo fo I lafi o ia o fo o le sātalo. Ia aluai leo langa. O le company na taimi o whai ngā luenga le Public Works. Ai whai ngā luenga lafi a makesi. O le au te maitauini. E le asona maa mai e maro uta mai fua le povi. Vai atu le pa ia ma le mamanu. Ai whai mai le wali ia. Alula e ave le pepa le tonu le tama lola. E a mai ei le siaki o le povi na alu le talai. Fale tope. Ia makesi. Ia a o mātou. Paule o le fale o loe whaile e kontisen I aso na. I nei le tau langa. A o mai a mai tua. Pei atale e tofu tonu o le fale makesi. Pei tatele I sau ia pia. I aso. Ua whai ala mātou māsani. A maisa ua mātou nufu a o mai nei mātou mai. Ai whatoa utoe wa ai eile ia lafi I le. Fale le makesi. O la walatu lai a walata lata li se fululua. E ave le pepa o le pauna o povi ana fua I a lafi. Ai fai mai le siaki e ave le fale tupe. Ai lua pepa na mai lafi. A walata li se fululua. Fai mai lafi. Tango le pepa lea. Wa ele tamala tu I luma le. O le frisa. Alu ave iai. O tele o lopo a me tu sil pepa lea. Ia ula tu lolea. Tu le siaki lo tama. A walu mal pepa le tama le. Ai a mai. O le temi mua le wo ai so sisi mu wo. Mo I lo tala le pelo le nei tangata o lafta. Fai male fa o punga laf. A vivo mena. Na le te fa tali mai la lo puru lai. Tu o ta pas. Pasi o toa. O walu ale mal tanga pepa au tele o lo foi. Po me ia e watu lofa o ngape le o se ilunga ave fa vela. O le vano walu masosis. After ala tu ala fi.
ai la tu la fitil ti lo te o la ma te no mai malo tama ma sa wa fa to le mai au mai lo ye fa ta to me ai al tang pe pale no o la tu ma ia wa o lo ai foi la o me sila le o lo me le fenga lo ngai la a ta fi ai so sisia ia mo to ui ma ia la fi fa le pe pa te alu mai te ai te le lo po e tongi so sisia ma te ai no toi fa mana tu ala ta mai nei ya la fi le ya tala wenga no wala tu tua ya e faila utala le mato maftanga tonu sa talo na la ela mai tua ya talo le mangao ma ono fia ta ve sa faile mato utala le sa ninga fale ainga le nei o tala wenga ai le ngo ta tu le ainga sa talo le ri o ainga le o ta tu ainga ele toi foi mai le malanga tala wenga ai tatou te mori mau o le sauninga whale ai. E le umalo mātou wha me melo nei te mamatua. O le te mamatua lea i te tonu o le mātou sau whainga o sa talo. O le tō whafo i e fisiri ai le mātou sau whainga. Ua mātou misia. No ua whafo se ina mātou mo le talahe. Ua usfono tala wenga. Al tau sangal nei. Ua faa lima na fai matou felo inga fa sa talo. Ia, fai atu pul longo tala wenga. Ele ma fai na tatou tala no ina sem tau pule i o mai tala wenga. Ole tali lea tala wenga e tali atuai. Ole le tu loua. Fai si tatou lua utunu. Fai si tatou lua utunu. Ia ele fa pea e pelo. Ala tu la tala wenga i matou felo inga ia fa sa talo lava na le ainga sa talo a. I le la vea ai ta mali i maisi matai na le ainga sa talo a. E fa pe nei a o la e fai ale. Wa leva na uma matau. A la e fai le fa asua ma le fa asua tolo ma wa fai foi me o poka. Ia ole winga la tangata ne o tala wenga. Ona fo linga ia pe sao pe se le tala wenga. Fo ringa ia tala wenga tau te vaia. Leo pumo i ala tala leo te fai toi. E a wha pela e fai nei tala wenga le mātou whelo inga i tuale tala. Ai loe tala wenga e pe pelo lan tala le fai. E le aima se fo ringa tala wenga te vaia tuai e wha pe pelo tala la. Ai po le si mātou whelo inga. Pe to lua to tolu tangata e whelo e tala wenga. To a tau e tala wenga le sa o le mele le fai o lana pe pelo na fai mua mua. E wha pe nā wina le to ina nei. A o se tangata sa ini malo. La tamai nei ana fai ele mātou whamsinonga i tua. Mātou wā fo i malai malu ma. Tala wenga ma. O ile whamsinonga alona ainga. Nā luai. A ua uma nao. Ia, o wheto lea tala wenga. Tala wenga. O tau lo lea e. O lea lo ufin ngalo. Ia ua. Ia ili whaututanga e oi swala upule tuai. Salan. Ai fai mele tala wenga ya. Ono via. Whaftai ai manatu mai. O lea tonu lo finu ngalo. Fetu. Se u te manu o umana papaelo tai tu malo. Ua tu e langa upo lo tai tu malo. Ua ulo ale mele la o i tala wenga. Fai mele tala wenga ya. Ono via. Tato no amato ia iuma. Mali lie. O le lima neo au whamsinonga tau sanga leo lima fo i leo whaina. Se isua so malo ni tau sanga. Ia u whai atu, ia o lo fina ngalo lava. Ai, leo o mātou talo atu. Feo iei le tau whama le whau tau tanga. Winga ia e wha ngalo nta ai ai mātou to ina nea. A mātou wha soa ma whai tonu o le mātou a inga sa talo. Ese le matua o le tau wha. O le matua o le tau wha. A nei fu tangata tala wenga. I le ilo e tala wenga wha te hanga sa tangata. E le ilo fu i tala wenga mui sa tangata. A le wha malo wha aftai. E le ngalo ia i mātou le mātou maftanga mātou tamane. E le mawhaina a toa upo le mātou a inga. Pe a le lava tala wenga le fono. O le wha vai ana o le mātou nu o sa talo. Mātou no fwai. Ia, o lea ua. Wala ngon na le whano no mātou misia lo mātou tama. O mātou mea whai. E stand out a me whai tala wenga. Po le a lava le limiti o mea mātou te whai. E te tau ana whai se mea whaasilia tala wenga e watu le mātou nu.
ia ai uri ai foi mana tala fai atu ia e matou ia na paula matou tali ia le se ti o lana o le li o ainga o le tatou sa fainga ia tali ia le ata matou to ia mo fia ia o le vele lofa le matou maftang talo fai si o matou toma le o fai ia le sipogo le matou ainga sa talo le o fai ia le sipogo a le li o ainga ia atonu e fai aso le atua pa u se toa to tu stoa ele to foi mai tala wenga a o se tangata e pele maanga fia i tonu le nei nu o sa talo ai tatou te o umo le mele vai atu le langi mo lo tu soifua ia nai manatu ia e mori mau atuai le matou tatou nu o sa talo i le mafutanga ma le tama wa i tu fisili tangata po afo ringa o lea tangata e fai tono sa whainga sa talo ia masalona o to telo tangata ia o fōringo talauenga e whaali e malai malu la tau te malamalama o sa talo la ai lea i e bright kelele ta male ia talauenga e tono li ia ai le vale alofa ia au te saune i se pese tatou pese whaatasi ai whaamawai atu ai si o mātou tama Wata o mai nei le na o ama tango fie na wa malo na lele yetu ma o mai mo tofi o tai le sauninga le nei afifi manuia le lavalo le tatou mafutanga ia mau se no fanga le tatou tumai le lang faafetai mai manuia le fiafi atou whaatulo i le i o le nea fiafi tau na ringa lua sunga te tai loa wa te inane whaile ia mao lunga o lau whai ngā luenga te tofi hele atua i te inane i o ainga na lua e al tapu inga ia o tato i tu malo fio lal ngafe malalo nofu tawanga e sese atu e whale alidi e nani foi pa ia la sa talo ia lo to fia pa ia falfasa
me se whaatiunga whunua tanu. Pe ona i ele ne fiafi. Ua langi ai a whioanga i whaatiunga. Tulai e whiwhaise mo li mau le tama. Ia me se o le whioanga i le rio ainga. Me se le maafutanga. Au le whamoe mo le nea fiafi. Le lofa tau muli o le atua i on tangata. Le lofa tau muli o le atua i on tangata. Tātou whalongolongo i le tele o mea lofa le atua le tamale nei. Whiongo le rio ainga. Le ngate le tāleni le finangalo ma le mawhauwhau. A me se whaonga aina i ainga. E se fut whamoe moenga o ainga na iai. Ia e se fut whaonga aina i le atua o le tangata. Me le nganga e whawhitai le atua. Ia ilana mea alofa. Ona mea alofa i le ngata i le tātou i tumalo, o le tātou nu, sa tālo malai malu. Ia e wapena fune i ainga. I ainga. Fia mo le maulu tamalea. O se tamao si ainga. Tamao si ainga. E o te loto sanga o no foi fafu. Au fanga solo mai mo le silofia o te tupunga mai il to ina inoia Filippo le uso o le musu tu a lafi. Ia au lo tama ia Ioane o ni semo. Ia eu ia la eta o le matou anko. Ai peita e uso e uso umolo la tu pulanga. Tamai fatu sau, tamai a pisi, mas na lupe. Isil tamai ya Ioane. Ia mal tamalo tu an malo. Pe no tom fa ya tu si tamao si ainga. E pe se tu fitu fa solo. Tau si ainga. O leu songa. Sa fa solo mai ya leo te tautas. Fa solo mai ya Ioane. Lea wa tu al malo tala wenga. O leo songa. Sa tu fa solo mai tau singo lo lanto wainga. O le toi ina ese fai wu. Tele ana wu. Ai o lo tu atu na wuna. O lo afifi ai luna winga lea winga fia o si ainga tau si ainga. A wa le tele ana wu. Pe ve ona sau no sala Paulo neita ne fiafi. Pe o le amatanga leo le tau singa ona ainga o veo na ainga ona wu. Me se voele fionga ya fimona to sivi. Ina wa maua le maftanga. Wa ve mana wu o le maftanga le. O lo fa soa tu ai. Me o lo na ainga fa pena fu so matu vai tam fai. O se tama ele ia se vai panoa nga ngafa. Mona ainga ele o sia te milne tala wenga. Whangaloa tongia e o ai sale lo longa. Mai se potasi te le tu malo fale alili ato e o ai salan sale lua. Le si deva ainga e ma ofa li tele o te mau ainga o le atua e avil te mare. O lo mawhai ona osi e ona ainga. O se tamae peli a te imalai matu. O li sina mea fia muli maua. O a mea umai whai whaati wala o mea malai matu. Aisea, pino lau tala e whelpaloto luatas. O le mea le sa afia i alto ina lea. Ane le whionga te lauenga. Iwa sful valu pasene malai malu. Palota. Mole on semu. Ai vai mai o le si 2% lana. O fai lau tusi ai si sui. E le whionga le rio ainga ma lotu mai. Pele le ina le nei. Nua malai malu.
o te mai a wau ia na whanau. A wau I whanau, heo ai whanau o nouso. So se aso ai tala noa e ma whaasoa ma. E sa afi mai. Ia achievements a o nalo. A mai se alo a inga. Malana whanau. Ai bito silia ale. Lo sa afi mai. I whai mo manga. Alo na tari ilo kent. Oi, ona le tamau a inga. O sa afi mai. Vai so uma e watu lana tupe. Isi o na alo lea. Lo vean whai mo manga. E whapena fo I winga o matua. Oi, pie. E whaali lo ato fia I mea tutupu so I fuma leo lo whana. I le tala lea, ma tala noa I e. O winga o tama. E whama tala so fo il mea na leo na I tu ua ngā luenga o puncha. E mai ina ua. Sa whainga luenga le kampania le puncha. Le lei mea uma maola le puncha. A o le aso ana. Ia. Aina o ise a au se tasi lau whainga luenga I siona tali o. O ulo. O ina ana. Na le to ai tama. Ma uma ia ngā luenga man. O le wau leo tama I whanau. O le wau leo tama I whanau. Ia pe ona. Ona ia ile winga e tutusa uma tangatai. Ia te ia ma. Lana taumu. Lona soifua. Ma le mea muli. O le tangata mo le atua. Te me muli neia. Ina ua. Te whaongalo na su. Te whinga o so soi. Ese le mimita ilona. Lona te whinga o so soi. Ele whaftaile. Sunga le whawhengainga ia. Tamati mai whaltua. Te whaonga ele. Te whinga o so soi o te maa. Ese le fia lana ngā ruenga. Aia o toi tāpenanga ia ma le toi whaonga ina leo lon soifua. Ia I tala leia le atua sa afi ei matua. Leo wala aulo ni matai. Ia, e fia tele le mori mau. E pau io nei mea o ngā ua. O whae sohai. E winga I le. Soifuanga le tamalea. Mai. Ia, a o ngā solo mai. La tō mori mau. Sa tau whaia sua po whea matai. E sia, ele tali tōnu le a sole walu. Ioi. Ora si voi lea. E le autanga le tausanga le nei sa ta auto et falma. Ola tu lisia se matala noa. Me ofu tau te amai tu falma. O, la mutu. Mai au le tu inua fala au. Fala au suka. O, aisa. Me ru ma lo si vai. Ma lo si vai le o winu ai ma lo si atolo. Tino le tu, ma e moni la tala le le tu inua. Peitai, e ngalo yu tu atu. O lewa yelo no famo moi. Fei lo ngolo no tai. Mele pe au no fai atu. O le tamata pena. Ma le tamaya wau ya I lona ainga. Ya, a mai se lona no. A mai se alo mfanau. Tau ia. Alu malia le tamai. Se tau ma fai whanau. Mai se tinai a pomo I tātou. Lona ainga na lua. Au te talo fole na. O ani se seo le tamalea. E oe, ia. Wha mangalo. Na ta ue sala paulolo. Le sau whamisinonga. Peo le winga le na. Ile mwhaina alu whai pule I whamisinonga le tumalo. E oe. E o le whau tuanga le na le tamalea. Tu al whai pule le meta una tua. Ia. Lau whionga te lau wenga. Whionga ngā le malmana. Au le rio ainga. Malta mau le tatu ai. Manu lau malanga. Lo fatu I mātua o mo matu. Manu ne fiaf. Ia. O lo wingo o vindi leo te tautasi. O leo matua leo te tautasi sa fo mai la ri pata. Ultongia. Ia ma potasi. O lafi. Sama onga wha kasi kolisi ia so ia. Sama kungo wha onga wha kukua. O lafi a fofua te au. O lafi stangata ta maitele. Fofua te au. Wau. Whea la school si I
e kolisi ko e whela iu I ango ratu rong iu sila wha mai lo siau ni se te uncle e le anga le ka o lo mature students wha wheo au le whela o no a pasi lo lau simka ia le sio ticket to university ia wanu lo e mo lo P+. Ia ngo graduate 2005 ile university au kilan ai toi foi la fam tarang se uso la stangata ta mai aso na ia a faile lo tol matu ainga ulo skaleti se mato tama tulo la va mal ia la mato tolo tu la lo fangale ia wa we folo skaleti ia kof ma over skaleti wa we ka pa ko in ia ele ngana tel ni trata ma dia na vini lo sha uso mo le uso e wo mbaling ia lo imata ni tengah te silinga tambah yang matu ai ia sia fam tananga tu le ma le val datu fam nei po fa Thailand familiar la rua le tua se fosse original foi san foi mo tamane tai mo le songa tai mo le avno fatu lot foi le pai le kalesia ya fa pe foi ainga na lua Paolo manga o tu la ia to male fa lalo e fai se o ma popo e le o mato la o so tu pola ia langa o le family servicing a to no le toi mozi ia avano ia pe sili o tau fai atu nei taimi ai o le lua tau taua Davis Leon talo ingoa o le li o talo wenga o le lono tamai a sawafe le musu o le tuangane lea sialofi lona tama ia le ota tautasi lea te punga mai ia mātou o sialofi ma le musu ma usu ma to whawhine to ono e mo to o valu o le whanau o whatupu ma le iwa whiau ia taulua o ne semo taulua o ne semo na mātou ainga i Sangapoltele Yultongia, le san nofo whatupu le awhine o talawenga whi mai langi le lua. Ia lana o sunga ia li tiane poi, o tamaitai afkasi, mai salong. Ia e tō walu la whanau. E iei suli. Ia pe ole, o suli la ia o whatupu ma on semo. O e folo mato maftanga, ia lo o mai te milei. O mawhaiana ma le tamane. O lafi, sei tulonga le swafa talawenga. O maua e mate mataila e matoa inga i utongia. Ngal mana o ia e tolonga taua. Ia, pe o stulanga fui leo e maua maftanga. Il tautua o galmalmana i ona mātua ainga. Saloe le iloa e tō tele, a o galmalmana i aso i ala i titi ma whātau sau. E o atu lava i ulutongia, o nāna sa no whai a ta māmala o tina, whai la whaile i nā ma le whaloloa. Ia ma o lai tute i tāpanga le whalmai nā o i lalo manu, i nā wai tau. Ia peila o ia la ma whatau sau, ia mais fo o mātou ainga. Ia e whapisa ape o i o te whatau anga. Alo o ta māmala o tina i ngā i utongia nā wai taing. Ia, pe o se i tūna, e whapea fo i hale tele o le au ngā o ngalmanmana. I isi fo i o tautua, o whaifo lang tautua i a Sangapoltele Whalfani. Ia i mea i o whamisinonga ma. So tanga ia pe o le usoa lea ta uso fo ia ngalmalmana ia mātou te whaamoimoi ai o aus tangata e lava lona mawhauwhau lava lona tomai o lona ngā waa i mea i o whaamsinongo ale mātou ainga o le
o tūlanga o le ri leo Talawenga. E pēna mōli mauina o stangata e mata ainga tele. O stangata foi e loto alofa. O le whanau leo sa wawhea le musu. Ia teine matama. A meisea e o loo whanau teine leo I whafo atu sa moa I a wai mutu tuila. E peia o le tama lea o Talawenga. E mata ainga ia. Mai e afoi. I aso ia o mato atu I tutuila. E sua le tuenga skolsipi mo Amerika. Sa mato nofo leia le fale o sala e valu ma le sala no iuni. Le sala no la I le mato ainga si yari ilna. Ia e o le leia o nai sene sala e valu. Mai e afoi te le foi la te ofsaswani mai ia pea o te tutuila fa pe foi la ia le leo Talawenga le termina le fituiva fa ia mata swenga ia o no o fainga wenga na ia Talawenga o ia o le fai business o le sui o le company le o makesi o ia la va ai le pe o le wholesale la representative a makesi inga ka kuila e ia la no ta vale na o le Suzuki ma sangi na ma fio ai ma asi foi isi ma to I na mai tau ai va pe foi isi to fa fine o Talawenga ia teine le o te leise ia ele yo o mai ia va pe foi steine o foi la tona I Hawaii e se le mata so se le mata ainga nei suli on temo yo tuna I Hawaii ia nga vile o ke leise ki nganga foi me ke leise mai le malai valele wa ka ngu malai valele e ko lua ko ke leise o ya o malai valele Honolulu piki mai o mai e po le ao ese le leo ia te fa pe foi la ma steine o Amy Isasake inai tutuila e fa pe lava le mata inga loto alofa fa na o sa wa fe fa pe o mai to fa fine o tamalea Talawenga o na o sa uno foi si le ata mai o le tamale o Talawenga o lafia o laititi sa o il korisi o mau foi la uso sa la a o ngai o na alu le te tuila fa o mai na o mo ai la o tu spasi e la tangata matuainga na tala la ia tau if lato se fa ingoinga ka kale o lafi ia professor lona ingona o professor lato vasenga yo ile high school in high tutuila o vasile ia talau le se mai teng la winga na o professor fa ingoa o ia so ai on tutuila ai tala talau au uso atu le au fa mai le fa so I no foi fai tau I fo e talinga o lo homework ia ai maka uma ia tusi homework o tamiti aonga o la tamai na o tale ele ngale tala ta ia ele fa pela ese ia tu langa fo le o ngai nei u polu ma mututuila ia o sa tai lo fo tai tala to o suenga na skolsipi ina le ofisa o nga ina tutuila sa mato atu so ai mato Amerika e mai mato ni to fitu atu podu e maulu nga mato mak au tele da mit tutuila ele pasi e to iso fa fiel tau sanga e le tau forma le SAT e mau ele le tu pasi fa to ole universite e Amerika ia atu e pa ole se senga ia wa ai o lona ongala ia ina fa vai ona na to mai ingalwenga ese wasa no fol mato ai ngam tua ia o ia sa ingalwenga yo le company fa simoli le tongo le ia amataina e ta se fa lo mo foi tala e telefono la vale le tama ia fa pena la vali un salo le la fa tole le fa pe foi lona fa ingalwenga foi le o le falta malo tu risi ia le fiona ia to filau eti
io iwa i savai ia tapena fo io e fapenga lava e te leanga luenga e sonsonga lava le ri fainga luenga lo ia na soni o no fo ia matou ui o te lola ia makesi o na na lo la ia le fa moi ina le o tangata le o le mata vai taimi le fitu valu mata sa vali mal kolisi o tu o le aunga o le vela ile la mata sa vali mala le mo se pasi mata fio ia pia ai le aso mata sa vali to mo wo ia o mata tu le tamalingi na e taftafa le ma toluna mangiaki le vela le la ale umia mata vai tu sa o le ta vale fau wa male ila o le Mercedes o le fau sanga pito ai taumata lea ingi samo o le Mercedes sa watu mai o luma o mai atu ia o lafi se tu lo o le swafa wala ave mai lafi o ave o ia ma se tangata fatu tuina ele pule o makesi ia ai se fau e to ia le pule lona ta vale le ta vale taumata Mercedes Benz ia e felwa ia lafi o fai po la finda ngalo ono stangata fa moi ina mala mi o to ia o matou nei ia fa to matou je le se ta vale air condition ma nei ale musika ma je male o mai ale e lafi momoli matou itai ia tele ele ngano i tamai ma vasenga ia lafi o fatu ia lo uncle nga lango e maulunga langa kulanga ia makesi o e fa moi inga ka malo wa vai ma ia ka va ia pe o ituna ke ma ko le e tangata le o e foi na to mai o email o tau journalism lau fai no spepa e wa fa pe lava o talo wenga tangata songa e sui e vola non to mai i fainga o spepa e va pe foi o to se tafa yo ya le ka o tala fo tusia i fa un spepa e la o termina na o luafe matolo o fainga luenga le chaika walu i sava i proke ki le chaika i apani pe tolu waso wa ya o ke la kula i sava fa ko kai lovo ile ingi un spepa observer e sava e nga ka ngi pia o la observer ka fai kau i mongi news ka ki kau la e nga spepa ia ngo spepa foi le ele ini o speaking spepa ia pe o tala foi ngale fa ngo ia mai si foi tala foi ngale o maftanga o tala vo o fai taula ni se spepa o mai tu si me ngalu mal mana lafi o zawala ma zoe maftaule le sas ali talau se o que le lo sole lo mo se ma ia lo se pa ma lo ma el ngamali ai le la de o lo se pa anta ngai le tala le tu o sole se o le ngana tu sa ali ka o que le mo ave no mo se pa le fa e fai ka o ko o fa nga o le ka o le fai ka ko spa ia ya que le ese nganga ya eso ile o tala pa ia la e foi ngale o me ka journalist e fai mo kusia e ma fai na fa tau e tangata i ma tele le no ia mo fo le tope e fa pena e anga fa eso se me fa pena le fina o le tama me foi le o avea e foi ma of Saswani ia o fa mo nui ina e fo ia o le se foi le o la e mulita i lava de nei ainga o le semo ia wa pe o mato tamal na o mato tua ia sa fa vai na le lotu la mo sa i mala na ia ntoi fo ia le ai sa na pu fa mai ai o na to finga ina ia pe o le tu langa na ia se au na fo inga le nganga o le i tu langa fa le lotu o le luenga mo le tua o ia se fai vai asa ma se ma o le tangata lava lea o taula wenga i ai si o nei tu foi lea pe i te le vave le polo misi ai tau tuai atu le non va pele tangata i lea mi tonu i le sao e pio e kuluku ai i le ai i paula vo ia la to ia mana ia
whamatalanga e whapena. E fo e si taimi e whai mai o na whamatalanga i a mātou. Pe a mātou tala noa i mea ia o ia o whase inga foi tō whāwoi al koe inga. Ia o te foi isi a watule se lafo. Ai wha mai a Dalawenga. Le lua. O maa kou ia inga foi kwa. Ia vai. Ia o makai ko singu. Ia aku ia kaunga waku se lafo. Ia ele waku se lafo o ai o makole ngofo mai o lai. E pe e whapena o inga foi ngale. Ia le o tu ai a langa nu. Ai le whapea o se si tu foi inga lele. I tu langa le ami a tongu. E mau ia le tō whao Dalawenga. O le mātou a inga le whanau o suli o whatupu mōne semo sa whaile lotu. Na whaawai ina e toi ina ia o sa wawhele musu ma le ota ma Filipo ma. O whaali ma nātou ia i moto tua i le ono walu tau le fitu ono o le lotu o suli o le semo whatupu. E mafutai lātou ia mātou e whaati le foi le mātou mawhtanga whaafelu whani. Ia talu ai ona ua malio la to uso sample telepose le sa tau sia la mato ainga i utangia o na ile mai tau pole fitu tolu fitu fa fitu lima na mana o ia la mato tama le tau tasi o telefo ia o me ia fa mi sinonga ia e batu inisio la mato ainga ia e soswani fa mi sinonga ma Pamamla mai mea la inga. O matu tua ia la tu au atu ta misi la atu planga le al fana wa se mo ia o matu ta maole tu planga momo. Ia ai pio e tu sala o ma tala wenga ma fa tau sau. Ia o mawana le tama tawalai ia fa pe to le tonu Ioane ai le yo na le imarua. O tamai o matoinga sa saswani ai mato tamale ota e waia faingo famsi no ma me famatala uma to ai to ina i so tanga le ainga ia tu lo e o polo mangafa ma ai ile i tu ma le tu ia tara tu mau putu wala ainga po uto ngia po fangaloa po mana malu po fe lava i lo to fanga ma e fa pena lava famatala uma to on so tu lo la ia ma Dalawenga lafi Dalawenga la a watu ai foi le ia o ina e to inga me ia fa si non la ina ma so tanga ele eu po foi le a fa talanga le tala tu spaia sa alu la o nai fa o le finangalo le tua i le tama e mai seisi lona whanau. Whapere o le tama, ia, mailo o la tali, o le sia tali, mai atu le hai, le na. Vifo les, le ia, le hai se me vale tau noi, a wha atu, le hai, le na. Mai o man whanau tama o le hai, o tamare, le hai, wha atu le la o. Elo ia asis, le asis. Whapere, le tua, ana. Mai e lone le tamana i tua. E va pe tama leo lafi. La mana o ma to ainga e fa matai le Dalawenga. Le tengina fitu fa fitu ono. Tengina o fa ia tal noanga le ainga e mana man. Fatiunga. E mo so isi o ma to ainga. Mai o tama e kala vau e le kiki e koka le kiki fo. Ai fa to lo tama. Ma le mosu. Mai lafi. O le mau o lo tama. O kamale fi ngau. Ko le loko. No wa ai al mato ainga. E ui ai ona winga nga, ia winga fa tau le lea. A o tala vau le tama. O fainga luenga ia le soli mama kesi. I le tau amtanga langa ngaluenga. Ia ai pi winga fa tau le lea. Ia fa matai e lon tama le. E fainga ta. Ai fa manu ia ina lava le atua sa ole o le mato ainga ia o ia la fa mo uma al mato ainga i mana mar i le nga ka foi mana malu o ma ko ia le pak o ke sili ia isi sona la se fautuanga me wa ho ia le Dalawenga
tausi nu, tausi kalesia, tausi la inga. Ia, e whapea lava, ia, penga, ia loa moni mau, ia sa talo, e whapea lava e le tama, e sai le maa lo to alofa, i le ngalo ia seisi o lona ainga, ia mai loto sosoani lava ia mātou. Ia, o, sa la whai ui se mātou whamatalanga. Ia o ngā, ia o mea ia o whamasingonga. Tu voi toe mana te nasu ia talau. Ia a o laua malanga. Ia, o le tala lona tua fina matua, sai. Ua o tu loa le, i o le whale mai, o le iti. Ua solo a talau. Ia o latu a vatu. Ia alenga makala ngoa angangafi. O vile ki ai, sian matou whamisi nonga lea, matou ia le bata, lea sana fautua, al afa liwa ea matai, a lea o ie le kai au, ia a lea o malanga le malio maleoti. Whamai ea le tua fini matua, le ilua, ko ngā whamisi ngonga, le isa o ngā, vai, ia lea, sa wale wala au, la walu, whela ngā whamisi ngonga, ko lea ngā mea, au kai whai, ngā mea o whangua mswafa, le se me mawai, sa wal walau na kalau wang ala wal ya moli fo to film ya pangalia langi pawao tatu so tanga foima o singo ainga foio fa na o tatu puma onsemo i fa pe lava sa o tu pulanga e fa pe a e pe ai tata male sa ye na vai tem ai nga me nga fa ia peo o le tuna ia aloa alo la oso ia lele umanga tusi le matala apili ia fai o tele se whamatalanga ia manuia lo malanga talawenga o il toa nei ainga ia whamai se atu le atua ia le lua pautasi tina ma no fohano vai ane o tau swafa ia tai foi mo le avanoa sunga tai mo le Alau wā nei, ia, sai fua mai a manuia. Hei! Ho! Se wa umi ke le foi moli mau le ilua ia Davis. O le mea e kipi Sweden, sure. Ia, o lau tua te luma nei. Langa wa uman moli mau ale uso matua le al matou whanaunga. Ia mal matou whaiwhiau ia Bismarck. Le sala lotu aia talawenga ma bau. Oa, tulo wale suosunga i whawhiangai. O lo ngoa o nele. O whamataia o ia le malu mai sa whatua. Ia mai maungtitia mai ale ilo ulkongia. Oa, o lo utama o pisi. O le usunga mua le to ina le o le musu. I le whawhine ngo ia nele, mai tuai sa whatoa. Tō lua lana ni whanau na iai. Opisi, matone. O tone la o lewa na maliu pe na maliu le 5 tausanga. Ia e toi loana opisi. Le mato tamalea, le se uso matua le malu Queen Mary. Ia o lesi le whaipule o le saa o masina rupe makesi. Ia o matona maisi lai New Zealand. E tupunga mai o le usunga mua sawa fea le musu lafi. A matola iti. Vesilia, oi lo tamali I papa. Mai, yo li sako inga ngai go. Ala me, si nga mako va ia sau ngai asi oe. Na o nele ale to te fea ngai, fe mai. Kei ka iai. Ai sia. Mai, ia, aso ia, sa mako ngofo ukongia. Sa wai le musu e faile fale I le solo. Ai ngofo ko ai mavau iva. Le ala ia le se fulu koru le nga ka wai veve. Lo nga sista lai kiki. A o makua. O le maka mau pisi. I o le sifinga. Ia o me se taimi ele o le ko fisiri lo kai kai ai. Ai ke o vai akua laku le sia songa le musu nga o ko marko inga pisi. Ele le ia sko inga.
e i alo nga leo a pisi e nga ngalo nga lofa fa mai le vi fela nga jai la o malo ko finge ai al ko fai ko lo wow. I think it was a blessing in disguise. O le toi fo yo nele tua ya tina elo na ainga na mawa yo na fanua te le ala e fo ia kwa ngele lai mo moya isi ko inga kwa ai ka o mai ngele kai o malingi le ala ke le fanua nele kwa il fang ya ale to te le fa na wa ava iva ya le musu ai ala tu lo ma batala wenga ai ku wa kulanga se kuanga la ngal polisi sa kulila lo kama fai pisingisi ia e failanga fale ka popo e failanga fale loa o ia foi sa agent ya maulesi ya so ia kompania va ku maulesi o ia ka mo ma ko nguma le fanga nga owninga le brand new Nissan truck ole la kurolo kala wenga o yo lafi kuli lo kama e o malisi o kausonga ngal kama tone olisi e o faile kui popo ole afonge ole fale popo ai wo aku kuli ka mai ke fai kui popo ya kwa ka mai ke le leva ai musa sai lungal fale inga la nga fai lo ma kuli ngai lo kama kuli ai o mai ngo fo ma ula ya ko yo olisias kuli kala kuli laf ele alwa olisias nga o ko vai foi ko saumi ni wal bato fale lungor sam a utale ma ke ngo foi ko sauli mi linga pisima malafi ma malisia ka usonga leo olisio tamatoni o mai la o se lo faksot la mokup o ko mu fol fal pop apa ya lo e me se masikale ke fal lo fa kule ai la warulo la ka o ya pis ia o lo ka unga nga ia masawa ya kala wenga ele ko yo ko ikwa. And then we met up later makalawenga ikukuila ngo wandu foi o fenga lenga ikukuila nga mafelo ai but it was a short meeting. Iko kele la ai ngo o le musu I o ikukuila I foi na fa na mo na lo ikukuila ole o lafi ko kika anga kukusa ma ko inga mapisi pe le ka ua isi mol mau ili halu se vai e la ai rasta ilalo maybe ayo se characteristic le a lo kama le mau ai kalawen o le si characteristics lo kama o le business minded ya o le life a pe foi kalawenga and a passionate he's so passionate mo me o pisingisi pasi le venga foi pisingisi pasi kalawenga ia and ya lo wa manatu esel manga ia kusala wa filter mai lalo ia me ngala kuso oi wa vai pisingisi o fale fai popo pisingisi o fale lo me umana fo I mai la fi me nga ua sa no fo atina eno na inga matulanga va pena e wo le sia songa aba fulua ka sanga kalwai e lo wakali ing fenga lo ngai le nupi fa e la kikira lo wakali ai la kala wenga kikilo aku e peia o folinga o le au kwale fa si lo kala wenga tot oi lo kinga fa aku lo wakali la me ke si lo kinga fa mai peia o ke lo oi fa mai lo wakali o lo kinga ia le mal ngele soli sa o ala lo kikilo ke aki vai ngala kala wenga e asilanga tenda mo ngalwenga voi ngai mo abao ale nupi fa ke minga alo wakali o ia la sa asset officer mianga fa ilo markala kala wenga vai si ape alo fai fole e karo sa le tenda se o kakali ngali si kui foi ai fa ilo ia ilo wakali o ke le fa se fa yo ngai avio sa lo wakali manga vak fa mam fa mai mam e ke lo skamalo e pi se ma ilang baka va oi fa mai si o la fia o fa ia o lo so papa o lo anko fa mai sa o ala I nga luenga va ia lo fisko inga avi fisko inga nga wala kusko inga ia ko e makar sa ka ke fa mai ke le fa se fa unga ave lo va ia lo ave lo recommendation unga ave fisko inga o le si aso fa ingofo le al mako inga fai lai kua bila kuloka la wenga al malu so wakali le la fai ngofo fa ia lo wakali le la le ka penga
Makolo ma ko piki ya kala wenga makolo fa mai wai le ngoi ngo fol kamo fa ka ilo si dia ngai mai ro kali ki fi ngo fo ya leoka ya pongal malmanga fa mai kala wenga de ai e ke fi ngo fo le mo ngari nga ngo fo lo ki ngaleli adu ola malo ki ngai avin ko si magia wai la fa ya ko si pero ngo fo ya fayumu ya leala wa makai ya lo wa kali ya fayumu Bawanga le biasa o kalawenga nga fai ever since I mingled with Talawenga. Now, lesi kaiminga nga mabevesi ai. Mafong mabevesi. Oi, ongo fo sa fai fo nge ya le nga fai nge le nga amakang or kausa. Ko walu se vai. Ai vi aku ya maru dia kuin mel mai. Ngeli. E ngo fo ya fai ka o malai maru. Fa aga ngo fo. Mai ngo fo ka ko. E ke manga e fai se ngo fo sti se lo fanga upo. O fako o angi me vale la lo le la e fai kai e ko abini mai ngai alo ke se fai le lo por alva o ke alwa ko se o fako se ma ko fai me pi o pi ke le nga ma ka mai la ila ya these are the words that I uttered aka e lo me lo fa ke lo fai aku ya uncle fa ke le lava e le ngi kupe ma wan ngai kai mi deng ai o fai ko sa fai mang ko sa fa o lo le sia songa ngo mo sa fa ia ma fe kau i lo fa tuli ha pa fa fa le ia me ele nga o ska ko ai nga o ka ko e ka ke so ala pule ma ka ko kal ngo fa kas ele fa ko kasi o ele fa ka kasi ma o lo ma Travis e me ka ko ai ka no me nga le ko le fa ma singo nga ia pala lu o ko le fa ma singo nga pala lu ai sia ele o ia inga nga ka po ia ma mala ta po inga ai nga to tele o le sila e fa uma to ila u fa matalanga o Talawenga sa le lia kala ia ese le aka mai o Talawenga he's got a wealth of knowledge a o nga kala ngafa le ai se me pa u ya Talawenga ele nga kai lia o le mele le ia anu su solo ia ainga o nga lai mala le Talawenga i ngafa o le ainga o longa ma o e la so mo fa ke kalau se bengi ngayo ngafa ngale so maka yo ki fielo fa o ya ese lo me fa mai ya se yo ma ba kula ya le wa maliwa ele yo o kwa se me ai kalo sia o yaingi kopi ia la siolangi ia ma Hendrik malana fa now o le gift le awange ko ku ese ma auto it's a gift ese se anga mau ese le me alo fa le sai to tama ole o ngafa o ainga ia o isi taime le fifia kala wenga ya kia langa o ke challenging nga fa unga fai he seldom talks to me langa o ke lu inga nga fa unga fai anyway e uya nga ku langa uma ai esele o lo fa ya kala wenga ole ma ko ainga lo kama aungsemo langa ku la ya ku ya Davis le ota o sia lofi e lang kama ngo ya olive foi ko mau paula ko foi kwai sa fa ko ala o manga ye kwai o male ya kala wenga mlang fa ngau le la siolangi le selinga le o kens e ngo fo mai ke ngi sa fa ko e ka ingo ai ya se ai ke le se gravity o sa fa ko e manga nga o ye ngo fo mai ke ngi sa fa ko o yo le ye le ai le faina Paul mia fa fe kai la ka ko fa sa ga ye kwa o le se ngofo le ile alon kwala o le se ngofo le ile alon fing o le fingau ye se sila ye la ka le mai ka mai kia ai esel mato mi mitel mako ainga on semo o le ainga le on sem fa mai ka ka ile anga u au ai fai ya fa ya se fa labe a ba mi sa aga ya o le ngofo mai ile le fa le ku le fa si usili mo maliu ili e misa makala wenga ia pe afaia en kala nganga pa e male misa ya awa ko ile leifo Talawenga is not ele keleng yang upue launga fa samboa ele keleng nga upu le ska fe launga fo ile but olanga mea lo fasili le mai le tua olonga ole ngafa lo na inga olo ia te wina ia a malwa tato vala ulia la fio fai fiau ya mai se le lasi o tato ainga na lua ya ma woma au me mai ya fa aftai la va to wa fio mai
sa ai la usul pese ka ko kun ka siva ata lau langa o leke so fasoi mai o e sa ka ko pese meri sa ta la o le u fida to to e ko lunga ka mala si kilo ko lunga Ya, mona atara fatu te pa yel man, tu sunga fa fengai ngai fia, mo la tu fertua, ma se fo ia pa yela srasi ro tatu tu malo, pa le alili, pa ia wale, la fiole la ngafa me la nufa tu la fale, ya maupu ya te oi fa le alili, ya me se fo ia se matu ainga te mali mai ultongia o le tau te fatas. Le suole sanga portele sunga le ia tamal malo tu la niu atua para na pupul matua ya tinani foi ta yai mana ta fia mo pia te o la taua man malu ya salu fata wa te lo o umilta to sauninga ai o to sauninga o tama ya tawana faisa ma to upu te lo o ule suli au pitola ititi o lo matou suli fa'ao ni semo o mafutanga le al matou aiga lē telena saunoa i tamamatu ae mafua ona ou o i totonu o le mafutanga lea sa iai a uso o lo'o tinā sa iai fo'i isi tagata matua o lo matou aiga ia na maliu loa ia lesi uso o lo'o tinā sa nofo i malu fo latulo le toeina lea su'e pai mai ua lē atoa ia suli o lo matou aiga e faia tau pulenga o lo matou aiga fa'aonsemo o le toeina nei e tupunga mai a le musu pei ona telena o le musu la le tamao talauenga o lona uso ia sanga polo tele posetone o le suli na o lo matou aiga sa nofo le suafa sanga polo lo matou aiga utogia o le uso o le musu whanau alo matua i ngoe a lilia. Ia o lilia la le whanau alo tina le alala mai. Ia o le matou so tanga ngai tono le matou ainga. Whapena fo ila le matou o ile. Soa whatala wenga. O le mea te mai tau e toi ina lea. O se toi ina o si ainga. Te le tala noe lona i tu whale hanganga e. Te ri whaalonga o la unga ia. Ai mimita mai ape a maewa. I lona tofi au afsasuanu. A o le mea te ilo le toi ina lea. I tātou te iloa ma tātou e pe maulunga lo sa tātou ngaluenga pe le leini a tātou a onga. A mata rona e alo to sa ililo ngafa. A pe nā umale mea sa ofo ia tea. O ia tau mosi na tupe a mata fisisili o ali fisili lo tina o fe me sa wolo to wain. Fia matai ina. Ia alu na fia matai ina. Wa alu lo tafia o si ainga. O tau au na whaalonga tu. O tau saule mea o le fati. A wafo ia leo sia ni upu e osi i tupe. A o le toe ina lea. E mafua na whaila mo le mauto ina lea. O te ofo i le tina ia pou. Ma lana whanau. Mata i to o lua lana whanau tu lou. Le ana o tilo e o mata. Lana malama tae au.
usu polo o te le po fe me usu ai o le no winga la utala fa masinonga fale alili fa masinonga fale alili inu aval makeki fale ele ai masasi fe au te loa i lo ulangona e au nga i tala wenga i lona a inga fa loto i fale ai sea uma le olanga o tala wenga i le o singa ona a inga o le mea na o le tele o taimi au tau mori mela ufa nau i vai vase kolisi ono wafele e langa e fengo fio na mai vai o le mori mau ni se pe mori mau ia min stamanis e le fa ilonga tangata o te sa fa iloa mala au loa e tala wenga ia uru mai le keke ngai kongo le pusa isa asaula ia uru male iputi ai le ku ulu se faisasa ono fai mai le alo fai mai le faisasa ku o le fionga nga fakasi ngai ke longo winga hola fa makalanga o ke la ikiki ai lo le kala wenga fualanga fa alo alo ono la ai lo e tala wenga e na tele fa ilonga tangata a umalana na ai se make ke tulo e fa ta fai mai tala wenga te au na wo o umar ke mai a sa to fol ma ko ke ko sangan ke ngi o fa sole se fe lo pe on ke nga fi mai o le kaunga mangongi ngau ke pe fa pe wa fa kausanga ale wa uma ele ayer ke kamano ono mai tau mai le taimi uma mate mafuta matoina sole tere lope ya se stangata tonu malu nei o se sia tangata Samoa e ma faino na faia le tutele faia e to ina le pungar ka vale a se silefo a alu ituai malai malu ele fa pe tu lauta vale i ai le malai malu e alu se lauta la to e fo i mar se lauta la ona tatou tilo le o si ai ngal to ina le fe lolo uma la ia me uma a le alu le pensini mala tamao a inga le to ina so le o inae e tatai mai lo ulangona na mata mafuta mar to ina le o le mea monia o fati fa alua na la tu lo fale fa tu lo to lua a to e sauto ina le fa iai pa ulai ma lak sa lak makume fa salangi to mumu ale to inam fa mesole fa ko lu wala ko di fa melo fa to la te o fa sole ke lo le melo o ba ya we ma ya e ki ngari nga fa ko ko ru ri la ke ma ya ri ai la ko ka o ko sa nga me ari le no winga la fa la ta o le nau o tala wenga ina ia o wi lo se me ta fa le ali ma yo ma tu sa va vali i ngafolo matu ai ngole chile me mitel mata male e mi mita i ngafolo na ai ngafa mawolu lungo sa mo fa mayana ia cha te lo ngafa tato ai ngali to lu le ya fa na wa salma sina tup fa fale usu ia tato ngafa e no fo no fale mfa pe fe me le ma fu ai ona sa ile to ina na ngafa ai le manat fa pito na o ia malana fa na o le aire na tala wenga wa alu tala wenga ai le manatu fa pito ya na yamalan fa na ana fa pe manatu fa pito tala wenga ya na yamalan fa na ele o tu o si suli o fa longo tu foi suli o ma tu pe na ele fionga sala ale fi auta wana le teno fo ma tala wenga o se tangata o si aina o tala wenga fo e io no winga komi kulowa langa mate masani mato ina ele si aso wa umbi fa tali ele le lai sene o le pia o la falolo saulo to wa mata fa finga ta ia finga tar sanga saulo to ina so e sau kama sangi kai le ofisala fonga kamaro so le e mama na mari o la vai sulunga fa so le e ka hola ma olo mar kamaro ngan ma ko mar kamar fa ke lol me va ka so sa ol miska atanyo isto ino o hant sena fola fa ko ke ma sangi le singa mo kamaro o le lual na no fo ma singa o le tatou ainga sa tala mai vau o fangaloa ka o sa ola fa kan malo le vai keli o ingana o so to le ma tar sama tasi ale aso ai fiki mai le se no lo fa lo pia o fa tu lo ya tala wen te lo le upulo te mai tau nei ile tatou ainga pe poto la won sem mai ole fa mai ya ili ia pola fionga ya tuitam
so le o yo makua e pepelo aso ai ke lola me ma dia le o e ko ale ke fiso so angi ku ya o di ile mau mai mau ia fo ia ka ikale fa merka kamaro o le menga ringa fa o le ku ka pepelo inga ia mangu ia is ka pepelo fa ku le ila e se sela o ke le pepelo la fai lo pot potongan mato ainga le siaso sa lo tupe o malo fa mai ia idi fui aua nei e tu ole tupe ya tala kango o ele la te tupe tato ai ma ua tala te tala e tele mana ma tele ya tala alua i mato wolo mato la vene fai salan o pongia mato fa moi na ma ua matala usul mato ai mato le na mato o ma tupe mato ai ngala o avel mato le la tata pe mo mai mato me o vai tu pe o tinga ina fo le la va o le fata le to lu mo se fana ia ala o ma sania na ye lo no langa le nanga kali mai ya ku o kamaro kadia la uma me lunga ka vale ma ku lo o falo o se sa o fa pe vilia kala kama langa le fo ya ke fa longo ya idi awang nge sa si le inga ya tu lo wa so fatalo ma ka ngu o ko lunga ko ma maule falo sa fa ma kamaro fui vai ka ko mia le la ku ya u vai base fomol ka ko ai ngala so luar vas folang le so malo lo so ngfu a ufika ko yes farelas ko ngai sa so ngfu so luar umang fa ko kalau ngam pusa apa ke lo la la upulu ngfa ye fat bai so tama malie u yo la fu o fa felo kinga ai ngala so ko lo ko fa melo ko lu po fengo o le kamar o la pe se tango ku fa la umelo pusa apa ke lo lan me malie fomol ma ko ai ngala so luar pa metala it lau inga ko menga mo mereka ko kamaro sole waka fiu so o ko sole pe ya le se mena tupu uma la fai no mato fam singa mul nei ai le sofa utongia o le te ata i le fionga ya ili mai si sule mato ai sa fai la utu fai le tu talau fai le tu le lua le sai o aula ele ta pe ngama se me ola utu bili ya tulo ya tala ari fui o fai sa u fa amile ku fa kasi kai ku o lo ma fa ku fa kasi mai ku inga ia o alo ku ai o lo le fai sa kala pa mai sole ma ngai mai la mo ma wi wale mai fa min ska mai ma inga ngo ma le fionga ku kama ma la waki malita ma ko mai lo fai mai lo le fa masing ia fa meles kala ku lai mai ia le ku kala wenga ma ai lau lo mo mau o le mea lai ma di ei le ma foi ngo fa makala le ko mu le fa iso fa makala wenga ko o te tau to atu i lumo le to so i fu man ni fam sinonga o mea moni ma mea sa ale ko ka kala nga kusia kala wenga ale mi se so ma ko fa kala kusia kala wenga le la fa i lumo i ai mo mua ili fa ku lo anga umma o le mea le ma di anga umma ma ko mai lo fa ya ku lo min skama ke ro me ma li ka ko ku so le mai ngi la le komis ko inga kala awe ya se ka ko fai ka de kala o ko mana ma ka ko ka iro ngo ka ko mana ma umai me ya o umis fam talanga au inga ma li na to ina la se olangi o tui fasina kent ma udo ma o tina mo fa pe o ke le fai akula kala le ele i fai mai ai kala ngi kala ku kai ko ruo ku loa neva kalu ma eva le ro pu mong ya ele sme fen kala nga me mo fengo fianga fa ka kala les ole mi mika yo ko inga yang ngo kange ku lo ke do lang kala fai mai ya au ya ku kai ko ruo menga ngadi ngo fia ho o me le so me fai mo ni mau la se olangi kui fasinga ma kent ma udo ma ko ma sa ko fia ngai ma se kama ko lo ka ma ngamali wa ka lo ngai la sursu ka se mak fa ngo nga fo le nga o ya yo ki ya so ka ma ka u ma le mai ai le umi pe ya la lo kala po ke ia fa long fa me wa lu ko ala nga me muli ya o masal salo fo sanga me ko mi fo ka fo ya nga o ku fa mai ela ole kar sama nga e sangi aver ka ngofo ko ngor sofa lu fa mangala o fa o ula o ngale ia fa pe nga
o fiu e fa kalis ko in o le ko vili aku o le ko ai ke o mo ro kala walu ia tala o la kala fia nga la se langi man ko ai o le ku fa la nga la ia pisi man la ko kalesia au ke lofo ma fu nga o sie e kala u meia la nga mongi ro nga lo fa ile ku e le ai se ka nga ka e o si ai nga ya ngua ma le lo fa ile ku ai a lo fa ile ku a lo fa yo ai le se me fa mai e ke lo fa ile ku ai ke le lo fa yo ai manguia kele le fiafi manguia sa kalo ma lo so nga ko manguia fa la lili manguia o ka ko ai nga lo fa ngia le ku ia sunga fa fe nga ia so fu manguia ia ka ko fiafi Atalo fatu ile suato sunga i tamsar tala lei fatalo fa foi pa ia mawalunga i tupu mai fale alili ia mese le loa Samoa fale tua matausio tamaitai misawao wo mau me mai wa mfai ona asio matala mai au e moli mawina to sauninga male sa afia finga o le soifua tautua male soifua ngalue o le li o ainga wa tangi le fatu malelele wa maioa ya Samoa mainga le tu malo le lioainga to faya talawenga wa failangi le tulingasi ala ainga sa tanga loa lang o le ia walata i le loto ai wangase i le urungalu le whapea e solo muli o na sei whātua na i le ola ai o le toa wa sulu lana pelu o le malanga wa alu e le toi fo i mai o lo tula i atu o le maftanga male to whaia tala wenga o se tama o se uso o se wo wa leva ona o mafuta matala wenga a o le alala mai ale fale tua ia pou e fa pe foi ale sunga ya Agnes Jen o lo alala mai tua sa o mato fainga luenga ile fale tali malo le ole ki tanu tu stala ia o bea ia o malato su etusi o inana mama futa mai ai matalawenga alua ile maftanga marinita ma o se tama ya ngamalie ia na vala lea o faisi umi ai ole tausanga e lua afe maletasi o te alua tu le market o safa i maita la wenga ile ava Samoa i le market o le alofi o tu mua mapule ai mai leo tala wenga ia te au se yuli o te mana au e fa mau popo le alofi o tu mua mapule ai fai e veo se asos o fea tu le mana ia fo o lo alala mai tuai o ta mama tutua o tupu mai e o lo iai le alofi o tu mua mapule o le alofi lea e inu ava mai iai ta mao le atunu o fai pule o le au mautofi ngā luenga le malo ma kampani e o lava i fai feau o na whaavae loa le tala wenga o mātou sa valia loa sa ili se leni sa ili se laulau o na mātou ole matala wenga i le fionga le minsta ia olofiti o na maua mai ei le ole o le laulau toi sa ili
Mātou savalia le atunuu Wayne Fong. Maua mai a ina le si laulau. Ua lua ai laulau o le alofi. Ia na faifo le tala wenga le tonu o le avae lua le alofi. O le avae le maketi laitai. O le avae fai i le maketi a aliki. E lua la avae le maketi a aliki. O le avae ale sunga ia tali a oa. Fata ia polto fai a misa. Malona falitua, polon tausi. Ia male ava le toia ino malama. Ia male ava le maketi. A ulungia ukuso ma ton. E tas ese la no fuanga o ava ia. Ai fata ma uma ia tala wenga. Pati fianga me uma fai. O le toia ina lea na fai le asosi lea. Ave restala le lei ia fa le tula fono. O se tamai le lei lana tofa. E le lei ona manatu. O se tangata fai mafutanga le lei. O te lei loa nisi tu o tala wenga. Paua leo le mea o te iloa. O le mafana le mafutanga. Mafana le mafutanga ma le alofi o tu mua mapule. Mai e iai tai aso uma. O ana tustusinga e latu faaso ai. O ana mea e fai e latu faaso ai. Ai leanga lava le toia ina e esa le mimita i lana whanau. Ia moli mau fo ile. Falitua ia pou. E sa ili atu lava e mau atala wenga i taile apa. Ia watu pou mal whanau e piki mai ai. E tele le tamawa inga, mauinga le lei ma le tau saafia o le tamale nei o tala wenga o te moli mauina, e moli mau e le alofi e tu mua mapuli. E leo se tangata e sona si. E failo ofisa i tai. O ofisa e sa ili aia tala o whaamisinonga ma mea whapena. E nofo i tala wenga lea. Alu atu whai mai e tau o le mata upo le sanga polutele o tongia. O le lua whale mana i whale wha. O le suafa u lalo whai ngā tala mai vau i whangaloa. Ia o le lato suafa fia i mea i loto whanga. Tele. Ia no wata leo vetua. Ia o le mea e ta oto ele tō whae lau o fionga mani wha maumanga o mea pito siri nan tau. Ia e le mawhaifo ino o so na whaia se mea. Le anga e mawhana le mawhitanga tala wenga ma se tasi o tamao le nei a inga le sunga e amatai e taluka. A le nei e fiafi. Whaftai tele lava ele, whalitua ia pou. E na ua o maua le tala i po le solulu. Ua ngase tala wenga, na o mai lava le whanmai. Na ua atu lava ia pou ma le whanau ma o songi atu ia tala wenga. Na o iloa ua tūlanga whale tonu. Ia ma batu foi se upa wha whanwhana. Ia ai malama ilo le tae ao le stofi. Ia e batu lo le tala ua whailangi lana fōlaunga. Aftai au mo lo taimi. Aftai le alofi o tu mua mapule mo le taimi. Sa whaava noa ele nei tama. Sa ia whaasoa ai lona tō mai. Tele yo ana tāleni. Ia. Talo whae sa talo. Ua le a toa pou o lau sau whainga. Ua ua whale a whanga le tau talatu. E la ia foi se upo fale a lili mo tātou nofo e pongi salva ai. Ui o lea, pa u se toa, tu lai se toa. Manu e tele lau malanga ta lau wenga whaafetai mo lo taimi, whaafetai whai mawhitanga le lei. Ia, te lei loa po aile la se e mai e whai mawhata maa, masalo le fionga le whaalolonga e atufunga. Le la whai mawhata maa o le alofi. Ia, oa ia o te ai uli. Ma pae atu le tō whā to I ina mana la tō whautanga. Aftai sunga I whawhiangainga mo le awanoa,
Whawhetai a inga o talawenga. O talawenga sa ia to tole fatu. O le osi o sina o nga inga. Pe iai se mea, pe le maua se mea, ai sa vali malona loto fia fia. Tau sa fia. Te lei lopo iai se terminaita i talawenga i le lo fila. Pe iai fo se terminaita i atea. E maa leo na winga. Ma o se ta maa li i yanga malu. Whamanuia le atua ele, pa ia maa walunga ele nea fiafi. Ia ma le anganga whalo alo swafa e skriso amene. Manuia tele ma whamawhanwhana le anganga i le atua ele. Tina ia pō mal whanau. Ia o mato upu ia ma le anganga whalo alo. Aftai. Ia o te manatua, vela lava le whala le newa engo le afiafi. Ia e nufu fo i lava i lalo i o malangona lava. Ia e le tu e mau se awa noa. Ia leo te whaano i atu i le taitai o le sauninga. Ia au whai ngā luenga pa ia le atu le newa engo le afiafi. Ia o le mamalu ma le pa ia o Samoa o poto. Ia e mesena i o mātou a inga. Pa ia fio anga mai tu mālo. Ia o le pa ia ma mamalu ma sa ma whai ngata. Te manatua longa maea o na Pailango, pai ufanua, ia to mua ne fiafi. Wa mai a foi ona faise tala ale tuangane matua. Ia o wingo pes on stemo, ia e nai matai. Ia fia ile matai mai salani o fui mono. Ia sa fa tonua o tala wena matai ai. Ia o tupunga mai a Filippo on stemo ia ole tausonga ia e uso male tamao o tala wenga no winga a tu whaingo fie e cousins o lok tamama le whionga ata lauenga so mātou le si generation mai lalo o le mon mau tuanga le mon mau walo ia na al mātou ia whaletama a Filippo o lau moni mau o sia wā ia wha matalanga wha me melo ia Uncle Crack o le ngonga te whaingo ai nai mātou mana ia uso ia le whionga ata lauenga tu lou o le tuputupu ai lava ia sa loa lava ia Uncle Lafi, Uncle Talau, ia mapou o tinua i o le mātou tama, o no le mātou tama, o le tele o na ainga i whafo uma na o mātou lava i nei, ia masi uso matua e tāweo deo fiti. A e pe e, a tau lola on semo, ia Talau, ia Ili, ia Tavis, ia o le māstanile na mātou wheloa i nawa i tau. O le mea o te mauti noa le temina e talawenga o le generation nei lunga, ai a whaasoa a talanoa, mai a mātou le this generation, e te le langona ina, whapewa ai maua lalo. E alua e soifuanga, o lau lea mai tau, o le mea pine ele talana, o lo tuanga ne matua leo po o toi lupe, ia sa tele fafo, fato a fo i mai sa mua nei le noa sau whainga aluenga, ai sa no maliulo o tama loa whima leono, ia pe whais whalawe lau on semo, ia te wa ai mai lava ua, a whio atu le whionga le leo ainga, ia prato whai a tala wenga, tala iatu, ia me masani a e afia tulua ta avale ia matanta ta avalo ta fatu po fe nupi fa po le rolling po fe la ta alu ta fa ai so ele tu pe fa la la vele ia me masani le OTSS ai ole me mautinoa ole na ta te lo termina ele sto ina fa pe no mautinoa o isa na nga luenga mautu ai ole me o te mautinoa ele se fa la mis ma o le tulanga fo ngale a afeka la wenga matua I fa atu po la le fa la lave aval awa tu fo I fa atu ona tau uti fa soa ai ilo no ina o le tulanga o fai mamatai ma ia fo va ngale tau no so ani me fai na o lo ai o le tau si ainga ma le ngal wenga le fai e moni lava le tala e na o toa manu em fai na fai na o man fai awa ele ngata ele ni matai ele ni ainga e fai ni upu ai o le mefe o mautino e ata lauenga e mawhanawhana le lato mawhtanga ma wau yon so whawhine ma whanau na uso le lato lio ai le tu iti a foi dona manatu mai ia mātou o whaanau le ta auso o le mena ilo ai tala na o le siaso ai wala au atu sau e ta au e whail whaamasinonga I taimina ele on teine whain whaamasinonga pono me masani lava le tuangane o e whai ma ola wha mai kulunga e whaulu kākangi o umal kai me kau whaulu e kangi o ke e mga o miang whaulu skai ku o le whaamasinonga sang potele amatanga la whatoa whai ia
tulu le lunga fa ti lima fa masino tal sanga fa masino au e fa mele fa tangan mai tu ya tali mai fa mai tu ma sa fa ilo alwa i malwa il mai tu au fa lo ngo atu fa pe fesili mai le fa masino ya tala wenga o ai la la no fo le fa tu mai fa ava mai tala wenga ala no fo le ele ai ma se tala wenga ai matele yo to fa masino o le mele le la fa ya ntau fa ilo fa masino ai fa ilo ma fina nga o la fa mo le la fa mas le ai o tele fia nofo ava mai tala wenga le ai te nofo sala o luma I fa masino alo fa yen ma fina nga le o ngai le ai masina ta penanga fa pe mai tala wenga me o ta tala le pe ona sa no fui mo no le to sivi ai matele yo son ai ole mea na o whaafetai ai le asle na o loa lava o talawenga I lunga I ai wa uila lo I ai na ia ama na ia so vai ma so pala ai na ia whaia I lunga whaamis nunga ia to e ui mai so ma to e wha ui mai tua se tau whilanga ele mana o aile lo ua whawhini ole mea moni lava ana wha atonu mai au talawenga whain mea la te whai o te usita ia langa o te malama I le vaa ai na ia mana ia so vai ina wo fo ina wala fai matai o le matou ai ngai I salani moni la mo tala wenga sa nga fam fale alili mo veve masae ia mau matou tino ia ai te wo fai mai male tuanga ni matua sa we ale fai matai I le mele o temina po wo ono ia matai temina wa matua I le fia awa ia me matai wa sio talima wa tale ngafatia ai te wo fai mai ia te au lana upele o me temina ia le ngalo ia te au fata ua le amana ia ma le vala awina o ina ia I manuia ia fa ia okay nga le sa kupe ala wa fa se sa long e fa yen tsaina o ne la vala au le tu ia tala wenga o le manatu o mai ia fa ftai le tu mo lana me alofa I le tama I le matou ainga me se po ma le fa nau fa ftai I le tu I fa nga ina o lona to mai no na ngava e le wate le ata la I ona marsianga e foi vai inga pe la tato uma le asisi atu toa ai o le facility le mo a u ya te la vai atu tasi atu fa pena fo ya po mal fa na mo mato a inga o ai fa awa wina na me alo fa sa ia tapu o ai fa awa wina lona le ngafa tu fa solo o le osi o le apa fa ma popo o le loto ma walalo e talia ai a fai ma mea mato ainga o kan kala e fai a kala wenga o nei manama nei ai o tele o mato le o le mato generation I lalo I a mesi tama ita teini mato I lalo I o teini ai a fai tala sto ingo tala wenga alwa ya ai le ise upuetali na olana ata lava ai osi le mato ainga pela vele se menga se faftai talau faftai mo le alofa sa tu ua lo matou vave maliu le matou tama ae sa e apa mai lava e o ina o pi o pa istemi ae sa e apa mai lava e tososo atu tonu I le mo le ala faafetai po faafetai le whanau ia Alvin ma whaenga Kent Udo mo lau to lango ia mawhai e tala wenga ona whaiuna ngawhai matiu te mea ese sa iai o le oania se tala wenga ia whaamangalo alo whaatu si o mātou tama ia mau tātou a inga umo atu manu e tele pa i au whaingalo wenga le atua manu i ele au fia o poto whaamangalo se upu asasi pe wa se nea fia whaatai Ya, fatalo fatu lo sunga le tai sa ninga, malawa ba. Fatalo fatu po ile pa ye male malu fia. Ya te fia tu la ye paise muli ma pu la ba. Ya, I maftanga fo ye msi o te ma. O le sona pito isili na ta uono mo mo le langa si o te ma. O le mo le ola tangata wa tapena ina. Mo se fa moi ale atua. Ro te mai res tangata whai ngofi, ne ola mai a e whaalongo I tala te mina ola. E res tangata whai ngofi. I nofo I tuai mara, sa nofo solo. Ia, fasi, kuri, aru ngofo I kwai whale ari.
kuri alu ngofo o le fam kuri mai alu ngofo o e a foi e o i ko ngia e kuri mai le sa walu sa ba fe alua i solo fa pe ngale no fo tama mai lai kiki ale mea le e a ngofo ko i kuri ngala i le fasi alu fe am atu tonu i mina ua a ve mam tai o i na tapena i nei lo tama a ve mam tai tai lo ma tu ai ma sani te mo la titi o fer taxi lo tama pe fito to sanga ya o taba ama o isa ba in o se me aber kaka vale le ya ya maka pe kwa lo ko ngale o ngalo ko ko lo kais ya ko isu ile la ta vale se o sa fa respect ko mai lo ya ko wa ngale ka milo sa va i ka milo i po fa singo ya ko wa ngale ko wa ngale ko wa ngale ko wa ngale i fita uma no i no ola no o fal pui pui lo tama ke amal fal pui pui ka fa inga ka ma ko ngofo ko ngai makola ala ring se vai pe an masani ai ma kiki ma aku dunga le wala ngale wa ko sa fa i fa makar se pe ma ko fa ngua ngai ai e a ko e ka a pe ngi wala ka ka ai mo ke la iki sasa la so e kasi uma le e ka sasa sasa ko kasi ke mi ngai fa pe ngi le be fe ke lo ko inga e ring se vai ai se tangata a tari tonu se mea e tā mau e loina e upu e whalonga i sue vod mafu pau a psychologist mai belief regulates emotion, emotions regulate behavior, behavior regulates conviction, conviction regulates attitude. Ape ngaro tama. O tama te mina ola mai ma te ole tona ma te masina misa mo tina level po. Ya, fa ola fola ile ka sau ia pia me ma ko ia ka ka ua le mele sa fa ingo ya master A1. Le ingo ngal ko inga ia pia. Ole mafu anga fa mai o makwa o ngale anga. Ai lona ola nga atua. Ile yo atulo tama fa le masfang pia. Pe fa cause fa pia ingo lu mo lang fa nga. Not even once a falter my conviction is a sale mele tono lai e ma final we faitua ai le fai tono lai melo na lu le fai ero tama le fai melo tama se shomato I'm proud of you pe mai o te alo fai te pe fusi pe songi pe vataro fa o le va engale na a fi lo ai matos o lea, ele se fusi, ele se songi. O mātou tama uma, ia tapenanga na tama, ele mana o longo vi ilan whānau. Si o usalai titi lea ole. Ole, tāta pito i sili lea ngā luea matuai. Tāta pito i sili lea ngā tamai, pai longa master's degree for in science. E lau me la sunga fua ka ole so lele lai balea. Le fa pea e ko e ki nga polar ke leo fa ilonga ka olo e. E lau wa ai balea. Wa u ia mato masani ole setting o mato uso. Ole tangata mua na te setting al fresh hot po I le lau pa e tau na usi e lesi. Ma vai ngana mua o polisi. Ia au pa le nali na setai. So la le si me lunga ti pi wai ya lo atu lo au le pi wai ngale fi wa ingu pia me ar ke minga e wo rabua u dia nga baeng ya ala ko ka mala ki le scholarship o fa pe wo ko ilar ko ya palai ko scholarship u makua ai ile tu langa na mai el tama o tono le matuai o se tama sa wa a fasi ai lo iloa o le sona le a woni te tupu tai au Malaysia. Ale tapena ina fo yo mato. Tapena pe tapena ina no lang. Ele o se o langa fa ngo fi. O fo I test my trials e tu mai. Ni ele te pose li lo ina va engan fa le tono e fo le o nangal malo. E ma ve ma. Tu langa na mai ma we fo ia le ngar venga na ia. Ina o tupu o te loanga e tele ngafo te ma na fatau tupu tono malo lungo el capenit e o la vai nei se kala
le fa pe mai le la ole ba ia o lo ka sengi lai le paulang kale kia fusua oi o lu i kau e mai le ku e fau oi e ilong fa moi lu manga tolu ko lu ba esta wai ya fa ulo Sofia wa Susan Sofin ta benai ne ro tsama ya o mafau le mafutanga o tamai tono le matu i Kalesia. Ono o mafau le mafutanga mau usu. E se tangata lo te ba ai i le waifaf. E se tangata i tono le matu. O tama wa avea lona alofa, wa iloa, that he has a role to play, and the role is a disciplinary. Lo tinai fusi lan whanau. Lo tamai tu malaa ai sea ngai tamana na whanau ina ia mauti noa au ane ia la ese maala e tauna tuai ia le tama sa mua tapenanga na lo tama ai ka ke iloa e alofa na ki nganga le se kupenga ia i la aso ma konga mua le swingi o mea ho le fa le ia mua le swingi o aso la e tele o e tele ala te umea ai atu lo fale ta ale PlayStation o mo la PlayStation e te me ko ris e o fo ia i pola o na ta te loi e alofa ai les ka ka hore le se wa pe sa o kali le pa ke la kwa la ka ki fole o male a le se kala le se a po o me ka ki i fo fi nga wo ia pa pe na ro ta ma o tono ma to Kalesia o ma to advance a lo ta mal me lo ia e o tu iluma le mo ma e ko we le Kalesia o fai me mari a manga pe o le fanga solo tatu saulinga ni ai tu lo lunga ngal tu lunga ko e a ko de kale se wala wi lo e o fale i ku fo ile la fa ia ku lunga i ia bi ia le tu ai e se o tama after i tap in fana na le suna pita sidin tsa tatu uma mlu tsa tatu te o lo tap in ina a wafu fuanga le tua. Amen. Ia tula ia tu lava man falor tel tato mastanga ia fia faise mun mau pupu winga foi maftanga matama patalo fatuel pa ia mal wa fia o morsi la fia ia o lowingo o kent on semo o a ole wi ir fanau tama to lima o tolus fulu male korkor o tolus fulu mal tolu nei tausanga ia faile a inga tono whanau e tato ma fai e ma fau po le ase moni mau e fai ne a fia e winga tama o le tamu fai ngai a ua ne i langona le tato whanua noa ia tato fia ia ukele le pisi lava yaso ma ngai vai yaso hule mos kai me kangi fa le ai il mari or koi ia o ma fau anga po ia ka ungo mori mau se kasi o winga o kama ngama ko ke le longa fianga pole le fianga pole impact i lo langa ku po ne mon mau winga ke lo mon mau mai ia kulanga lo fa kama mom fai me mari sa e le mon mau leng fa ngilos o kama sa wa on me la nga eu foi que lo le nga ku ke fe me yalo solo em kware ku sai me wingon ngi ko inga sore ya ma ku fanga o ke fia moli maula se kasi o wingor ko o fa maria nga ka esse fa maria nga ka ngi ko fia o ko mai se vai ngolo go langa e fa ma ngi ye winga lokal au lo ka man ka ave ko fa ngi fa dit
ia sa ngofo ia sa e fa ve ia longo sole o longo fingine o veve ia o le mea e pula o ngai veve ia lo ma va kwa sa wa o ngai ngenge I kafkafa ia uma pula o nga ia veve chapunga ia o lo ko ma wi chapunga a le amakanga le o ola sa fai mai do kamaia ai re au koris ma kwa e fa varia kulo upu sa o kama mai vai eu soi korisi uma se vanga uro ia ngau ko si le via uro uro e kau fai ang kamai komes ia uso uma au korisi eu fa kura e son fa fe ngau korisi o lo ke a onga kuingi a laki se korisi se ngingu mele mo korisi mai kwa so e fa perim pe kasi fo ia ale fa mai ka ngo korisi alo ke a onga sapnga ia ele o se kala vo inga le fa pe o ki ka kwa o ngai kwa I like ia o me waka va ai wang ia 6 ia 7 ia 8 o le mo melanga au korisi au mai kwa kasi pe ru ia sa o kam fa ia fa ma dia lo ko kama yang ada o mai kala dia a ele au so mo kwa fa van vale mai mau kupi ia ko se I mai lo au fa o ngai ia pia I vai vase kai minga o ia 8 fa o ngai 8 ko ngo Filippo savea na lang o au koris ia o fa karilo o lo kroka o lo koi o ule o au koris sa o fa kali pe se pengi la ngonga vo ingale kau fa ali mai o kau malie lok o le ai ma ia malo fa le da ia al lo o ngai koris o le 13 saungi su enga mole inveske le UPY Foundation pa mai kala kamaya a ere al foundation ku sa mar kamare o le ngakwa ngakal foundation mai mau de kai mia o I ro le ko sa mau fa sa mau mang qua fa vale me le ro ki vai o kum qua fa vale me le ki nga lo ko kala ni fai mai vo inga de e vai mai de o moi de por como fai nga o meu ale lau mo vale o inga le ia finga sau ia fai ngole ia fai ngo suenga le kausa o ia 30 ia wow for foundation ia mako fai fa unga o fa kali akulala so wa ia kulo kama pe ka wakangia mai asinga aka o inga le so le ia malu ia ko kam fai kausa ia alu foundation o va o le fames kala lo kama pape poleala se me la kam fai me ia u kausanga ni ia fa lo opsio kama kala ngoi fa nga wanga wo la scholarship fa mai a ere scholarship mai kwa lisa nga o le o fio kausanga suva ia le suva lo oki la nga ka ma fai e scholar kausanga ni ia ko finga I le nga kausanga foundation ia o for fai mo kausa ke isi o kama o la wa ulu wa wi oskaria me sore ya pelo ke I vo inga de me sore ya ia wa ulu wa wi oskaria so ai ka me kem fengo oskaria ngol top 5 for science em fenga uri oskaria au ia lula ka boy oskaria ele akala fai ngalang kala ku sa pe ngale ia fa pe a ko mo ka marie mai ya nga fasia u ya foi de causa nga ngo wa we de ya se de iku esialos fasingo wa ia alua ele olanga fai lo ko dua fai lo fanga ko va ia ku lo kama wa maka foi nga lo ko ku sal malos fai foi de le malos ia o wa ia kasi era me nga maka mo fai mo sio kama usang fali ia fai long fali o le malo si o masaya sa como fai ia kur fali lo kama au vai kuai ke lo mingoi kuai mingoi o kau kilo o la se mem fai ngo fai ngai kai ni kau nga fa fie lo kama o le ai ku a mau se lima kau sanga bolaki au vai ke lo ko umiskai
o fa sio ko mari mai ko ila umat ka mai ka wale ka campaign le si di manga di school ka sa ko fule la umat ka mai ki fa fia ko ia ki nganga po polisi ko rua po fel a kau se ngi ka mai ke ko kele la ka mo fa ia pi fa ko awe ke po fo a email di ka mai ma mo yo si ka ba ku mai fai ka mai ke lo fa ko ia sa ulo mar sol ka mai Tauro masur ka mai ki da ko o ka vai a sauro ka mai kwala fia sau fa ngo fo inga wo ye ka mai ia ngat pa I mai ya vai ku aka fia par palau var si bro ka mai ki ngai fa ki ngau o ka vai aku mo kau mau se malio longa loko I se kau kua I de meang o fia manga oi ia fa malio longa loko I sau kam fainga alu la ia leolanga o ma movie kwa masio aing ia kam fai fo inga ya ki nga ele kik e kulanga fo yo manga man pa pov ia fa inga mo la mang fa pia si ko fora ko inga re la kalu wakur kalu la sko nga I fai la ko me ai o masangi la ma ko uso ka nga fu va ka maiki ya ngalu le ko inga mo la uso akule ka la nga fu mai so eu ko mingi o karmo kwa susu aso o faction o le variety le kalo le fa ko out mele la u fa fenga fa mesu sem kwa su kwa fa manga ngi ya no fa ko resu o va ya bolle de si vai aso sui mai ko nga kalo mai ya ka minga la sa kalo vavi o ka ngolo fa sa ka male fus ma saiku tau fo ya le ka kas su ke do kalo su ka fa piso si se fa mali nga ka ngi ko inga so ia ka pinga lo male mako ka mua ma le maki va lo male fionga kwa lo anko sio ko ru ka pinga ma ka mua ko kuila ya la fa ko ma ole aven ma ka lo ko kuila chaunga le ma ku per ka ko ma nga ia o va ko lo sio ko ru mai sia fi ka ko inga le wo mo ka ku o le fa manga kuinga la lo ngas fa nga pe o le fiku ko o fai choko ka fai se me winga is lainga uma kamiki alu ka isela kala kamik alu kwa ko ka minu mai ko va ku sela o inganga fa kwa akale lo kama ma fia mari ro ngaro ama kwa fia ro ngaro ko va ya takku ka isela kala la ku kamik ka minu mai ko sela ko la ia wa ko ngon ma fa ko nga ya fil wo sela war me nga lu la so nga ko pat ble wo va ye le wo va ile aka le vang o mo ye me lu la kiki wo ma die lo nga luku ia al me la fa finka fa fiera le afele la sakamba fa fiera fil Christmas el ko sang fu ya war pi Christmas mar ko sang fu ye de fo ye sa kom faida ye de ko ku wara me o le aso failonga ma le afekala aso failonga ma le afekala ai le o include ya me fa fo se ya ko inga le o so o nga ko san sa ulima se lau se fa la vel media sa ko se lau se pingia ko media sa se lau kala se wa loi kai ko ngir kala le afel kal fam sing me ye o so fa fo se ya ko ki nga ngo kalongonga le vai vo nga le kau si ka me ki ko o ngor ngei nga fai ngai ka mai ke kau fa fia ko ngai ale la akele apre ku peru I ko e oso me nga yelo nga ku ngol vai ya di le si se fai ki o le ngalu wenga nga le fo isa ma u le fam kalanga jon ko fingo vevi mo meu fa ya va sanga o ko fat ko fo vai ku mo ri mau le a inga sio ko rua o esse era o ika mo melo falo alo mo ya o kera ko ngofu ko idi ma sangi ro lang mai lo lai ki ku I mai ya o kala ma fasi ya fasi ngo ko dum ku ko o a ma ka mai ka ko ka mai ki fa kwa e o ru mai inga ua vakuri fa mo nga ma le just ya o em fa ngai ka wa ving sia ar kai mi ki ku o mal kai ngai le se makai le ku o se makai ka ka ngai o fia fo ia ai sia fa ki mo pela ko ku pe ku wa le pu ke le makai ke le po ia wa ia ku
ol mo kwa ke le mo ko mo mui ol mo kwa ke le ko mo mui ge mo kai ya so ia e fa pe ngale o la lunga le langa inga ua po fo I ko I kular ko inga ya sa ka mo fai la va la ngonga lokeli I wa ia ko fo I wa vai ko inga but nga mau ma fang ya ka ik ya ko ngofo mo ma fau le ka ku sa fai e u I lava le yo o longa fale nga fia manga o ya ka ngoi fai ai o ke polete fa ya sureri a misia kwa fa ia fanga a vea fo ngai kula fa I lo ku la fanga ya o le sika ko nga luenga ke de o fale ko yo o me o ngau fo ngai ya o kam fa ke ka miki a fa fen ka menti loneliness fu ka a kasir ka miki ki sfuru ka miki mai mo pesri fa ya ki fa pe ngale vai mama vo isa il ko le a vo ke ko mo fa vai mama vo ngale va pe nga ya ai fa uma ise se mo mau ya o le mafkanga mar kama dan ya maria lo kus ka ku sa o ye sho kali sa kom fai de menga kai ya wa ka fale ya so ye ya le fai lo kosis fai lava pe fingan le li paulea lo kalo ya sa e mau le mali pe ngau ye lo wola fa mali oi ya awang I lo kala awang I o la falo los kamiki de o manguia a o le mafai ngau o le o fi manga o fai mo lo fadi so ye le la kam fai pe yai manguia kele lo malanga des kako fela iskain ya kako feier kala le masenga feier ko inga kai famsi kako feiro ai kwa swaro apule kako mea ya manguia kele lo sunga pa fiangai manguia kako ikades kako fa pokonga nge ono Yesu amen Fatulo tai o saminga ia me se no fatu fine fia ia tal tomo vela le fala ia ele to e mo fo nia so fa pene ia pose sina mo mau pupu e tu sai male maftsanga ma lafi tu lo le sua fa tala wenga ia mai sio na sua fa mtai o wa o lo tina o le tu fine la titi o lafi o lo tina la o mulunga bebe masasai ene no fo tuai malai mal fale alil fast full mon tu putau sanga ia o te lo o la o tama fai ai o to sina vaenga o le na o lo ai te tonu o maftanga sasai ma bebe I te tonu o malai malul matu ainga o sasae ma bebe I le fa nga e lafi e la ingoa ia o sasae ma bebe e fa ingoa e o sio koloko ma sio kolu o le o ngoa ia e fa ingoa ia nei tangata o lafi ia sio tina ma sio anti le mato maftanga I tua ai lo la le wa ia se fa le ton ia na vilia tu lo le wa bola fa tu langa wo ia sio koloko ma sio kolu fa ia malia ia naua e sila fia tu langa e o iai I te tonu la le ainga na matou feola ma matou matua I le se fulu tolu le na ta ua e lau tina o le ulu matua o pisi maka ma tala wenga lafi e fa ingo businessman I kokongo le mako ainga a o iai nga o mako o grandparents Pusala pe ula ua ia sa fa so ma ia tau singa o sio matu ai vai te mina le inia matu nga luenga o lai tau si fo I matu e tele ala o le fanga o le weekend e o te mai tau ina e anu atu ai ia le wa be ma pai te au samila ia mastene le o belia o lafi la o le vai aso atoa ai tau si atu ai ai o le weekend ia o na nga ia tu le Jamie Folna ia
Lai ke le apisi ngisi si o anko. Ia pe ia nga maua. O te mantu anina la ia leo le iwa wha. Tu sai, o lai wa ngā le ka oko lawa si o grandpa, le ka mao o lafi. E vinga la le koi inga i le susu tulou, pa wanga le mea wakwe, ka ingu wai. Ia, ngā whai mai leo sa sae ma bebe, pala au ka lau e mai se pusa susu o stoi inga. O ke mangkua inga le asunga umai le o la le koi inga. Ai kul ka vale ka leo la fie la ko mal pusus pusa le la fia ku amalanga pusus le la ku mai o la wa ka oko mal ko inga wo umanga pa ka ele mo wa mali nga ko e ku ai la lol pusus kiki al fa ko saula ko e fa fol pusus le ale nga la ku mangaia ko e folo mai ya mangaia le se kala nga fa ia kasi i ku fa pinge ye ngofo Iba balu na fai ai le o to adua tulo lua afe pa matai e tala wenga o le upuna musu e tia o le matai le la watu lo tolu o silniu e alan fai lau tala wa ele tangata o le suafa silniu ia malama le langa wo umang pasingo mal ko inga kia o suafa le silniu o le fofonga o le tala wenga le la waku e makai e lo ko ai nga ai kuia ia kalaweng mai kalaweng wa ka nga be sen kai ro ko ru ele o fa lo ngol mele o ki fa ye kwai o na walu lo le musu toina ele lo ai lo tina wa o manga ai fa so makai fa mai le o pol toina e te o te mai tawina la oi o le manga o ingu de sua ko ai male ang e fa face kanga o nga wa ngo foi kwa ma ku me ke ngo foi lai se kufa kai mo kangaka ie ka ape so mai ia no walu la vale o le sian talan fai me tia a ton we e se masanya ti tiro no Facebook o ke fa yesu o al tala le po fe la va te no fo ai sidia a fai a o ero tupu pe te no fo ai tu le mtuta e loa o ero kupu o le sian o onga ia tia malie se tupu ale tangata ilo na ainga. O te mantua ina o le luafe ma le ono. Na mao ai ma talawenga. Ia masi o anti reo sae. Masi o tama. E wha masino le whanua le wa uma o na au mai e mātou te nofo ai ma lo tina. O le ala le o lo o te refa angalo inga. Mai o mai temine mau tur fanua no foi bebe malan fana mau tur fanua no foi sai malan fana aisia ngaluenga talawenga ai so se mato fala ve lave fai tua fa fine I fa fo talawenga e tua fa po uso mato tina e o lon fai fala ve lave wa mato masana Pau ale me o le matu sao o na fio atu le matai sao fai. Ia, bebe, o le tupele a kerese ku kanga, o le kupele a lea kenge ku kanga, pau ale ia fai loa ia sae bebe. O kupe I o sanga kupe, ai ku kanga e lea bea o I kenge ia e ku uai, e ngā kerese lea afe ku I, o ai lea ku le kanga. Pau ale me o le whamalau aku ia I loa, e mātou te, pau ale me o le mātou tali fia. Ai mo le sila fie fa potpotonga po fonga le lang pa wale me ave ma to ma se o del ma to tina ai ma se sa ma te va ai lo ape ma to te lo wa yese fa la ve tupu ya ta lau malan fana ma to te fe check ai uso tuangane ia fatali te milala sa we kala we lau mai mele abaku tama abaku me e ave ma ko ma se o ale vili mai ya su e mai se fia ave ko ingale ave me kam fai en me o ia fa feng mak feu le ai na mato ma fa fabulia ile kemi sa fai en ngaluenga kala
ma pisi maka ku lo wangi si kangaka sa faya ai pe yo lo o langa ku kongi kangaka ngi sa faya a o ke mi lo ka maiki o aso fa ma ala ku lo le kala ma ko ki fa ngo la sa kiliba la ku fa mai ku fa finge ke mi ngai le ni mako la ka mo fai mako a o ma feo ye ngi a mako sa i ke me kan ye ko kala nga mako ma fa u le kan di ele lo fa o le la mako ka se pa ye fa yang mako wai ai ma ku me mako ke ngofo fa ta jele la potasi o tuo le tinale le sam fai tala wenga me uma mo mato ina le ai se le ol fana wo sai mo bebe chulanga na fa tele la o lo fofonga le lang me uma la a fai foi sa mato sa ai sa mato fatino me uma malo fa lo la manuia la malanga tala ya fatala fatule malu aingal lua me se foi o go mau me mai un faiono tato ma futa la loifo nei mau te fa sau ya tulo te tai o saulinga ya me se le ma un faiono tato fatasi le fiafi ai au te le matala mo mau o te fia vala au tu se uso la titi le o le entele na ngalo i mo mau la wali matu o yana umatu udo sau o tama le mo i le i scholarship al pawa lo tama yo la nga ansem pawa lo tama na lo olimpika la langi foi me mal fai lo e mal luas fultala pawa lo to pensa mal tama la o lo sabe fa matala la fia to pensa ina na nga o ye te mio e lo mafut Fatu, lo lingo udo ni semu, ke firma kanong ko mau ko inga mafalo in fa kasi. Ele firma mai ka uya. Ele ka so ele mai ki uya. Ele firma ngai so ngau kau fa le ko lo. Lo mo mau. Le asong maka ngalo yang ko inga ile ini yang walo ile kavale alawin lang chi e faya lang kiri bang spepa fa solo ako mai kai kau langa faleolo au video fai e kavale alawin lo fale kong af mai lo ko ia kang mo se pinga ku ke kong le fa o le kavale ya umang fa kiriwa mako muspepa o saulo fale visiri mo ko me kama se ko pe mai ko le au fa ko isori e ki vai mai au ya ko e tiale ko ya au fa ko ya so mai so kamo ki kilo pe se ko pe ko au fa ya kama ki kilo pe mo lo ngal su senge mele ke au e fa eso me ko sa mi ya o ama kono bo le ko falung ro ko inga ini o failo langa pasi ia me kasi ala fa mai ya e makio ama ko inga ya ve pasi o ke supa ka ko au fa ko o amo la dunya na au fa ko e vai ko kwa ro ka ngala kwa kinga o vai ia singa ala me ki sa we no pasi pa fa pe ke o kai la o ka ya nga he ka fa jam ma wi lu pasi ma fa lo ya ya e nga ko lo ma o pai kai ko langa lo ma ko aku e fa kali ya ka ko mai ko ya
ke ngofo aku kalangi langa piko mele langa pas ia mau fai ia kang ngofo I ma wa ai ku pe in ka ni ke o mau mai ka ko ia au fa ko hal ke ni so di mai sali au fa ko sali vai ke o sa lo ki nga fa si ku o ia mako era mako kuah mako uso 20 minute udah usai mai asi kau faham wa ini ka kuah ya so dele pi ia ya famalulu ka fa pe ngala fa pe ma oke alas ia mau marko inga mau so ama ilva le fongut punu Vili mai lumako ia Hai ngakalungo ko ing si sanga pe piskalek ia mai ko ia la ko fa ka sope umalo ko la mai ko ing ya sale la umalo ko per ko lo le ko ia so ko pe ko ngui fa ko ma nga ngai ma lo ko lo le lo fa ya oi ia umalo ngai ako ngai le nga mau faio ese o sili lo coin ese se mo so la sin fa ya le ala ilo se sta la fa le yo si yo mo lo kalngoi ya nga fa ya ai ki o mo ka o le so la sin lo ya o le wa lo coin nga o Boleh lupa fafio kue musuh ni sini. Ya, bawa kalau le saya kue, sama aku. Ya, mengira ke umur kini. Ya, saya kira ya lama. Ya, saya bersepat patin nama udung. After udung. Ya, faawa watu ia le molmau ai nala na o mai lunga le usola titi. Yo se tasi pele ya ti matou. Pele ya tamalia ya mo ila mai matou. Ya altina. Ya ole wi pele la vale altoina ole wi fa mama wo vale altoina. Ya olo wingo ma vaenga. Wa ole ul mutua. Al mutua. Ila faltama le ya terminate. O iai lava lisi faltama lo iai tolo le tatou balu le fiafil nei ia o te fautua atu ia te outou faatumu tou pepa agaʻi tai falfamsino ia masuu e la outou gafa le aua tu atu lou matua le fiafil nei ia se faisina talatala mo le toina lua vai aso talu ai na o wanga ila tu seva o le ngole o te ingoai o mavaenga o le tinale o potasi mavaenga o le semu lono tuangane o vasa mavaenga sa nofo i savai Al mafuanga le na leon mavael mafutanga ma le usonai ona wa usa fai ya ma batul tungane tau siai lo vai stal wai ya ma awai maltinai no maliu ma to mai fia la ia le songa fua le fia na woman na o ma saulingam to saulingam tama ma le fia fa mai talatina ya Olma tike de toi fo ia pia o le asolulu le ono taiau ta nola ile mauso fa mai ma ela vi fol tike le mo molto ina man lom tua ai ka ko stand by o mai faian mo la nola folono ia ala fale li ma to mai fatas aso lua lea aso lulu o le aso se fulmo le vadu aso se fulmo le ono o se temba na fale wasi ai show to mai se vai pasa lea Suma leono, suma walu lo was fa now. Maso tapen belanga pe ona masal dia ye 5 size 2. Sulo. Ya ai
o fufuanga o mo na fiafi ona ua matowo o mai I le asu sulmaliva ia o le tawal fa mo ua ma ia folinga eso te ma le winga la famtalanga na ona o toe fia fo ia tua leanga e pai ona o tou tele mo le mau te misa ia I sio te ma o lo langa le mai le tasiva valus fulu ma le tolu valus ma lua anga I le tasiva afim salawiva sfulu ia no toi fo I mai lola I le pia I winga to ina ia to lua tu salele e sa wa na le lofa le mfaiona fa ali lo mo uso e tu salona lofa langa e fenga lava o wa mai le kolisi o sau a onga lua tau sanga a matalo no to tam fai e fia men relationship le mana ia uso laitia ia ia patolu ia fa ia matalo to sau tonu le ainga mo ila vai mawal mafsanga ia ai ele tu salava o le se senga o le lava o te sau mo le childhood experience mai savai ala le tai al tai fa o al popo dependence on popo alu yotel maumanga sau li la onga o mala onga sami e tintanga e o malo ma tu savai tai pania fai tui ia hosi la inga a o le fo to a palu o tau sanga ia po le ifa le o tau sanga o mai pia ia o tato tiltilo le moli ia wa mata foi o le fiwai te ti au le tonu le aonga fa inga tao na to mawalo ma fau I sava I show te ma ona leo matua lo ma fau mo va ai show tina mo va ai lo te ma ia te la wenga ia fa pea usu alu ai pea la ia leo lo na wa so sipi ma wa ngal wenga fa nga solo pea leo lang I le taimi wa alu pea leo langa fa na longa tu foi tato mo mau le ne fiafi ya tono isi tu langa yo to ine pe tono la inga fe via I solo la mata normal tina le fotoa o mauti no ai foi ya ele wa o foi stangata sa mau semestas ta vale level ma vai puna avi tuai mala madu ava tu tona mato le tunga le se vai mo foi mai e fa pena lava Ole leita ma te le lopen ia se taimi na ia tu mai e se tu petele ia ta ta la ngai fenta me foi na ling fenta me yo tama lima o tama tono la inga e mo yo ole o mutua ai fa sangi lava le to ina ono tama papa e tono sio matu ainga e tama le la sio lang ia o udo foi ia pai a o ma ua lea mal tama leo Kensi mal tama leo Henry lai New Zealand ia pe United na tu wal toi tu lo le fiafi ese foi le fainga sa ia inaso ele fiafi ta se fulu ma ton lo foi tonga ma to le se moli a lu lo mal falo lo mai tala wenga i tau alo le mal tunam tala monia o foi sa dad ele ma fa no walo ni time po un sa te ngongoa o kalau la lo le vi au ta fol mato fadi po ato ya ve sel fefi taimile wa ti le no va ai tul mele wa ya ta ton was mato ainga le ta ton was mato ainga ma se la tal wai no la to mo nga ta yo mo yo fa so tina ano wala ta ofat mam ikinga foi au ka il mele il pokulia si ya sel mo nga le ile kule o ke le fifi e ma ma foi na yo uso mo la to te tolu ya put ma lo lo ngenge la ngai tala ba to ina pa pe ngala va pisa la va ya ngenge ava pe ole ke ila fia fin ngai ya pa ba lo wa ya lua kwa kala ba e lua ku e fa ba moli o le nei mai tai lo ya te lo tala fa mai le ya mama ai no foi mai pia wa ma tsana va ai tanga te au mala to lo wa la te to ina le ai ma se mea le lei e ta au ai lo ingo na alva ai al tanga te fai mai tutu sa le lei ya o el pe pelo to ina le o tala wen pa kamanga o le siola ke le o se kamanga e ke vai bo ke pa la kali kongol kamanga la kanginga kamalo le siola e o fa be o te pe pelo o te nga oi si ba be au mai le ai ba to te li ba futa mai tanga te lo vo la lo fa pele
ai au le so ta i lom tua le sa e ma lom tua le veve ma to ina le aling ma fu na ma wani ma tal le ala wa ma to tu fa ta si mo tua fa ila sul to ya sai veve le atu ma le pelo te mi le pelo fu mai la o lu ta to ba sa aga wa le la alo to ta si o lu le si full ta sak e fa penal fa ngo se ta to be o to ina le o mo to ya lo fa tina e ala no poli la nga ye te mina le wo fa longo tuna ya uso yo pe ye vidi le to ina foi le fa mai ta to sa nga me na wa lo e vidi me to ina fa mai isa me nga se ya se le si va nga le nga ki lo fol ko nga le si ku le ka i ke nga le yo le po fa le si o e po fe la ya mam o ke le lo ma se me pa wa le me a u nga le avel se lengi ya fa talia le ma fa ina na tu lang a o le afia file nei a o iai lava sesi e i pe afa pe tau le gafa to ina le ya ka ko wa ai ngal vol nei ve fo la sulu afa ya le asiolangi fa wa ka ko sa nga bea o le li avea le langi sa kalo so mai loba fa wa fa talanga to ina le o la tali o to ina ta ma le udo o le uso le titi le matou e yo ma la fa pito tala ia tangata a ma tau le na fiola fa jasi me mal tamalia ma tua tamai ya a el tamale lungal niu a el tamale lungal niu ele to saulal a le alu lunga i lo tamale fai ele lo saulal le ala fa pe ya so mato uso le ya ele se me le ngai nei se me langai la nga le paula valio tanga tol mato ainga ele o yai sai tala uno fa ya to tato sa nga bia e alwe ti solo ya sa nge tong ya tato ai tala la tali ile ya pole uso ya udo o udo na pana mai e yo na manang fapito talanga tangata alulola ile lo to ina le kala mo moli tamba i lotam fai ole aunga la yo wait to make tifo i le ato tol ma fa maton nofo i vai o seuta o moli udo tal valu taiao la mo til fale te lai titi se folu sa vale matua ulo i tau ngau tal fale te itala tot sa nga wa leo so mai mau leo merkala udo so wa vale au ka mai ki ang ma ko masera o ina na fa mau tu wai il ma fa faul tabalia e leva lea i lo natali o na ia le fa val valea e tu tono pen ka tang lo ulo temin nei fa ya ma to sa nga mea long uma pa wa lo tanga ta fa ya tu ya sa nga mea fa mai e se wal watu la vai lo lo afele tu tono tu stup o ulo e le o yai sa nga luenga te le o yai pa o le businessman i tono lo ma to ainga fai le company mo vau e le fa try lo foi ya no mas hike masion fal tu le si mo vau sta mo le ave o ma lo ya la ngal ya ele lo le usudei so ele se me polifol na me odo e uma to ma wala mo vau ta lo fai ati oe tama te le ngal le le wa mo fai ono tato to foi tu te le mo mau mai fai nga malanga sa yai le tuol fa soi fuanga le langa le fa ainga sa ye tua ya mai se fo yo no ene me fena ngalo lo e kalesia Reverend Bismarck Tamati la fa to fa la inga la utu fa le nganga le o man hui ai le o ma fa le fol tina ya mai se fo yo fa na a o le tamai ese le fela no wai o na winga ya wa yel maftanga ma wa ya ilo stanga tele le fo iste ele fa pe ai e tato te praise o tato matua walu ya fa pe na le ai ele te me fa yo tato to ma na to mai ai tua ele tau singa ele singa na me ai le anga lima tama ele ma fa yo na pa utasi lua tolu fa lima apul te mita si au tafol la au ya ese uma lava le foi wa mata watu le le fiafi i le tu fai fa au le ainga ya le wa ya le so ya la siolang
ana whapea iai sina minute ma whaiona toi te ima iei le te mai le te mila mato iei whaatasi i. O te masalo e nofo mai ai lunga talau ma musu musu mai lau talinga. Tu ia lau ta lau. Tala lau. Langa i tu ia to ina o le ia te au pia. Le ma whaina mamala mai se si langa wau. E whapea nā lava. A wa ma whaiona toi tātai lalo le amia wa mawal whautanga. Ai maliu lo mal tama. Ia o le lunga la le la alu e tātou. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Le ngangal whaftai le lea fiafing. Ale pamas fasola inas fam talanga atu wa vela fol fala ale ava no le foi e pa vai e tuai tu ai nga ia o taimil ne o taimil tatou tu foi tu ai vai tatou matai power restala to ina le fai asina mata tia me to ina le fai ia le ai tele nai soi manai sa wa fel ia so ia tu fasil tira tawe vai tamatai po wa le stala ia ai a mawa singa ai fasili selen de la mawa ia pa wa wai pela ia le mafstanga ia manu telena le fiafi pa o wina saulinga toina ia tato wanga ia toi tua ia lo fale tua ma suswali mai o tato wanga mo matu ma fofau ina mo fayon talia belle ia tato fa mangalo ia ni se manu vai o toina fa lo lava fa tai. Fatalo fatu fo ile pa ia la silasi o ainga na lua o mai ma sanyo afio mai e moli ma wina ia winga fo i o tamane ia ai moto sila fia o a ole tamasai to fine matua o le to ina lo to o to nei e pu ala mo mau wala no o tu lai o sa we so o atu le moli maule sa fai e mavaenga o le winga le moli mau sa fai atu mavaenga le ale to e alu ai tua sa matalanga ona wa umi le taimi ai ona le taimi na fa manuia ina i fo ima ua e oi malua o le masino le a o ai tono le a onga sa lotu atu lava sto ina le e alu atu taimi na o lo faile le kampani mo va se ona tali ida pe ona ta ua e ila le mo va ona alu atu masto ina o le mo ta o le stio a o le ku ainga foi dele e pu le a atou tanga i mai so todua e umi ia pe se tonga a ole mo ana alu atu mana ia e pu ui ole mo na le pau ana le mea no fana alu atu masto ina e momoli atu le taimi o le ama o ai tonu e whaali atu ailo na vale alofa o se tama e peiona ta ua di tero mani mau o se tama fo lele e alofa e nau e vatu ni mea se tele mo ona tua whawhine whanau ona tua whawhine tausi ai o le asa mea i titi e maua neitu e ina e tama whai e alu atu e avatu peila o le melea e le aise tupe na watua na le moa vao ana alu atu mana ia balana wha matalanga ma aile lua moa na e te lua o ma o lua ia uma le whātau sanga ia lua toi o mai tua ma le moa vao a ono na lawe e matele i o ma le moa e le ise au ngā awe le moa vao e umilo tu o lua ai pu le moa na watu ia e le avea le moa na o fai se utina wa aile moa vao lea e na nā wha le leine i te iwa i loa e le toi inga na ita fo ila ia wha apea le le avea o le moa vao ma te o ma ua e o mai le taimi nei o te rei lopo o i loa e ta lau le moa na ma le o ma ave i ma nua ia o se tama e au ta maiti e fai whanau e o i matau whanau e nau ai are toi ina e le wha amuli o le lua afe lua sifuru matau sanga lua i ma nua
Whaamuli ai la, na ma whaamuli ai, po usaula i eitua, whata o walu te tonu la safaraile. O la safaraile fo ilane na, na mato tā pena i masi o tina, masi o whanau, wasa o ngai malifa, o nai whainga tā, e rese a wala e maute whewa i mai e ma mautua ma i lea onga, mato mai rola ia lea, mato no nofo i stoe ina masi whare, ma le tausi a pou, masi an whanau. Ngā luenga si toe ina e whai, e maute whea la e le i tā ina le fitu, wa lewa na e sao whai mai lunga le lau lau, o umona whaavasenga i a lancha ta maiti, fo i mai mai whale o loa. I ona sa uni, o lana ngā luenga fo i lana e whai, e alu mo mori ta maiti, e se le lancha, to e tuu iai ma le tupe, to e alu to e piki mai. O loi le asa whareide o sa uni la ualu i to tonu, ai whai mai malana tala, e wha whea mai alu. E bili ala ta avale o te alo o ke alu le taxi. O ea, tate leo e momori ui. Whai atu, nana re, isa o tupe to tongi e la ta avale. Whai mai tau e momori oi tongi. Ia maa o lo mai to ina. Ma te tala no atu ama stoe ina i tau le lei. I oi maa lua o wheatu stoe ina. Se i tuu atu ala au i tua whale ai ale kodisi. Tuu ai loa una. Nana o woso ai lalo ai whai mai ma le toe ina. E la sau tupe. Kat awa te pole mai fuole i lau tupe. Se i loi fafo, na le luas futala, na le paua la tupe. A re ta atua tu uia la i se i hutu e lau ta avale la na le isa o tupe. Kat awa te popole o le i le tupe o mafa amuli. Ia na lua i la ia le, uo to ea ele a onga. O lo la ia le, i le lua fe lua, o le tausanga fo le nana mafa au ua i ma lua. Ia, to e tolu aso o le whaunga. Ma o mai rona ia lea ma mai e tufa ma tusi wala au lia ma afe i le tamai a whaatau sau tu le tusi. Na mai loa awa le mawhaina to e whea lua isi to e ino whaatau sau. Ai o lea mana ia na ma lai o na ma o ia whaatau sau. Ave e le tusi. Whapena fo i ma o mai ia talau. Ave e le tusi. O le me mali e. O le taimi o le aso le mawhaunga le tae au le aso o nai. Lea wa a mata ona whaile lainga ale vasenga e o te tonu. Ai pasi ai whapel ta awhare ta lau la tu lana pick up e si liva tapurukia. Na pasi ai whapel titiro mai le toe ina. Oso loi fafu. Nana e oso ai fafu mua fusi ia. Fusi maloi mata. A le taimi na o nai hawai se o tina. Na o mātou. Fusi maloi mata. Ia ona whaia ia la ia leo fe o whetani singa. Whai mai ma le tala e to ina. Umala ia leo mato whelo ai whai mai ma lan tala. Whatali atu isa o walwa se i paka la ta avale i ore ni i te ua ulako re se paka. O le alwa tunga le nā ta laue le i to e o atu. Whai fia le kodisi la a umal. Fia wea au tilo mai ta lau i tua le me nofo e la au wala au dia le eisesi. Ia ona o la ia le po. Mato whelo ai fo ila ia le po watu wana o le au. Mato whetau ia ila ma le asi o langi le po. Wha matala loia le asi o langi. Ata leo stama whai mai. Na mana au atu le po ata e ao le lua wha. Uma whai mai lana tala. Sao maintou ta ise lau tala se a vere tusi wha ungo le teine lea malong to o lua. Au wha matala atu ia le asi o langi. Le ai mase te utusi na o atu. Pau ala me na o atu ai ta lawe o atu e whaali atu o na loi mata o lo na nganga fia o la ua i umar manuia lea o tapua inga fo i sa whai atu tama ia o se tama e alofa o se tama e whaaloalo o te iloa le whaaloalo le toi ina i taimi alu atu ai tua ia o lata te iloa e le tupulanga mātou a o lona whaaloalo ma lona mana ia ina o mātou ia e mamoni ai alea nganga whaaftai ngā luenga e tele sa whaapea foi ona whai e le tamai te toni o sa mātou a inga ia whaamawhanawhana ina i tātou e le atua tina po le tausi a poutasi ia mar whaanau ia iai le whaamawhanawhananga le atua ia e mei se foi o a ina ngā lua ia whaaftai lava molo o avanoa.
Whamalulua tuatu e tasia lea pe a. Whawheroa e atu sunga taitai sau ninga whapea ia masenga au whainga luenga lea tua. Whawheroa e atu fo i le pa ia mani malu ma whai onu pa au mai a wale moni mawino sau ninga whare a inga sio mato tama. Ia olo ingoa o sana masina fina wane semo. O le a vale a sio langi Elvin wane semo. Ia po le purini se selo na lua le alitoe ina. Ia awai pe ona saunoa ia fui maono. Ia o mato e le whaia mato oni nofotane. Ai o mato o purini se selo toe ina. E whape na fo ilana le mato mafutanga. Ia e fia whaia se moni maupupu. O le tusi salamo e se lauma le tolu. Whai pu mua mua. E whapea lo wanga ngai ia e whamanu atu i rea lii o mea o mawhoi o tonu ia te au ia whamanu i lona suafa pa ia. E whamanu lo wanga ngai rea lii ona sa ia a mia si o tamana o wola mai ai le neila langi le lua festivalu wha. Ai lua festivalu lima ia foa i mai a te au se isi tamama te mafuta. Leia ia tala wenga lafi. Taluna mato mafuta le amatanga mai lava mafutanga a o le i whai po ipo. A o le i ma whai po ipo ma le asio langi. O te wala au ia dad. And that's how o le closely na o mato mafutanga mato ina. E a whatulanga al matou ainga, e numeratasi al matou tina, le lua potasi. Lona lua matou whanau, lona tolu matou whanau teni. Ia, muli ai loa udo ma nei o nauso. O se tama, o le ale moli mawino na winga wa mai o na ta ua o mai moli mau. Ai, o te whawhitai le atua, ilana mea alofa ia mātou o se tamā loto mama, o se tamā e loto fia, o se tamā e alofa, o se tamā e tausitua oi. Maua uma tamā lea ia matua la unga le Australia o e lua watua na i atu. O le amatanga o tausanga nei na tau fia aisi o tina le whale mai. Ai te ale lua le vaveau, ai fisota i meritoe ina ia maua. Ma te o atu le whale au mai le whangu kofe wa uma na whai e au mai e inu. A wa maua le tau si mai. O whai atu i a le asio langi talo o whai. E mai le tina o au ai le moe ai nga ia. Ona olona winga lea. O aso tōna i uma e alu kie solo su e mai le ia. Su e mai le whangu sea, whangu wape, o me fi ai eisi o tina, e alu ia su e mai. E whesiri o a unga lo matua, o le alo na mai, o le an mea o tupu. Na e popole nei lo tina, lo ua mua e alu. Ta lo whae, o si ta maa, whaangalonga tāte le mato mafutanga. Mai, e misia olona siufofonga ole malua olona siufofonga le fai e lana poka la mele upofo ole malua foi na olona siufofonga i tsono mato ainga mai mato mafutanga ele le hotele ele le oa ele ava e o ape a fai mato saunga mea e fiu fatali pole asa na tala e pauala na tala sa ili mai o le mea wa maua mai o le mea na paualea talo fai misia o e tēdili tato ainga whawhitai lo na lofa i mato mato whanau e meise o mato ainga o mato matua a mato wasiasi mai e le fo i fua ele foi fua pe a fea sia ele misi o le pepa pakua moa o le pepa
pepa pongai vi po vi fe menga I o pepa nakos o pepa I vi o mea uma ele misi ele talofa Faftaita ma I loa lofa ia I matou ma matou whanau o le awhai o atu mori mau se mori mau pupu o le awhine Faftai Hello for everyone. My name is Ebenezer Onesemo. I'm here to talk about my papa. He was my loveliest papa in the world. When I go to Whangalii, he said, Ebenezer, what do you want to eat? I said, I want to eat sosisi. He said, Awoya, kere fia ai se mea pese se mea ai mana, pese supo kere pese kalo. I laugh and he makes me happy. And thank you all. Thank you, Papa, for everything you did for me. You will always be in my heart. And this is a song for my papa. It's one of his favorites. It's one of his favorites. Now unto him, for is able to keep you from falling, and to present your fullness before the presence of his glory with exceeding joy. To the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and forever. Amen. Thank you and God bless. Ia, se ia mai a se pati le nā mo le nei vaenga o le pō. Ia, tai mo le mau o le mātou awa vai mai I luma nei, vai atu mai luma nei ina. Ia ua matana tau le aini se mahofo toi mo le mau. Ia e po no ua manato le ua savali le lima I tula talu whai tātou sa ninga. Ia, ai ape a whapea ia I o tō whina ngalo mali lie. Lenga I tawana ia se tapula au mea e fuafo I lo tō malosi. Ia, ma le malosi o mātou nei, o lo I luma nei, ai whapea. La tu atu le awa noa moni mau si tolu. Ia, tolu lo moni mau, ia le suma lola le sunga ine o ao ia, mika seu. Ia, whaili tātou talo, ma le whaararo, whina ngalo mali lie. Ewa le tātou a fiafi, ia, ma tau po ene ese malolong. Tolu moni mau ia, e tu atu le awa noa wha moni. Tula ai lo wawa ma lo whaalo alo I sawai. Whatlo atswai le pai o le malmamalu penana o fia me le nei tula la fiafi. Ia whamalulu atsfo I taita e sauninga ia ai. Le ala le tula ai le nei a fiafi ia e fia mulimawina fo I le mawhitanga matamala ainga. Ia ai se I mua atu ia le mulimawa le afofine una whai atswai lea o se whamatalanga.
Kalau mon mane yaso te mon ma watu masanya ngama o malo papa fata mas kudim o mai le a o ngama o le faka mas kudimi ko ma o le fale malo lu ko ma o mai fo faka o le kalo ma wa ku o falua bela ne fala I pisupo ma ka ma falula ya le ale kala lo papa fa ma yo ko angalo ila o ngai mawal poko makause yero ainga pangaso mon mane yaso Yesu fa pele Yesu amen. Ia o te tautonu a vela le fala ia ai le a fa tuk pe atu ia matou mo le nei time ia mo le silafia I latou ele o silafia ina le o nei tangata ia o lo ingo Isabella tuala tamalangi o le semu ia o a o le to adua le wale wi ia potasi ma tala wenga o le semu ia e isi time e a o atu tangata le matou fale tangata le a inga tue ina malo matua e introduce ia o le tue ina fa mai ia o le to adua le o le maui ia fa mai ia tangata tai au le leile to alua udo ia mo le silafia o le wi o Kent ia e pe ia fai fa pepe lava udo pe o tulanga na mon maua tuai ia le tuangane o mawai ia o le maftanga matama le ainga o se maftanga fa ngano ngata I lo ola tupu ai le mato ainga ele ia se satua tama la ainga maftanga o la titi lava ai na o mafuta atu ia Kent sa maua se mafutanga fa ale fa fine maletama ile ba au matala wenga mo le taimi mo o ta wai ia se ta se be mo tama o vala au ai dad o le bainga le ale fa ngalo ngata sama ona mo taimi mo o langona ina ele mafanfana le alo o le tama ile fa fine ia o le matamafutanga fo matama o se tamai felanu lanu ai ona winga e le taimi wa lele e le taimi wa lele o le taimi wa mali o le taimi wa le mali ai ina mea uma o se tamai tumu le alofa o si ainga e mo la fa matsalanga ina wa fa so a matamata ona ma pewa ai ma Kent ma watula ile ile ainga o tele ilo ona le matele no fo pe vala out there pe vala au ya tsala wenga fa pe kwa umi ke le ngole tsala wenga el tele la time ya fa mello matsua alo fa ile to ina isa fa la na mi tsausan la tlolia tsala fa mele to ilo matsua tsala to fa lo mi tsausan ai se fa tsala fa mai pe fa fa na fa ya tlo tsala le tsala ai le ai ma se tsali ko inga wo ke ya le sa se ko kalawa ko fa me ko inga we mala mo kala vole ngole vale anga ke vala awa mai ia o fa pela ia le ia pea o sa alu le maftanga vole ko kala ia o dad I'm all mena if you dad akulesi time I pay u me au ka for dad say long over I my dad wa va kun me maka ia fa kwa fa sanga mai folio dad ia o se tama esele ma lie ona winga ele time na vilia tiama o masio to do fa mai se lu tu pena se ifai sfata o sa te e abel maliu ka mai o ai mai makua male mala mai lava va tu lo ele ku pe fa ka le ke fa me vole se ku pe o le se asuma te usu mai ai kala mele ku pe lo va ya ko la fa ile le ku pe le nga abel ko ya inga fa ya ku ta ai fa mai fo ele so ku pe nga kala mai ai fa fianga fa ka o lo ke u anga o ke va ya ko le ku pe nga ba ku le ke ku fa maleto ina ke lo sime mali o walu watsuana na fi pasile fanua tangu le manyangi o va ya tu pese mali fa to a tangu la ku mai ele pa o sa wa o ta mi lo mai le spito fa fi pikile te una o to sama ya le wa a ma wale ke we avele mali ai se fele tu pe ma ya le maftanga matsama e a matso wo ya si ya matso matsu lo tina o soifua e ka ke ia saul to ina mase pusi le mawa kasi se mawa fa mai ia avele mawa ele fa se me tau samia lo tina o te fefe ai ke wo o nga
Fayat, Dad, ai ngā mai le ave wha o ngā e lo. Ia. Makeo, lola, e makeo a e talia me a mai si toi ina. Ki nganga o fefe ave, o ngā le whame o ngā, ai makeo a mama ua. Mo atu lo lea o soi fōla utina e abatu lo utina, whamai utina ae. Matua ia o mata awai aina tua inga au te tu lo le. Ia whamai. Ia ai ku mai i ola sala a matoi o mai, whamai lo utina. Ma ai ia le mea tau Samuel toi ina le ave le tau woso. Matau o mai. E kakala aku le a fifi. Ia le maua ai. Ia. What's so if I fight I melody na no. Sa lo le sito ya ina wa fefe ai tau samile ai wa ai nga al fight ai le mawa. Pela na ta wa le mol mawa te ele keke. Tau sanga a tu ta ti le mawa nga kongo le pusa ai sa le ai ma se e tau samia. Pe winga fa nga longa tsanga o le to ina o le sivaenga le osia inga pena mol ma wina ine wa o ma o falo lo to ina wa matsa sa uninga le tama le tumu o te iloha e ma mai wina le osi a inga le toe inga e o foi lona usole o whaatau sau le misi a soi fue le misi se to ana e ave le toe ina aso sa umasa ya la na vive cinema to fale ya sa o le tuai nga fai le to ana e ave ya whaatau sau ya pena moli mau atu o se toe ina loto mawalalo o se toe ina fo e pena moli mau isi e poto io e pozzo io le tue ina le ngata e pozzo le aunga ai pozzo fo i ola o tue ina le o le matua tue ina o tue ina e le ai ala se si tue ina e tutusa mal tue ina le ai e le o le sivaenga e o le tue ina e se le fai tua fine fai mai lava ia ona tua fine ai o fa longo tu fa na o lon tua fine e alu atua pasile si tua fine alu le si tua fine o no tau mai tau la ia pole ale me fa mai on tua fa fine ala misinalo ia ai el vaenga ia tato ia okay loa ia ole fainga lava na ole o langa fa tu ia ina ia e pe mo lava le fesas ia sono lona loto e tu mule alofa ia ole sivaenga ole to ina e selectala ngafa pe na o fai atu ina wo introduce atu ole to ina fe te sawa o e so tamava o la fino tuala mai sa fatu le fang mai oi ale le foi no fatu ya alvenia e la fino le fina o mai le sipit fatu yo ala o nga song ai fa mai le to in ma ai la le sipito pele mo se to alu o udo nga sa le ya fatu udo sa sile vai ya sona fatu ai udo fa no folo utinga lo utinai fai fe auma ai fa o fa mtsala ina lo tina o so i fu fa mai fa melto ina vai se to lu o udo easily se pitso ni ule o male vai a so fa mele tina al fa so tama abatu so natali wa va eli atwai i matswale lo ala mai udo fa se fe a ia ole mele o te fa feta ia I will tama langi ona o se tama lele wa ia fo wa o se tama tumule lofa le sima enga ona le no fo mai isho ankole e le time na fai e le se tu lo lava pa ia malu ole afio anga o sa talo na fai se fa masinonga ai sa le afia fi mai sa i sho o fine la tu fa mai ia o lo ke loa o so te ia tuala le ia ma ta fai malo alu ale fai tuala o ke fieta la no yanga ia ile maso mata upule o sa lo fa kia kent ko ai nga mea e alunga ia le fa msingo e fa mai o ke alu aku pe e fa mai le to ina ia ma ai o te fieta la no la ia tuala o malele ba ia so na le tala no ma to ina ia tsa o na le yo o le fi au na fa mai le to ina ia tsa ia pe le ba enga le ia malesime o le to ina pena mo le maunisi ele misi tai fa le fa masino o te ile si aso fa mai ia le matofi mato tamalo o lo tamala no fono foi tai o le ame aso uma o fulele fa mai ia au finga luenga e finga luenga o fatu ia o kalaula o finga luenga kai o ngai lo mawanga le mango CEO o fa famsino ia pe va enga ia o te ele me fa na ngalo e sama ia o te loha pena mon mal so dua
o maliu tama ele fatsanuina le miti sa manana au ia ai o te fia e ala no fa no ona o le amisio i le mafsanga ila le tino nei ai o te fia wa o te lomo mo tino lo o fa no ina le tama langi sona no fuanga i lunga le nu moni fa ele mo tatso ai a dad fa manga lo mai ma ua malfana ai manuia tele lava la malanga ma tsa lo tele ya tse oe fa tsai lava Fatalo fatu ile sunga te tau sauninga mai se olo wa. E lua me tau o muli mau mua. Ma le tau o lunga o muli mau. Tu o tele muli mau. Ai se tau o le mainga lea i pupu wa. Sa matou pisi lava le maliu o le tamawe whiau i atui. Ai tau mai lisi maliu o le matou ainga i sawai. Pe meilan tala yata. Ma ai fo e o vai. Tu lo le fiaf. Pa pala o mo vai. Ko kikia e fa longo aku o walu. Pa kai le aku ko fa ola mai. Ora na upu ale le mfeo na ngalo. Vai o e tave veu. E tomu fai atu tele tangata e feita i ate oe. Awane i e manatu o se mea leanga. A to a tele tangata e feita i ate oe, sili o na lofa le atua i ate oe. O le toina nei, to tele fale alili e le o mala malama i le winga o le ali o ainga, e o ngala utala noa lea. Tō whinga atua, no tofia i o atua i nofo i whale adita. O na usu lea i na whino tui whiti whae e ngafa, tō o luar whanau, talauenga, manon tō whine. Usu le whiti le tō whino talauenga, maua leo tama whai mai le teine. Sa uia e te alu i sa moa e wa aile a inga o tata maa. I le mwhaino tō e alu. Langa o tō o tele lau whanau, ai alu ma ame si au tei. Ta veu le na o le tei o tala wenga whangata mai ila o tala pa ia o la wala au dia i la toa tato mafuta suri ma feo i o le tala wenga whaftai tele lo tō amana ia o tama tala wenga no fi nau mea ume tala wenga whanua mō lo tato ai i le fi nau mo ia mnan whanau whaftai tala wenga ia sauia i nā o mea umana e whaatulanga mo tātou ainga e whailoa i la somalolo ai whai nofo i kirisimas e mātou titamu whaila me whao aulo fina ngalo o longo mai me lea pa i o tātou ainga o leo mai tau atu ia o lea ua a toa tu taulangi o tātou ai wha malo whaafitai lo tau langolang whaafitai fo i pa i o lau whai ngaloenga tutofi a lea tua ia wale sauninga whale ainga o so mātou tamā. Ia, sanga mawalunga i pese bi inga o le atua. A o leo tātou. Ia, aluia marifia tamā. Ia, e mātou whata tali mātou. Ia, po fia so mātou teimi. Manuia le fiaf. Whaftai tere lau sunga taita e sauninga mo le a whanua. E vave la vala umboli mau, a wana vave fo ila interview na whai en mātou ta mālua whe maleono, ina ua mawhi ilua. Ia. Le mawhi ilua inga ma ta mālua whe maleono, na mua mofisi mai, pe fia o tautanga, e le itali tonu toa ina, wa ova ma le luas fulima o tautanga taimi na, ia ayo le momosi o te fōlinga na taimi malo tala ilititi. Ia o le au te la ititi taimi nei, o te fia whaamatala ina le mātou ta mā whapea. Ia le lei lau whaalongo. Ia e whaatalitali ma le mauti noa. Awa o e whaatalitali ia Iova e fō pea le malosi.
Pe tau whetuli I le ngawa e le ila. E sua malie tinga. Awa o le mana mailunga e tawhia ai whita. E liu suava iai whaingata. O le mana e saoloto ai, e maa opopo ai, e whialo whani ai, e manu malo ai. Ia manatua o lo wala uina e mai le atua. E le ngalo au ngaluenga le lei uma dad. Ai meise lava tato lotu afiafi, e te wha manuia uma mai ai mātou lau whanau. Dad, you were a steadfast soul, a guiding light, a beacon of faith shining so bright. A devoted Christian, pure of heart, a gentle spirit, playing his part. You walked with God through trials and strife, a pillar of strength sustaining life. Your love for others, a selfless grace, a comforting presence in every place. Though now you are gone, your memory stays. A shining example in countless ways, a legacy of love, a faith so true, a guiding star forever new. Manuia tele la malanga tama peleina, whaftai mo lo wawa noa soifua. Ya, o te tura I male wharar tele, tau tala fo I male whai tete, vai ane le paia mauarunga o le mauta nei, wā le sungai o le taitai o le sauninga, pēr au wā, ai al paia mauarunga o paia lau whai ngāruenga, te mā pensione, se foi tina pensione, malolo mai au mani ngāruenga, pa ia o lau whai ngāruenga tutofi e le tua, ia tainane pa ia mauarunga o ainga, ia na tu tele, muna tu taulangi, ia ai me se fo i o wō mai au me mai, o e maa sani, ia male tamā nei. O tu rai mani whao tele, whai fo isina moni mau titi, ia tu sai fo I male mawhitanga mani tamā. Tu si o whai launga tau pue ono, whai upo e sumare lua, whai mai. O wā o aise na te iloa le mea e le lei ali tangata I le nei o langa. I nai aso uma o lona whaatau waa. E ma vai ese I a te ia e peo se ata. Po ai fo ise na te wha iloa atu le tangata le mea e tupu lalo le la pe a ma vai atu o ia. Tangata leo whai la unga e leo se tangata te whao vale. E leo stangata fo I so na mai maureo na o langa. Ia, manatu nisi o na upopoto tu spa ia o Solomona. Tu siel fai la unga tau afiafi o na soifua. Ia, o tangata e longa e lona tamai mo na poto. Ia, ane ua oi, tangata fo, na inu malia I manuia o le atua. Ai o I le tau afiafi o na soifua. E peua toi whatau waa le waa I al tangata nei o Solomona, me se fo tangata le whai launga. Ia, a mese ai le atua. Ia, mea na, mala fua na, whata oto I le atua mo le tangata. E o fo ila le mea nea o le ola, ma le oti. Ma e ngai au tusi o whai launga. Tēnen tana noa whai launga e vesili. Ia, I whawhanga ma sisili ese o le atua. Ia, ai mese la whawhanga le atua wa uma ona. Whata oto. Le tēle na whai mai o le teime ata ai ma le teime tangi ai. Ia, pe la fo I la le teime leo le ola. Ia, pe a o mai fo I le oti. O whawhita auri le vai le whainaunga. Mua. Ia,
o le fuafuanga le tua e le ai se poto fe to suia ma le lona lua fuafuanga le tua a me se ala so o me le oti e le ilo tangata ya fa pena ne yaso ya me se fo i ole wala upa ia le tua tama ya sama mau ase mafu fau ya me se fo i ole tina ya po tas me fana ya se taimi nei na tu wal mafutanga ma tama ya tama ya falu ina me ona tama me se fo i au fai tau tu sine o fai la un me tu singa ia fa ta oto pe solomona e te fa pena ia ma fo fa mo tama ya tala wenga ia se fai si tala te me o tala titi ya e se fo ya le te leo se le so na mo tama ya mesia ta no te mino to sifono i manu ya o le inisio le au loti malai man na ma ua matala uenga mateo e la u ia me io to singa fono ye piki apu le a sto ina na ia so io e ta su lu el pota ta si ora ya lu ia la unga o me foi ma lu wa fono yo pe fa ma o ma mala mun ya po le por tal tas sa fa i lungo le uta ya andu ale le ta vale toi manu ya te le aselu tau no mo to ina lua fe male ono ya su e manu lua fe male fitu fa mtala me to ina lua fe male ono ya su e manu fa te tai lisi al manu me to ina ja tu ti la vela ta vale i to ina ina wala o mele isi tau manu ia fia le to ina ia mafutanga ato ala lua fe ma se fulu fai wa se manu to ai ta to ina no to pa u mai manu fa sala mai manu ta malo o te fia va ai ya ia alwa ia dua ile ora ia le tale to fo ia manu fa u mane mai ale lua fe lua se fulu malu tau sanga to e fo i manu to su e lua su va lu fa le manu lua su iva to lu tau sanga manu fia to ina o te rose manu ma fia after tele tamai lu tau pe mai atia pule a e pe to fia manu fa umma va to ya lu manu fa umale now ye fia le tama ya tolu le fa umai malua te le vala auta la wela tu le vala au o fa tau sau ya tama ya tala te le vala o te le avesi tu si vala au dia fo ie por totel o te alu ye mo tala no ye mai au pole fu e le o va tu stupe pa me yo watch ya na fa manu ia mai ya o te roa le o atu uma fa unga tori manua te fa aulo to fi fa sa to sanga ni le yo atu ina ya ma fi tau le sia so i fa plu i o i fa Frankie o Frankie le veteri la sa o mana punai vi povi na ma saninto ya o winga to ina la tu fa to Frankie vo ya la tu on tama va awa tole tu mangen no to ina la wo ready le povi ya la wali la na ya ma yer povi i tu no to ya mata no le to ina ni masuta la ni si le la tanga ya to ina e tai mi tele ya ma e ama fta mai ma si tu pe man sa ya so ta tamdo fta u fo ya le se el va so pei va so ya a ma va so pei mo tu al va so mul ya le mo fta be ni ma so ta ni si va ka ni ma so ta la de ma e so ni ya oh ni ma so ta ma to ma fa fta ya fa man ya mai fo le ya ta mo fa na ya after tele tama tala wenga lafi ya tele sia o ta wa mo wa ya mi se fo ile le fe au manga wenga e vo este me vi le tuai
me yo la uma le asa vai le asa vai na tu tu le sa e va me ya asa me o ta pena ya no fa mata la tu la ele te tai au fia pote to no ma ne ya wa ma ngai o sit ya ku me ngai ya ma wai mai si ma fo fo na mun mun ya me tsena tia mai sut sao cha o lo lut sao cha o fa ma cha la me to ina la na la un ngai o i si utu mai to na la un ngai si utu fitu afi tumu la piki apun ma so fa ma ngai ya la lo ma ngai ya lo lut ai taimi ya walu chama ya ele tu fai mai ya pa wal me metia ya fa chali va la wale tua ya sa va la te pe tu ti ya mo so tanu ya le walu chama ya ta fa mo runga fa pe sa va la wale tua mo so tanu te mana al chama ya du ya mo te itsa mal ma tu mo runga dia ya William ya pe ya fa me Solomon ele lo esi lei ma se sina je lo fo nga le tu o mo fa ta otto ele sui ele ase si poto no veno suia ele fu si poto a na te lo ma si la fia ya tau na ia fa ma fan ina ma to ia tina ya po tasi i wanga o fa ma fananga fa ma isenga mai le tua va pe foi no fa alu ya me se foi o pa ya ma wolungo a inga ya no tu tele mo tu tau lang wo ma san yo tu mai o ra tunu ya tai nane le pa yo la fenga ruenga ya ma fu tele ni fiafi ya a le tuan ma ftanga tama ya ma bia la malanga pa ftai le talo le whaftai, pato senga, ma mamoli ni si o tātou mana o i le atua, si o tātou wifo ma tu talo. Le atua ma manai, le atua si siri ese la o fio, o le atua pule au au, la o fio na fofo ina me uma, langi ma le lalo langi ma me uma o iai, e o lava iai ma tau o tangata. Fai amale wha moe moe ina i o mātou i loa na vivi ma wha awheteia lo walofa ma lo wanga lelei. Mātou iei le nei whai tau o viafi le ali ie, sau ninga wha le a inga lo mātou ta mā. O mātou wha awhetai lo wanganga sa e taitoro ina lo mātou wola, o e taitai ina file mo mai lo mātou wola le nei whai tau aso. E ui le vala ma le ese o nofanga sa mātou au maumano nofai. E tai le ali ia o mātou o mai whaatasi le nei a fiafi o se a inga e tasi. Se o mātou whiofo o whatai, se o mātou whi whaamawhana whanai. A ua o lo whina ngalo lea mo i mātou. A mei se i tu aso e langona ai lo mātou whanoa noa, ona o mawhtanga mo tu sia ona o lau wala au pa ia. E tai o mātou taritonu ai le ali ia, le pule au au lea ma le siri ese a la o fio. E o lava i le ola o le tangata. Mātou whaftai, manuia la mātou tapo inga le nei fiafi, mai lava i le taitai. Ta māma tina mā lolo mai le ngā luenga, o au na ngā lulua i le whiau ma le ngā luenga. Nai o mātou a inga o wō mai māsani. Mātou wheiloa i fiafia le vi inga lea ma le whaanetanga i la o fio. Awa e leo so mātou poto, po so mātou i loa, po so mātou whātua tua fo i watele. A o lau alofa e siri ese i lo mātou ola. Mātou whaaftai la u fio le ali e. Peo na mātou tau mawhai e tau mōli mau, e tau tāla tala, e tau sufi fo i winga, o tā leni o anga vaa o le soifua au ono lo mātou ta mā, o le uso o le tuangane,
a o lau au na fo i le fe au ma le ngā ruenga. E ta i le ali i e le mawhai lava ia mātou upu ma mātou tala. O na sufi ma wha matala winga o lau o ona. Au o mātou taritonu ai le ali i e iauso sia ma uta mau ainga whaasoa. E ala i lona soifua tautua i to tonu o le ainga. O le nuu e o lava i le fe au ma le ngā ruenga. E soifua sa whaasoa mai mo i mātou. Sa tu ua lalu, sa fautua, sa tai fo i mātou. A o le soifua sa ta pena ilo mātou wola mo nei, au ata e ao ma le lumanai. Mātou vi ia ma whawhitaia la ua fio le alie, o au whaamanianga e au ala mai li ta maa, peo no mātou whaalongolong. Lona leo winga, na ia o mātou no nofo fia ma whealofani, o mātou whetau siai, e peifo i ona e o ia i mātou. Mātou whaaftai lau fio ia ua fionga pa ia, e o e whaatonu e whaasino i mātou i lau fina ngalo. Ai le ngalo e ngā mana lau nganga pa ia, le nganga na te tu mumusu i mātou, le nganga na te whaaloto tele i mātou, whaamawhanawhana ina fo i mātou, i taimi i mai tu aso whapenei e o mai ei whaanoa noanga. Awai po le ale susua o mātou upu matele a mātou tala. I le mawhai lava o na tawhia le whaanoa noa maloi mata. Se i wanga nā le mana o lo wanganga e mawhanawhana ai i mātou uma. Siri la mātou whaaftai le ali e. Le taulanga siri ese na e ta pena ina. E ala i le soifua pa ia o Yesu ke wiso lo mātou li ima lo mātou whaola. Ta pena ina i le whaola tanga mo i mātou ma le lalolangi atoa. E tu maua i la ua fio le vi inga. Se i o i le whaava vau. Le atua mi o tonu e. E le ai ase mea e lilo i lau si le whanga pa ia. Le o ai o mātou loto ma mawhau whaunga o mātou manatu. E ati i lau si le whanga ia i mātou. O mātou tau tino le nei fiafi. O i mātou lava o tangata ang sala. Ma se i luma o lau si le whanga pa ia. Mātou te talo ai lea li e se ia e alofa. Wha mangalo i mātou uma. Yo mātou se mo mātou wha le tonu. Mātou wala au fo i la ua fio i le nei a fiafi. Mātou tari tonu. Ua iau a au le soifua ma le olo lo mātou ta mā. Mātou wala au i la ua fio le ali e. E ia o ao mai pēa lo wanganga. Mātou la ngona pēa le salamo ma le wha maoni. Furitua i le leanga e o mātou, ofo mātou ola e au auna i la ufio. I aso to toe o lo mātou ola. La ufio le pongai o manuia, wha manuianga i lo mātou ola. O le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vale o malava. O mātou wala au i la ufio le ali ie. Mātou iai le neia fiafi toi sauninga o lo mātou tamaa. Tātou malau fio e manuia i mea uma mātou te whai. Se teimi o mātou tu ua ma ta ape i o mātou ainga ma mea o mātou nonofo ai. Tai tamalau fio i lo mātou ola. I le uia i o awala tele vavave lo mātou atua. Wha moenga ma tā pena penanga uare toi aso lo mātou tama. Mātou lafo i atu i lau fio. Se ia whatau nuina i lo mana lo mātou atua. Awa o fuafuanga whai wavale lava o le tangata. Pea unua maloa nganga, maloa mana e whaatau nui na ai. Whamanuia le nei au fia, mai lava i rau taitai. Na i o mātou ta māma tina ua mapu mai le ngā luenga. O ona ngā lulua i le whiau ma le ngā luenga. O matai, taitai o ainga. O nai o mātou ainga o wō me masani. Ia iai au whamanuianga ia i mātou uma. Se iau o ai nai a mātou whanau. Mātou wala au i lau fio le li e. O mātou te talo ia. A tasi me te talo i le loto le tangata lava ia. Mātou ofo i nātu e whaia pea lau fina ngalo. Ai le o mātou loto. Le suafa me malo Yesu ke wiso lo mātou li i malo mātou whaola. Wala tu ai la mātou te talo. Amen.
au le se la ne fiona o tu leo se me tu pala sanga fa te ile fa mo ne fiafi ya me se fo yo le nga fa te yo no le tu langa I mo le mau se la noa I o le soifua o le tātou tama wa o ina I pea tātou e o soifua mola ia mai se o le whenga ia I o tātou fui whaivalo whilima o tofi ai tātou e le tua te luai ia ono le vaenga la volni sa ninga ia il vaenga le wha mawhana whana uia ina le varipo o le atau mwhaia whapupu atu se whi au whaaleanganga mo I tātou ua whiliwhilia le te vaenga o le whaupe fitu ma le whaupe valu le amatanga o le whaupe iwa tusina whaitawina mai le whengai ngafou o le nito e lua o le mtaapu e sifuru ma le lua whai mā tātou matua ma au tuto e whaitawina sa tu ina mai ia te au le mea matuitui le tino o le angelu a satani e tui mai ia te au ina ne iau wha mawalunga na au ai oi wha tolu atu I le lii o na o lea mea ina ia alu ese ia te au wha pēr mai ai lea o ia te au o lo mea lofa tu noa I lava lea so soani ia te oe wā o le vai e wha atoa I nai lo mana o le autua se mawhauwhaunga whale nganga tei nai se manatu o le nea fiafi o le tala le lei mai le mea matui tala le lei mai le mea matui o lo menino mai le vaenga o le whaitaunga ua vea matua whatolu lava o na ai oi o le apostolo o Paulo I le alii na ia ave ese le mea matui sailo na tino e ui I leo tā ua mai po le alea mea o le whatolu o na ai oi o le apostolo o tau mai ai ia I tātou e le sina ta maiti ngā o le mea I le langona o le apostolo ne tau mate o le pongai lea o le whatolu o nole I le atua po le li ave ese pe tai o le whaupe fitu o lo whapea ina nei whamawalunga au le sirisiri ese o mea na whaalia mai sa tuina mai ai ia te au le mea matui le tino le angelu a satani e tui mai ia te au ina nei au whamawalunga e se I o le foi ua tau tino le apostolo le mea matui o le angelu a satani o le ave fe au a satani sa tuina mai ia te ia ina nei ona whamawalunga. Fōringa o se mea matui ua whatanga I le atua po leli ona tuina I lona tini. E ui fo I leo ta ua mai lava po aina na tuina o lea mea matui a po lea fo I lea mea matui ua ta ua o le angelu wa satan. Whengai ngā tuai tātou whaitauina o lo iai le whaitau o te ua ai se vaenga o le talanoanga le atua ma satani. I se I o lo te ua ai e whatanga I le atua o satani na te whaao le pala ia iopu. E awane I olo na mai a I le soifua iopu. E winga le nā upu na whaitawina I le iopu e lua o le whaiupu e ono ma le whaiupu e fitu. Talai atu leo le li a satani whaauta o ia o I lou lima tau o lona ola e te whasawina.
Alu e se ai leo satani luma o le lii ma na whaao ia iopu le mai pala le anga e ngata e i ona lofi vai. Ngata ifo i lona tumuai. E lau tātou i lofo i la, o le tala noanga le atua ma satani, whaatanga ia le atua satani na ia whaao le mai pala ia iopu. E se i o le nau po ngai ai, le tau tino fo ia le apostolo Paulo, sa tu wina mai ia te au le mea matui tui la le tino o le angelua satan tui mai ia te ia e tai i lea mawhai lava na manino o le a lava le nei mea matui tui e whai mai ale ali i le nei ai oi whatolu o le apostolo Paulo lo nei alofa tu noa e lava lea e te soso ani i ate oe. E wao le vai e whatea i nai lo mana. Se tali mai le alii po le atua ua matua ato o toa lava. A le fasili, o le alava lea mea matui tui. Vaenga muli lava o le whai upe iwa o lo tau ai, a wā le vai e whaatoi nai lo mana. Nā ku le whai la unga o le nei lotu whaale a inga, o le mea matui tui o vai inga. Whapelo leo le apostolo o leo o tele ai lava lo fia i le mita i mea ua o vai ai. Ina ia tu mau i au lunga le mana o Keriso. Pei upo sepulu o lo te ua e Paula o na vai inga e pei o le whaaleanga mai e ma leia o anga tele mai o le atu vale. Pei se i o mea ia o tātou te ua foi o ti ngā po pua ngā whengai ma le apostolo o na lana mau ia Yesu Keriso. A le upo foi vai inga tele ina o au ina ai tātou. Whaam tele ina ai le amasala. Vai vaina. O mea peise i ua whaam tele ina ai lo tātou le mawhai. O na o atu i le ato toa. I le paia ma le mamalu o le atua. Whai ai i tātou le amatanga. Me ala lea o le te ua o vai vainga, o na ua lea tangia i o tātou o langa o asa whaiso. Fo linga ato toa na whai ai lau soifua me lo wala e lo tātou o tua. Mai le tau mate ina o le oti, o le mea matui le nana fefe iai le apostolo, o ngā iaila na o lenga whatolu i le ali e ave ese. Wa ole tawalunga o vai vainga wa taua le apostolo o le malaia o le anga tele mai o le atu vale o le whaaleanga o lona tawalunga o le maliu tawalunga ia o vai vainga o ti ngā ma pua ngā whengai ma le apostolo no lana mau ia Keriso. E na ua tali le li o lo nei o lofa tu noa e lava le fesoasoani le vai. O le vai e wha atoa i nai lo mana. Ni muiane ua tautino loa le apostolo. O lea ua tele ai lo fia i le mita i mea ua o vai ai. Ina ia tu mau i lunga le mana o Keriso. O lea te fia ai me vai ai. Pei o le whaaleanga mai, o le malaia, o le anga tele mai, o le atua tu vale o no Keriso. A wā pe au vai. O no ma losi ai lea. Tātou a inga i le nei fo ia fias. O le tala le lei le nā mai le mea matui.
e le fisilingia le maliu ma le tuunga mau o se mea matui tui ti ngā ma le mata ngā ono le taunu unga o le soifuanga ma lo tātou ola le ato toi luma o le atua ono le ansala peita o le alawa o mo le mau le tala le lei o le neia fiafi ma le tali mai o le ali le whanonga o le apostolo lo wa lofa tu noa e lava matutoi soani le vai vai e wao le vai vai na te wha atoa ina lona mana ai o le tātou wā ina na lua paolo mangafa o i tū te tele mai tū taulangi o wō mai masani mai se fo i le afioanga ma lai malu o tātou mafuta i le nei afiafi o le mea matui tui o le maliu ma le tuunga mau e le nao lo tātou te mā whai matau alunga o lona soifuanga wha leo langa o le tau alunga leo o lau soifua ma lau fu iola te soifua ma e ola ma o wolafo ai tātou te mawhau apo a whea tui ai tātou i le mea matui tui o le maliu ma le tuunga mā o wau i tātou o tangata i le ato toa no tātou ta mā o fuli tua mai le ola o ia foi o tangata i le ato toa i le silafanga le atua o no lo tātou nā tula masani o vai vainga wha le ola e tai o le alofa tu no lo tātou ali o Yesu Keriso o le manu malo lea mea nai mafua i ono tātou ta pisa ma fia ma langi vi inga o le atua pe a o ina vala au le atua i lo soifua me lo ora e le ono le oti ai ono le alofa tu no le atua o na fa le leia ma fa lau le lei le maliu ma le tunga ma e ala i le maliu ma le toi soifua manu ma lo tātou ali o Yesu ia anga le leile atua i lo tātou tamā awalana no fuanga i le masutanga e whaavavau ma lona ali wa umana saunia o no le alofa tu noa manuia fo i le whenga iai o le tina i a pou o tasi si ana whanau soifua whaawau le ola nei le tautua whaasinonga le lei sa whapernao na moli mawina i le soifuanga o le tamao le ai. E ui lava i le nātula le atoa. E sa whaalia lava le anga le lei o le atua. Ia mea sa ia tau mwhaia. Ono le alofa tu noa o le tātou le o Yesu Keriso. Le alofa whapea foi o na moli mau iai le whaisalama. Mea lea tātou te le fefe ai pe a whaaliliwina le lalolangi. Luluina maunga i tutonu ale sami. Pe a ta lili ma sau ana suasani. Ma whaanga tete i nai maunga i lona maulu. Le alofa ma le anga le leile nao le atua. O whaali tino mai ala i le soifu manu ma lo. O lo tō wali ma lo tātou wali o Yesu Keriso. Nei le maliu ma le tuunga mau. Tu mau le atua. Le vi inga, le malosi ma le mana. Nei e whaavavau lava. Amen. Ane tātou whaai ule pese, tātou pese whaatasi le pese o le toi soifua manu malo le tātou wali o Yesu, pese 5 futasi. E le tō ngā mau e
tele dei vaenga le afiafi pa ia maulunga o nei tāpua inga o e whaiona o le sai mai se yo nei vaenga o le po a pea ona muli atu le nganga whaftai pa ia o le awhainga ruenga i nai o tātou mātua pensione ia mai se fo i o le pa ia o le awhainga ruenga i so mai o le sunga i le fai lau tusi o le e kale se so fatasi ia mai se fo i o le whawhengainga o le kale sia United Christian Church pe o na mawai le sunga i whawhengainga ia Pisimaka ia ma le whaltua ia mai se fo i o le pa ia mawalunga taulanga soifua le tātou a inga na lua sunga i whawhengainga le ngatai lea e moli le whawhitai le o le sai mai o le tātou a inga na lua e mesfo polo mangafu tu te tele mai tu te ulani ia ua fo i mai masani a maise o le tātou nuu i malai malu i le taualunga ina o le tāpua inga o le nei a fiafi ia ine nei ngalo ia te au whailo atu le au waa o le nei a fiafi ia o le sunga i le awao i umai le polisi mānua le sunga ia mika seu ia o ia lea sa sue o ia lea sa whangaina tātou tārsanga loa awa noa sunga i le awao mo se wala au se au lotu mo lo tātou nei au fia pe a whai o mo mia ni whai whi au ia le awa noa taulanga soifua al tātou a inga o le sunga ia niutu ia tua o le semo o le whaiwhiau o umana whaau i le fontele i mānua o lo ngalua nei i le vaenga o le ngaluenga whaamisionale a le kalisia ia awa noa fo i mo se vala au me le mana ia i le suma i a wai sauninga o le nei a fiafi ia ma wai fo le awa noa i sia fiai i le nei mamalu ia a fesoasoani atu i le vala auliaina i le galuega i le lumanaʻi o a'u ia o leʻi fa'aumā le lo'u o lo'u tamā o le faifeʻau o vai aso o lona tuafine vao'iva e fa'anaua ia talauega e vavalalata a le so'otaga ma le uso ia ai me malia le alfia ele tele taimi mate feilo ia i talauenga ia al me silin taua e loe talauenga o a o lon tausonga wo o lofo o ia o lon tausonga o a o lon tausonga ia al fe au taua mo le viafi o le o fuli tua mai talauenga stai mo vo feilo ia po tasi msiana fana ia o wana mo sia le nei masalinga si le au ngao me nei o le vala upa ia le atua le whasamo o wai whailoa ingo a inga le vai le whailoa le fufuto au loa i ia le sitina ia kuini meli sion tuangane ia kesi sa mato wa onga i le muenga ia le uso fo ia tone ia mato ia o le pula wapa
Ai fu taulo ia ile sotanga ia ono le tamale. Ia ai o le tulae soi tina ia ua o lo tua fine i la loifoa. Ia e ona lan tama. Ia le alava o toi maupolo i le aingo kuini me. Ia le mele maua i le lefe sota i o ainga. Ia lea ia le atua e angal nei mahitanga. Nātou mafuta fia ai ma whelo ai. Ia ma wha moe o le a wha au pēa i le numina. Ia, manuia le te ape atu. E a whai e kua ma le fua ma te tala le whileri. Nā vea i le atua i ala uma. Fo i atu i o tātou a inga nuu ma fioa. O le a whai u le tātua inga i le te talo. Le ali i alo mātou tua. Ua mātou iai le taununga o le wha moe o le neia fiafi. A mataina o toi sāuninga o lo mātou te maa o se uso, se tuangane. Ia o se tamali i foi, o se whailaunga e longa i le atunuu malona i tu malo. O manawa ana whiau, mātou moli mau i ona tāua maonanga. Mātou wha moe foi o ani o na whaleto. O tau le leia e le mana o le alofa tu no keriso. Mātou wala au e muri au loa ina le nei mātanga pe a whai e tala le file lii ma tu ama le fua. Leo lo mātou wola i o wa au. A le manuia ma le file mua la o fio le tua le tamā. O le alofa sili o Yesu keriso o le lii ma lo mātou whaola. I le male mātanga e whai pēr ma lau lava nganga pa ia. Lunga leo i mātou manei wā fia ma lunga o lau whanau whātua umai le lalolanga. Le nei lava poe o atu i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Ya que hoy lo fin la guardia ha que lo ha que se para pa yo ka ko ku na awa ma ko e se ku pa ha ko se la la pa yo no ku na a ka la pa yo ka ko ku na a ka na ko va ya uliana e o ka la se ka me sa ya ka na ka la se na ma ko le vai maletinga Is it tomorrow?
Tia ai pana wale. Ai le o mabue. Papa anga le o. Pana yo na matu to na no mai matu o matu. Ina nei te wo mai le mala au le mala so le ngata anga si tia ai. Alo matu ta to. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have rainbows day after day? Here's what my sweetheart said. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Now I have children